Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu þetta fallega mánudagskvöld. Með mér Oddný Eir Ævarsdóttir, sæl og blessuð. Blessaður og sæl. Það síðasti dagur október. Já. Nei, september. Já. En haust ekki liðið. Nei. Man finnst alltaf haustið sé sko 1 mánuður, haustið sé bara september Já. á Íslandi og svo sé komin vetur. Já. En gefur maður ekki sér samt október allavega og nóvember jafnvel í haustið. En kom sumar? Nei, það kom ekki, það var bara haust. Já, þú meina það, haustið var kannski bara frá í maí. Heyrðu, við ætlum að koma víða við í kvöld. Við ætlum að byrja á því að ræða samgöngur. Unnar Erlingsson, íbúi á Austurlandi, hann kemur og ræðir við okkur, ef að segja heift íslenskra flugfarþega í innlandsfluginu. Það mikil reiði. Já, ég trúi því. Já, það ekki vinnandi vegur að þurfa að nýta sér innlandsflug og búa út á landi þessa dagana. Það orðið svo dýrt, ekki? Þetta orðið svo dýrt og svo það verið að plokka endalaust. Nú það sko jörðin líka sem rukka fyrir bílastæði og einhverjum bara melum sem að engin þjónustæðir við og allt það sko. Þannig að ég sem að bjó lengi út á landi, ég finn til með þessu fólki. En við ætlum líka aðeins að horfa á sem sagt, umferðina á höfuðborgarsvæðinu sem verður alltaf þyngri og þyngri. Þekkjur hana Unu Margréti Jónsdóttur? Ó já, ég þekki hana nú. Stórkostleg þátt að gera kona í Ríkisútvarpinu til fjölda ára. Og maður reynir að hlusta alltaf á hana sko. Þannig að mjög spennandi hún sé komin hingað á samstöðina og í spjall. Já, því miður ekki orðin starfsmaður, ekki ennþá en kannski verður hún það einhvern tímann, en hún kemur í spjall sem strætófarþegi. Já. Og það verður áhugavert að heyra hvað hún segir um það að ferðast í strætó. Ég hef grun það að hún sko taki lífsgæðin sem fylgja því að nota strætó fram yfir það að vera föst í umferðinni í bíl þess dagana. Pappinar var alveg magnað skáld, Jón Óskar, og hann gaf einmitt út ljóðabókina Hvar eru strætisvagnarnir, ef ég man rétt. Já, einmitt. Það mjög skemmtilegt í þessu samhengi. Heyrðu, en talandi sko stórt fólk og bækur, þú ætlar að ræða við kunnan þýðanda. Gauta Kristmannsson, prófessor í þýðingafræði Háskóla Íslands. Já. Hann kemur til okkar í spjall bara í tilefni dagsins, það dagur þýðenda í dag. Einmitt. Raunverulega, það svolítið sniðugt hann að segja sko frá því að þetta upphaflega dýrlingadagur, þýðenda sem að þýddi biblíuna. Þannig að þetta svona innan í þessu kaþólska almanaki dýrlingarna og svo var þeim degi var búin til þessi dagur þýðenda og þetta nú svona bæði varðar bókmenntir og svoleiðis en varðar líka sko bara okkur öll bara í daglegu lífi og pólitík aðdanum, svona stór pólitík í þýðingamálunum sko og þegar gervigreindin annars vegar og allt, þannig að ég ætla að spyrja hann svona fá aðeins fregnir á þessum heimi. Mjög spennandi. Og á undan honum ætlar svo að ræða við 4 Íslendinga lýðræðið? Já, ég fór í bíó, RIF, og þar var frönsk heimildamynd Ísland á vegi lýðræðisins, og eftir franska mann og það sem verið raunverulega, það vindefni úr búsáhaldabyltingunni og tekið viðtal við fólk sem að var vann í kjölfarið að lýðræðisumbótum og stjórnarskrármálinu og svo líður svolítið tími sko, þannig að myndin ekki gerð fyrir 2017 þannig að síðan þá eiginlega komið í ljós að þetta var ekki eins mikil bylting og menn kannski vonuð sumir og þannig að það eitthvað svona tímaaspekt og ég hitti eftir myndina 4 góða áhorfendur sem voru til í að koma og bara ferskir og ræða myndina en kannski bara mest ræða lýðræðið og hvar við stöndum og hvort þetta voru mikil vonbrigði, fólk sem að Þórhildur Þorleifsdóttir leikstjóri, hún var í stjórnlagaráði. Kristín Vala Ragnarsdóttir var líka mjög virk, kom til landsins á þessum tíma. Valur Gunnarsson rithöfundur hefur fylgst náttúrulega með alþjóðastjórnmálum og svo mikið þannig að hann veit já, hann svona mjög gaman að heyra hann tala lýðræði líka og svo Sölvi Halldórsson rithöfundur og hann kynningafulltrúi RIF og
hann yngstur, þannig að það er gaman að heyra líka hvað hann hefur að segja. Hann stjórnaði spurningum og svörum í gær og þá var hann að segja þar að hann eiginlega horfði á þessa mynd bara sem algjör heimildamynd tíma sem hann fylgdist bara með og fjarlæð sem 9 ára strákur og Akureyri. Já. Var þetta góð mynd? Já, það var nú kannski svolítið erfið spurning, sko. Mér fannst hún ekki mjög góð, en hún var góð, sko, hún var mjög góð áminning og hún var góð að mörgu leyti og allir sem komið fram í henni voru mjög góðir og hún var bara góð, en svona mér fannst hún kannski, ég get ekki verið með einhverja kvikmyndagagnrýni, mér fannst hún eitthvað svona pínu kannski púkalega eitthvað, ég veit ekki, svona í hvernig hún var bara samsett eða þannig, svona sem heimildamynd, en alveg sannarlega áhugavert að sjá hana og hún sýnd á morgun líka á RIF á þriðjudegi, þannig ég mæli með því að sjá hana. Það svolítið áhugavert að sjá auðvitað alltaf fyrir Íslendinga að sjá sig utanfrá með augum gestsins, glögtir gests augað. Segðu. Þá bara tvennt ótalið hjá okkur. Ég ætla að ræða við Björn Leví Gunnarsson Pírata sem kannski má segja standa á ákveðnum krossgötum. En við ætlum að hefja leik á viðtali við hann Skúla Magnússon. Hann fráfarandi umboðsmaður Alþingis. Þetta í rauninni síðasti dagurinn sem að Skúli, þessi rockhetja sem að sumum hefur fundist hann vera. Hann hefur komist að ögrandi niðurstöðu sem að hefur umpólað fellt ráðherra eða fellt á til og fleira sko. Að þetta í rauninni síðasti dagurinn sem hann getur talað vegna þess að frá með morgundeginu verður hann hæstaréttardómari og þeir segja aldrei neitt. Þeir megi ekki segja neitt. En spennandi og gott að þú skildi grípa hann síðasta daginn. Já, ég held sko að hann muni ræða meðal annars mál sem hann ályktaði eins og dæmis lögmæti í tengslum við Jassa-málið. Og hann var mjög duglegur sko, hann var ekki bara lá ekki bara í hengirúmi með strá í munni sem þessi umboðsmaður. Hann sem sagt stóð með almenningi. Ég held það. Leyfði almenningi að njóta vafans, held ég, annars ég viti það svona í öllum málefnum. Ég held að sagan muni fara mildum orðum hans embættistíð hér sem umboðsmaður Alþingis og já, fengur að ná stóru viðtali við hann. En það rétt andartak í það að Skúli komi hér og leggi spilin á borðið. Við viljum bara minna á það eins og við gerum hér yfirleitt við rauðaborðið að við erum svolítið háð stuðningi frá ykkur og mörg ykkar greiðið á mánuði 2.500 krónur eða meira. Það valkvætt. Það hnappur á vefsíðunni samstöðin.is sem ástendur áskrift. Þar getið þið gengið frá ykkar skuldbindningum ef skekkinni að sum ykkar séu hrifin af því sem við erum að gera og séu til í að borga fyrir það en hafið ekki fundið leiðina til þess. Nú við viljum bara líka minna á það að við erum víða, við erum útvarpsstöð 89,1. Við erum sjónvarpsstöð ef við erum svo heppin að vera með síman. Þar erum við Rás 5. Við erum á ýmsum hlaðvarpsveitum. Þið getið fylgst með okkur í rauntíma á Facebook með því að læka okkur, spilarinn.is, fleira og fleira. Og þetta rauðaborðið bara hluti af allir þeirri dagskrá sem að hér sett saman frá mótni kvölds alla 7 daga vikunar. En Oddný, ef við ekki bara vinda okkur í það að kynna fyrsta efnið? Jú. Já. Það sem sagt hann Skúli Magnússon, fráfarandi umboðsmaður Alþingis, eftir andartak fyrst skilaboð. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið hætti að vera leikvöllur braskara. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Þarft hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1.
Já, þið hafi kannski fregnað af því að það komin nýr umboðsmaður Alþingis. Við höfum haft hann Skúla Magnússon í því embætti rétt 3,5 ár. Og maður kannski segja að í dag sé síðasti dagurinn sem að hann frjálsaði að tala tæpitungulaust því ef að segja hann sé að ganga í björg. Nei, valla. En frá með morgundeginum verður hann hæstaréttardómari. Og við höfum fengið Skúla svona til þess að gera kannski upp einhverja hápunta á hans ferli sem umboðsmaður hingað að rauða borðinu. Vertu velkomin, Skúli. Takk. Hvaða mál voru erfiðust á þessum 3,5 ári sem að þú starfaðir sem umboðsmaður? Já, það góð spurning. Ég held ég myndi nú byrja á því að segja að það eru kannski ekki alltaf málin sem rata í fjölmiðla sem eru vandasömmust. Nei. Og það ansi mikið af málum sem fer þarna undir radar fjölmiðla. Já. Og svona meðal vandasömmustu málana hafa verið mál sem snúa svoköldu opkatt eftirliti, sem eftirlit með aðbúnaði frelsissvits fólks. Já. Og þar eru að tala málefnasviði sem því miður oft virðast gleymast í umræðinni. Já, þú ert að tala heilabilaða meðal annars? Ég að tala til dæmis málefni fólk sem dvelur á lokuðum deildum hjúkrunarheimila. Já, fólk sem oftast með heilabilun. Og án heimilda, án lagalegra úrræða heftu við brautir þess? Já, sko, nú er skýrsla hjúkrunarheimilin, þessi fyrstu hjúkrunarheimili sem við vorum að skoða að koma út von bráðar, þannig hún nú ekki komin út, en ég held að nú segja að staðan á því sviði svona í grófum dráttum svo að þarna í raun og veru lagalegt tómarúm og það sama má segja ýmis önnur málefni sem þetta eftirlit lítur að og þá hef ég í huga til dæmis málefni þeirra sem á lokuðum geðdeildum. Við erum með börn með alvarlegan hegðunarvanda sem eru í sérúrræðum sem eru einkarekin. Við erum með öryggisgæslu fyrir fólk sem ekki sakhæft og öll þessi svið eiga það sameiginlegt að þarna gilda í raun og veru mjög litlar reglur. Réttaröryggi takmarkað, það eru óljóstum kvörtunar og kæruleiðir og af því leiðir að það vandasamt að í raun og veru kortleggja þær reglur sem þó við getum sagt að gildi út frá þá almennu reglum, út frá mannréttindum hreinlega og þess áttar. Ja. En svo hafa auðvitað verið önnur mál sem hafa ratað til fjölmiðla. Auðvitað voru mál eins og mál sem sneri að tímabundnu banni á hvalveiðum. Það var vandasamt mál og ég held að álitið þar berið það með sér að þar þurfti að stilla saman annars vegar mjög gamla löggjöf hvalveiðar og hins vegar nýrri löggjöf velferð dýra og hvernig þetta kom heim og saman lagalega, það var ekki einfalt. Aldrei hætta á því að þitt embætti verði fyrir einhvers konar pólitískum þrýstingi, verði fyrir einhverju áhrifum að samtíma umræðu, þungum öflum sem eru ábyrjandi í samfélaginu? Sko ég held að sem bæði sem dómari og sem umboðsmaður þarf maður að vera vakandi fyrir því að verða ekki fyrir áhrifum og í raun og veru láta ekki undan þrýstingi, sama hvaðan hann kemur. Og það getur verið erfitt að standa í lappirnar þegar að kannski umræða í samfélaginu mjög á einn veg. Og það getur verið erfitt að komast að óvinsælli niðurstöðu, hvort sem það gagnvart stjórnvöldum en einnig gagnvart almenningi. Og þetta eitthvað sem menn verða að sætta sig við ef þeir ætla að gegna svona starfi. Já. Að það kann að koma til þess að þeir séu ekki vinsælisti maðurinn í heita pottinum. Já. Það kvöldið og hugsanlega næstu vikur. Þú fórnar ákveðnum líðréttindum á þeim tíma sem þú sinnir þessu starfi? Já, auðvitað gerur það og hvort sem þú ert embættismadur eða þá dómari því frekar eða umboðsmaður að þá náttúrulega gengstu undir það að geta ekki tjáði með sama hætti og aðrir.
þú verður náttúrulega gæta þinni framkomu, hvað þú gerir, þú getur ekki leyftir sömu hluti og aðrir og ég ætla nú kannski ekki að fara að væla yfir þeim kjörum sem við erum á en þetta svona kannski meiri skerðing á frelsi heldur en margir gera sig grein fyrir. Já, ég held að við blaðamenn sem höfum stundað rannsóknar blaðamenn tengjum alveg við þetta við hérna á þess að ég sé að bera saman mína ábyrgð og þína í þínu djópi þá mjög öðvöld fyrir mig að skilja hvað þú ert að tala núna. En við skulum aðeins fara í álit þitt þegar margir héldu að Bjarni Benediktsson myndi hætta sem ráðherra. Hann gerði það ekki, hann skipti bara ráðherra stól. Þú munt kannski víkja þér undan því að svara þessari spurningu en ég ætla samt að prófa að bera hana upp. Fannst þér svo afgreiðsla, svo niðurstaða í samræmi við þitt álit í þessu svo kallega Íslandsbankamáli? Þú ert þá að tala ákvörðun ráðherrum að segja af sér. Ég að tala að hann skildi segja af sér en taka nýtt ráðuneyti. Já, nú hef ég í sjálfu sér ekki skoðun á því hvað gerist innan ríkisstjórnarinnar. Þannig að ég get ekki svarað því. En niðurstaðan var í sjálfu sér svo að stjórnvöld ákvað að hlíta álitinu og það var bæði sagt eftir álitin, reyndar einnig áður en áliti kom út að það myndi verða dregin lærdómur af málinu og ég kann nú ekki skilja það öðruvís en svo að menn höfðu talið þetta mjög óheppilegt að þessi staða hefði komið upp að ráðherrann hefði að minnstu kosta formið til selt félagi í eigu föðursins þessi bréf. Já. Og þá hef ég nú sagt áður að það svo sem ekki vantað meira upp á en menn hefðu einfallega sagt að þetta hefði verið mistök. Það hefði verið óheppilegt að þetta gerðist á vakt ráðherrans sem verður auðvitað að axla ábyrgð á því samkvæmt stjórnarskrá og lögum og standa þinginu reikningsskap á því. Og það sem skiptir mestu máli, gildir einu hvort hann vissi eða vissi ekki? Sko, nú ef álitið lesið ofin í kjölinn og þá segir umboðsmaður að að það sé sjálfsögn engin ástæðs að draga í efa það sem ráðherrann segir að hann hafi ekki vitað. Vandamál bara það að við vitum það ekki hvort að þetta satt og rétt og við getum ekki vitað það. Þetta einfallega svartur kassi sem þarna búin til. Og traust heilagt. Og þetta snýst traust og þetta snýst ekki það hvort að þetta var svona heldur hvort að almenningur gat treyst því að þetta væri sem sagt í lagi og hvort að þarna væri ekki hagsmunaárekstur og það snúast auðvitað hæfisreglur. Þær snúast ekki það hvort að ómálefnileg sjónarmið í raun og veru ráða ferðinu. Þau snúast það að sú staða kom ekki upp að það sé hætta á því að ómálefnileg sjónarmið geti haft áhrif. Kann að vera Skúli að þessu trausti sé bara ítrekað kastað fyrir róða í þágu enga hagsmuna stjórnmálamanna? Nú eru íslenskar hæfisreglur tiltölulega strangar og það eru auðvitað stofnanir sem vaka yfir því að stjórnvöld gæti hæfisregla þar á meðal umboðsmaður og auðvitað Íslandsbankamálið þannig að það var deilt það hvort að ráðherra hefði brostið hæfið ekki. Umboðsmaður rökstyður að hæfisreglur hafi verið brotnar. Með því málinu auðvitað ekki lokið vegna þess að eftir stendur spurningin hvers vegna kom þessi staða upp og í raun og veru það að mínum að miklu áleitnari og mikilvægri spurning. Hvers vegna það að þetta söluferli sett þannig upp að þessi hætta getur gerst og síðan raungerist hún með þessum óheppilu afleiðingum. Og þá komum við að því hvernig stjórnsýslan byggðu upp og hver á að gera hvað og hver ber ábyrgð á hverju. Og þá segir umboðsmaður, það að segja ég sjálfur í þessu áliti, að það var auðvitað verkefni ráðuneytisins að fylgjast með því að bankasýslan
væri að setja þetta ferli upp þannig að það væri stoppað í öll gött og það var ekki þannig að það hefði ekki verið bent á það áður að menn hægt að passa sérstaklega upp á hæfisreglur þegar kæmi að sölu ríkisegna og hluta í fjármálafyrirtækjum. Forveri minn í starfi hafði bent á þetta sérstaklega og þannig að það var búið að flagga þessu ef svo má orðið komast. Síðan gott og vel, bankasýslan var eitthvað sem var ekki til umfjöllunar hjá mér. Ríkisendurskoðun hafði nú fjallað þátt bankasýslunar ítarlega í sinni skýrslu. Þannig að ég beini sjónum mínum að ráðherra og ráðuneytinu og þá það mín niðurstaða að þarna hafi menn sofið á verðinum. Þeir hefðu átt að veita því eftirtekt að þarna var engin gaumur gefinn að hæfisreglum. Þetta hefði átt að skoða ef það var afstaða manna að hæfisreglur bara ættu þarna ekki við vegna þess að ferlið væri sett þannig upp að það væri það mikil armslengd á milli ráðherrans og bankasýslunar og umsjónar aðila útboðsins að þarna ætti raun og veru ekki hæfisreglu við, ráðherrann vissi ekki hverjum hann væri að selja. Sko þá áttu menn bara að setja það niður, skrá og jafnvel kynna það þá þinginu þegar var verið að fá kynna þessa sölumeðferð. Þannig að þetta lægi þá bara fyrir. Þannig að hvernig sem þessu snúið við að þá stóðu mennsi ekki nægilega vel í þessu verkefni að mínu mati og þá ég að tala ráðunettið og eina faglugu stjórnsýslu ráðunettisins fyrst og fremst. Já. Mér langar aðeins að víkja að tala núna að máli sem að þú munt ekki úrskurða í. Það mál Yazan. Þú hefur fylgst með þessu fréttamáli ekki satt. Ef það hefði komið á þitt borð, ef þú verður ekkert að hætta eins og þú ert að gera og svona, þá langar mig að fá álit þitt á því að þarna ekki alveg auðvelt fyrir okkur leikmenn að átt okkur á því hvað eðlileg stjórnsýsla og hvað óeðlileg stjórnsýsla. Við verðum vitna því að það farið þarna inn á spítala sem ætti að vera aukin vernd fyrir drenginn og svo hefst einhver símtala atburðarás og þetta virkar ekki traust. Hvað getur þú sagt okkur þitt álit á þessar atburðarás? Sko, í fyrsta lagi get ég sagt að þessi einstaklingur, hann getur að sjálfsögðu kvarta til umboðsmanns og það hefur komið fram í fjölmiðlum að hann nýtur aðstoð lögmanns. Þannig að það ætti ekki að vera nein ljón í veginum að beina þá kvörtun til Alþingis, til umboðsmanns Alþingis ef hann vill fá þetta mál skoða sérstaklega. En þau atriði sem þú rekur að þau eru raun og veru tvíþætt. Það annars vegar það framkvæmd þessa flutnings og síðan hins vegar eru það viðbrögð ráðherra og samskipti ráðherra í tengslum við þennan atburð og að þér varðar framkvæmdina að þá tók ég upp málað eigin frumkvæði fyrir eitthvað 1,5 ári sem lauta flutningi mann sem notaði hjólastól og þar var fjallað sérstaklega þá þá stöðu að maður í viðkvæmri stöðu og það virtist ekki vera tekið nægilegt tillit til hans sérþarfa við framkvæmd þessa flutnings. Þannig að það mál nú svona kannski ákveðið fordæmi fyrir því að það ber að vanda til framkvæmdar svona flutnings. Því máli lauk með því að ríkislögreglustjóri sagði að þessu yrði breytt til framtíðar, það yrði sem sagt fengið betra tæki sérútbúið til þess að sinna svona flutningi og það eru settar verklagsreglur í kringum það. Nú að þér varðar síðan það sem gerist í framhaldinu, frestun og þessum flutningi og annað, þá get ég svo sem ekki sagt annað en það að það hljómar aldrei vel í eyru umboðsmanns þegar að ráðherra segist ekki vera að fara lögum. Það áhugaverð yfirlýsing. Og
Og orðið geðþótti kom fyrir. Já, það hljómar heldur ekki vel í eyru umboðsmanns vegna þess að stjórnsýslan á að vera lögbundin og hún á að vera málefnaleg og andstæðan við málefnalegt geðþóttalegt. Þannig að það hljómar ekki vel. Að því sögðu að þá kann það ekki vera óeðlilegt að ráðherrar heilbrigðismála og félagsmála láti sig varða hvernig staðið að flutningi manna sem hefur verið brottvísað. Þannig að í sjálfu sér þyrfti það nánari skoðunar að skoða hvernig að taka afstöðu til þess hvernig þessu var háttað í þessu ákveðna tilviki. Þannig að ég ætla nú ekki að fara að fella einhverja dóma yfir ráðherranum að þessu leyti hér og nú. Nei, en sem sagt svona vísbendingar brotalögum bara samanber eins og þú nefnir sjálfur hennar eigin ummæli. Nú það þannig að ég hef fjallað samstarf ráðherra og samskipti ráðherra í ýmsu samhengi og það hefur nú oftast verið í því samhengi að ráðherrar hafi ekki samráð og eigi ekki samstarf og rafvarnar vopnamáli svokalla var fyrst og fremst dæmi það að mínu mati. Það snýrist náttúrulega ekki rafvopn heldur það að ráðherra hafði ákveðið að taka ekki mál sem fól í sér ákveðna stefnubreitingu upp á vettvangi ríkisstjórnar og ráðherrar voru komnir í hár saman í fjölmiðlum. Við liggur við að segja enn eina ferðina. Já. Útkoman þá svo að ríkisstjórnin kemur ekki fram sem ein heild. Almenningur í landinu, hann hefur ekki á tilfinningunni að það sé ein stefna og ein stjórn, heldur að þetta séu menn í sitt hvoru horninu, hver í sínu horninu að stjórna sínum málefnaflokki. Nú í þessu máli sem þú nefnir hér það auðvitað þannig að ráðherrann ákveður að hafa samráð við meðráðherra sína og á vettvangi ríkisstjórnar og þá vaknar spurningin eðlilegt að mál þessa eðlis sé tekið upp á þeim vettvangi vegna þess að samráð ráðherra í ríkisstjórn það náttúrulega snýr fyrst og fremst að reglusetningu og frumvörpum og öðru slíku og þegar við komum að einstökum málum, úrlausnarmálum, ákvörðunum, leifum, úrskurðum, öðru slíku þá það auðvitað þannig að ráðherra á að skilja á milli hlutverksins sem stjórnmálamanns og hlutverksins sem embættismanns og æðsta yfirmanns stjórnsýslu síns ráðuneytis. Þannig að þetta nú svona staðan almennt hvort að þetta mál var síðan tekið upp með eðlilegum hætti í ríkisstjórn eitthvað sem ég get einfaldlega ekki svarað vegna þess að ég veit ekki nákvæmlega hvernig það bar að og hver grundvöllunum var fyrir því að ræða þetta á vettvangi ríkisstjórnar. Nei. Ertu með skoðun á landsdómi? Hefur að hafa hann í óbreyttri mynd? Já, nú ertu eiginlega ekki að spyrja mig sem umboðsmann. Ég hef komið að tillögum stjórnarskrárbreytingar. Ég hef í mínu fyrra lífi unnið meðlans að frumvarpi sem var lagt fram á löggjafarþinginu 20-21 það sem var verið að gera tillögur breytingar að þessu leyti og ég get nú bara sagt að þarna vegast á ýmis sjónarmið. Landsdómur þetta í grunninn hugsaður þannig að æðsti dómstóll þjóðarinnar sé ekki nægilega í raun og veru sjálfstæður þegar kemur að brotum ráðherra og þarna eigi þingið að hafa meira það að segja hvernig dómurinn skipaður. Það svona grunnhugsunin með landsdómi og nú ég nú að fara aftur til 1849 til Kaupmannahöfnar.
þar sem að Hæstiréttur var Hæstiréttur konungs. Þannig að það má alveg færa rök að því að þessi sjónarmið eigi ekki lengur við og Hæstiréttur Íslands í dag sé nægilega sjálfstæður og menn getur þá hugað því hvort að þeir vilja að hann sé skipað með einhverjum sérstökum hætti eða eitthvað slíkt en ég myndi segja að aðstæður frá því í Kaupmannahöfn 1849 þar til í dag að þær hafi breyst töluvert mikið að þessu leiti þannig að það held ég borið meira traust til Hæstaréttar í dag heldur en þá og þá ég að tala svona hvernig þróunin hefur verið. Þú nefnir stjórnarskrárbreytingar. Það hefur ekki farið fram hjá Skúli að við höfum lifað sem samfélag betri tíma heldur en akkurat núna. Bæði eru einstakir viðburðir náttúrulega hörmulegir, mörg mannslíf sem hafa tapast, líf barna, en það líka bara vantraust í samfélaginu, mjög sterkt vantraust. Trauststofnana ríkisins er ekki gott þótt það séu undantekningar á því. Traust gagnvart einkaframtakinu er væga sagt mismikið. Ríkissjóður er rekinn með miklum halla, við erum með 9,25% stýrivexti og margir tala að minnstakosti 2 þjóðir í þessu landi. Margt orkar tvímælis hvað var þar ánót af útvegs auðlindinni okkar og stjórnarskrárbreytingar eru af hluta Íslendinga taldar alveg gríðarlega brýnar og oft haldið fram að það hafi dregist úr hömlu að breyta stjórnarskránni og með þeim breytingum myndi sumt af því sem ég er að ræða hér það næðist betri sátt það, betri framkvæmt, til dæmis með útgerðarmálin. Þurfum við að breyta stjórnarskránni og það jafnvel með nokkuð róttækum hætti? Sko þú ert nú búin að koma inn á ansi margt í þessum inngangi en ég myndi nú vilja byrja á því að segja það og nú tala ég ekki lengur sem umboðsmaður heldur einhver sem hefur verið að fjalla og komið að umræðu stjórnarskrárbreytingar síðustu, við getum nú sagt svona með virkum hætti frá árinu 2010 en jafnvel áður vegna þess að ég fjallaði auðlindamál áður. Ég myndi svona byrja á því að segja að mér finnst svolítið skrítið hversu mikla væntingar eru bornar til stjórnarskrárbreytinga og hversu þessa væntingar, hversu mismunandi þessa væntingar eru. Það verið að semja tillögur að auðlindaákvæði til dæmis og í hugum einhverja mun þetta breyta öllu og í hugum annara mun þetta ekki breyta neinu. Og sumir vilja að það standi meira inn í þessum ákvæðum. Það sé fjalla með töluvert ítarlegum hætti til dæmis auðlindagjald og aðrir mæla því á móti og segja að þetta á að vera á vettfangi hinnar almennu stjórnmálaumræðu. Ég sakna þess í þessari umræðu þegar menn eru með þessa tillögur til dæmis auðlindaákvæði að það komið þá fram með skýrari hætti hvaða áhrif þetta á að hafa á hérna ýmsu löggjöf. Við erum náttúrulega með fiskveiðarnar en við erum líka með orkumálin, við erum með ferðamanniðnað, hvernig á auðlindaákvæði til dæmis að hafa áhrif á ferðamanniðnaðin, á að taka gjald af ferðamanniðnaðnum, á hann að greiða fyrir afnot af náttúru og víðernum Íslands. Ég hef nú spurt fólk að þessu, stjórnmálamenn, við sum tækifæri og ég fæ mjög óljós svör. En þegar maður les fjölmiðla þá virðist nú ekki að vera mikið stemning fyrir því að leggja meiri gjöld á ferðamanniðnaðinn. Þannig að ég sakna þess að menn
leggi það svolítið niður hvaða áhrif þetta á að hafa á löggjöf á einum ýmsu sviðum og síðan hvaða raunverulegu áhrif þeir sjá þá fyrir sér. Ég meina hvaða áhrif á þetta hafa á veruleikan þá í sjávarþorpunum og í samfélaginu. Kann þá að vera eitt sé breyting á stjórnarskráni og annað sé sértækar breytingar á umhverfi sjávarútvegarins? Sko, ég bendi nú á það að Alþingi getur bara fyrir lokun í dag gert þær breytingar á fiskveiðistjórninni sem það telur rétt. Já, og fólk sé alveg rugla þessu tvennu kannski pínleiti saman. Sko, það ekkert stjórnskipulag sem stendur í vegi fyrir því. Það sem stjórnarskrá ákvæði myndi náttúrulega gera númer 1, 2 og 3 að það myndi setja stjórnskipulag fyrirvara við það að úthlutun nýtingar heimildar heimildar til nýtingar auðlinda, hún myndaði ekki óaftur kræfa rétt eða eignarétt. Það væri sem sagt búið að skrifa það upp á töflu og það væri búið að flagga því. Þannig að það væri alveg sama hvaða lög Alþingi setti. Til dæmis núna var til umfjöllunar frumvarp til laga lagareldi, fiskeldi. Það sem var verið að ræða ótímabundin leyfi. Ef svona stjórnarskrá varin væri komin, þá væri alveg sama hvaða lög Alþingi setti að þessu leyti að menn gætu aldrei haft réttmætar væntingar til þess að leyfin, nýtingar heimildirnar sem þeir væru komnir með, mynduð einhvers konar eignarétt eða óafturkræmarétt. Það aftur myndi leiða til þess að löggjafinn hefði rýmri heimildir til breyting á hverjum tíma án þess að þurfa að borga skaðabætur. Vegna þess að auðvitað getur löggjafinn alltaf sett lög sem valta yfir stjórnarskrávarin réttindi, eða semst eignaréttindi, en það þarf þá bara að borga bætur. Já. Og þetta tel ég náttúrulega vera gildi auðlindaákvæðisins, hugsanlegs auðlindaákvæðis fyrst og fremst. Yfirlýsingar þjóðareign eru bara ágætar ef menn vita nákvæmlega hvað þeir eiga við með því og hvort að auðlindirnar eru formlega séð í ríkiseigu, þjóðareigu, / ríkiseigu. Það er nú svona bitamunur en ekki fjár, hvort þær eru eigendalausar eða í ríkiseigu. Og einhver almenn ákvæðum að þær ber að nýta með sjálfbærum hætti og til hagsbóta þjóðinni allri. Sko, það ekkert svona voðalega mikið hönd á festandi þarna, þó að ég sjálfur sé svona texti góður og gildur ef rétt er á hlutum haldið. Mér skil. Það ákallum meiri mennsku í íslensku samfélagi og stundum því haldið á loftið að menn eins og þú, lögfræðingar, svona teknokratísk lagahyggja sé lífið hafi orðið undir, mennskan hafi orðið undir. Ég ætla ekki að gera það ábyrgan fyrir því þó. En sko, af því að þú getur talað í dag en það verður ekki að blétt fyrir þá morgun þegar þú orðin hæstaréttardómari, svona eitthvað sem þið langar til þess að segja við bara samfélagið þegar þú ert búin að vera að skoða ýmsar hliðar þess núna í 3,5 ár? Þú varst að nefna þessi erfiðu mál sem að varða frelsi og ófrelsi sjúklinga. Sko, réttlætisgyðjan, hún nú með bundi fyrir augun. Já. Og með vogaskálarnir í annari hendi og sverðið í hinni. Já. Þannig að hún ekkert mjög hlýleg. Nei. Lögin eru ekkert mjög hlýleg. Nei. Þau eiga ekki að fara í manngreinar álit. Nei. Og þau eiga að koma jafnt niður á öllum og það svona kannski má segja að tilfinningar og lögin eigi kannski ekki mikla samleið. Að því sögðu þá það þannig að til grundvallar lögunum, öllum lögum, liggur einhver hugsun hvað skiptir máli fyrir samfélagið og fyrir
fólki sem þar lifir og hrærist. Það sem við kallum andalagana? Já, við getum kallað það andalagana í anda Montesquieu og þessi grunngildi, þau eru hlýleg, allavega sumhver. Og ég meina það er lífið og það er vináttan og félagsleg samheldni og það er heilbrigði og það er velferð barnan okkar og umhyggja fyrir þeim sem standa höllum fæti og við komum að þessu aftur og þetta er sem sagt fest í letur í margskonar réttarheimildum, mannréttindasamningum, stjórnarskrá og lögum og reglugerðum. En þegar við komum kannski nýr í reglugerðnar þá verður textinn svona teknískar eins og þú segir. Já. Og stundum þurfum við að rifja upp þessi grunngildi og hinnar almennu reglur. Þegar við erum farin að lesa reglugerðum, við skulum segja reglugerðum hjálpartæki fólks með fötlun. Svo ég vísi nú eitt mál sem laut að umsókn bars með fötlun þríhjól sem var með þeim eiginleikum að hún gæti hjólað sem sagt með aðstoðamanni og notið þannig útiveru og niðurstaðan í því máli hjá stjórnsýslunum var svo að það sem hún ætlaði eingöngu að nota hjóli til tómstunda og útiveru en þetta var ekki til þess að fara út í búð eða til þess að efla heilsuna með einhverjum beinum hætti að þá fjalli þetta ekki undir athafni daglegs lífs. Og umboðsmaður rökstuddi það með vísan til meðal annars barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og ýmis annarra heimilda að þessi niðurstaða var einfaldlega röng og í ósamræmi við lögin sem reglugerðin studdist við og íþrótti, tómstundir og útivera væru einfallega hluti af daglegu lífi og í raun og veru ómissandi hluti af daglegu lífi þegar kæmi að börnum. Þessi stúlka ætti rétt á því að geta notið íþrótt og tómstunda. Löggjafinn hefði tekið ákvörðun það að aðstoða fólk í þessari stöðu í þessum tilgangi og þarna hafði sem sagt stjórnsýslan ekki staðið sig í því að setja þá reglur í samræmi við þetta, við þessa afstöðu löggjafans. Nú geta menn sagt að þetta hafi verið kalt mat og köld lagaleg niðurstaða en þannig er auðvitað verið að horfa til þessara grunngilda sem eru að baki lögunum og áttu að liggja til grundvallar reglugerðarsetningunni en gerðu það ekki og það er kannski dapurlegt að segja frá því að það var brugðist við þessu álitu umboðsmanns með því að segja að þessu yrði kippt í liðin en það var samt sem áður ekki fyrir en eftir ákveðna fortölur umboðsmanns að það var gert og svona þannig að ég bara segi svona þetta að lögfræðingar nú kannski ekki alveg allslæmir, þetta við erum nú menn og góður lögfræðingur, hann horfir til meginreglna, hann horfir til grunngilda og lögfræðingur sem gleymir því algjörlega og verður, getum við sagt, blindur teknokrati, hann er að mínum að þetta ekki góður lögfræðingur. Nei. Af því ég myndist áðan á starf blaðamannsins. Þú ert náttúrulega svolítið eins og blaðamaður, sko. Nema það að álit þín eru ekki uppsláttafréttir, ekki forsíðafréttir heldur, áhrif fréttarna sem þú skrifar, þau eru svolítið öðruvísi heldur en ef þú verið blaðamaður. En eigi að síður, þá ert þú semst búin að vera í starfi þar sem ég reikna með að stundum hittirðu kollega þína og á morgunfundi, ritstjórnarfundi, getur við sagt og einhver segir, já, heyrðu, þurfum við ekki að skoða þetta og þá er þar komin frumkvæðis athugun eða hugmyndir að henni en
það er bara hluti máluna hvernig sko koma hinn inn og að hve miklu leyti getur verið snúið að ákveða hvort þú ferð í málið ekki og eru þið alltaf sammála það er mér ekki fyrir vitalið að hvert með marga aðstofamenn í embættinu Við erum 18 í allt sem vinnum hjá umboðsmanni Já, getur ekki verið snúið að ákveða hvort þú ferði í málið ekki Jú, sko, nú er það þannig að við fáum eitthvað 550 kvartanir á ári. Já, það eru svo margar, já. Meir en einum dag. Já, það, og frumkvæðismáli eru svona milli 20 og 30 ári. Og síðan eru það sem sagt þessi opkattmál sem ég nefndi áðan, sem er svona þriðji pósturinn. Sko það eru ákveðin tengsl milli þessara sviða að því leyti að það geta verið kvartanir eða ábendingar til umboðsmanns sem gefa tilefni til þess að mál sé tekið upp eigin frumkvæði og sem dæmi nefni ég þessi COVID-mál þau voru oft því marki brendað fólk kvartaði það var ekki ljós hvort að það hafði sjálfstæða hagsmuni af máli það var ekki alltaf ljós hvort að það hefði nýtt sér kvartana og kærúræði en þau voru hins vegar þess eðlis að umboðsmaður taldi í sumum tilvikum rétt að taka þau upp eigin frumkvæði. Nú það getur líka verið það að ræða að við sjáum einfallega eitthvað í fjölmiðlum, eitthvað er í umræðunni og umboðsmaður ákveður bara að skrifa bréf og ég var næstu búin að segja 1, 2 og 3 en ég ætla ekki að nota það orðalag vegna þess að yfirleitt er staðan þannig að við sjáum hvað setur ef stjórnsýslan leiðréttir sig sjálf og við erum til dæmis að hugsanlega tala um einhverja stofnun og það er ekki ljós hvort að ráðunettið ætlar að grípa inn í að þá býðum við kannski og sjáum hvort að stjórnsýslan einfallega réttir sig af sjálf og það er svona hugmyndin er að umboðsmaður sé þrautalending þannig að umboðsmaður á ekki að stíga of hratt inn í mál ef það er enn til meðferðar hjá stjórnsýslunni og síðan getur við það að ræða að sem sagt athuganir á þessu opkattsviði, heimsóknir og annað slíkt, upplýsingar sem við fáum þar, að það gefi einnig tilefni til frumkvæðis athugunar og ég nefni sem dæmi málmann sem hafi verið á öryggisgangi á réttageðdeildin á Kleppi eitthvað 560 daga þá að verulegu leyti í einangrun. Það er sem sagt frumkvæðismál en í raun og veru verður til í tengslu við athugun á þessum opkatt grundvelli. Og það er auðvitað þannig að þetta er svona eins og segir, þetta er eins og á ritstjórnarfundi að ef ég tel að það sé þarna mál sem hugsalega eigi að taka upp sem frumkvæðismál og þá ræði ég það við mína samstarfsmenn og ég býð nú svo vel að geta gengið að mjög góðu starfsfólki sem er með sumt hvert með langa starfsreynslu og kemur með mjög gott innlegg inn í þessi mál. Og það er líka eitt atriði viðbót sem getur verið tilfellið og það er það að mál sé til umfjöllunar hjá Alþingi. Já. Og þó að það meinu segja að umboðsmaður sé umboðsmaður þjóðarinnar og fólksins að þá er hann samt sem áður í raun og veru í vinnu hjá Alþingi. Hann er svona sjálfstæður eftirlitsarmur Alþingis. Ef Alþingi ákveður að taka sjálft mál til meðferðar, þá er það ekki umboðsmanns að þvælast fyrir þinginu eða komast einhver annari niðurstöðin þingið. Hann lætur sem sagt þá þingið bara það og það gæti þá til dæmis verið stjórnskipun og eftirlitsnefnd. Ef stjórnskipun og eftirlitsnefnd ætlar að krefja ráðherra skýringa og svara á einhverju og hugsaðlega á málið að þá að fara í einhverja skoðun og að gera eitthvað meiri í málinu. Það er auðvitað stjórnskipun og eftirlitsnefnd sem tekur ákvörðun hvort að virkja í ráðherraábyrgð. Sko þá heldur umboðsmaður sig fyrir utan málið. Já. Skúli Magnússon, fráfarandi umboðsmaður Alþingis, takkaði fyrir að koma hingað að Rauða borðinu og reyna að tala við okkur á mannamáli, svo sem flestir skilji
og ég óska þér góðs gengis í störfum þínu sem hæstaréttardómari. Kæra þakkir. Og við ætlum að fara úr þessu yfir niður á Alþingi eftir andartak, ekki fara langt. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímalegu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, komið sælblessuð. Ég hef síðustu vikur hér á mánudögum í þættinum Þingið átt spjall við þingflokksformenn og í dag var og komin röðin að Pírötum en hún Þórhildur Sunna sem gegnir þeirri stöðu, hún í útlöndum. Þannig í hennar stað komin Björn Leví Gunnarsson, velkomin til okkar. Takk fyrir. Ég nú starfandi þingflokksformaður eins þá þessa vikuna. Já, einmitt, svo það sé sagt og því haldið til haga. Heyrðu, ég að hugsa að byrja á því að ræða við þig mál sem hefur svona verið svolítið áberandi í umræðinni síðustu daga. Gott ef ég sá ekki frétt einhvers staðar að sko það kynna að koma klofningsframboð út úr Pírötum en ég semst að ræða það að þið réðu til ykkar kannski fyrir hálfu ári eða svo mann sem hefur nú oft verið áberandi í þjóðmálaumræðu, Atli Þór Fandal, og var síðast í því hlutverki að vera framkvæmdastjóri Transparency Iceland. En hann ekki lengur að störfum hjá ykkur. Það hafi verið skrifaði fréttir að það hafi verið einhverjir samstarfsörðuleikar og það hafi semst komið upp það að hann hafi tekið sér fullt mikið vald í að smala einhverjum fulltrúum þegar þau voru að kjósa nýja stjórnir og eitthvað svoleiðis. Hvað satt og logið í þessu? Ýmislegt svona kannski ekki alveg hárnákvæmt. Allir drífandi einstaklingur og stundum fer svona kappaðins framar hjá fólki heldur en forsjá. Þannig að þetta í rauninni ekkert rosalega flókið mál. Það fer oft svona smá teitringur í fólk þegar það svona prófkjör eða eitthvað því lít og ákveðin kannski vonbrigði sem að koma stundum upp fólki býst við að það gangi betur eða verður eða ýmislegt svoleiðis og þegar niðurstöður koma þá bara stundum tilfinningar sem í gangi. Þetta ekkert mikið flókið og ekkert nýtt og mun gerast aftur og bara mjög mannlegt. Menn tala að sé svolítið svona Shakespeare-ísk vitt í þessu að Þórhildur Sunna hafi kannski bara vikið alla frá störfum og þau hafi fyrrum verið mikil systkin í anda. Er það ekki rétt? Nei, það ekki rétt. Virkar ekki þannig. Það virkar ekki þannig? Nei, þingflokkurinn rauninni allur tekur ákvarðanir starfsmannamál þingflokks. Þannig nei, það ekkert svoleiðis. Nei. En sko, þið fóruð að stað í Pírötum með, þetta var ekki hugtakið flatur struktúr. Jú. Og hefur þetta verið svona, þetta pínu vandamál að... Já, góð spurning. Sko, þar sem að völd eru til staðar, að þar verða alltaf einhver vandræði. Bara mismunandi skoðanir fólks á einu og öðru, gera það verkum að fólk vil gera eitt en ekki annað og þá þarf einhvern veginn að takast á við það og þegar að þú ert með einhvern sem bara einn sem ræður að þá rosalega auðvelt að taka ákvarðanir, bara það þessi einn sem ræður. Þegar þú ert með flatan strúktúr þá þarf að fara í meira samtal og í rauninni engin einn sem að ræður. Við verðum bara að koma okkur niður einhverja niðurstöðu og það tekur yfirleitt þá aðeins meiri tíma því að það þarf að heyra sjónar með allra og þess áttar. En ég held að það sé hollara þegar allt kemur til alls. En það eru þessi kostir og gallar, eitt sem ræður og þá þetta mjög skilvirkt. Þetta bara gert svona eins og eftir einhverju forskrift. Og þá bundið þeim kostum og göllum sem að viðkomandi aðili tekur ákvarðanir hvort það séu réttar eða rangar ákvarðanir, hvaða sjónarmið eru tekin til skoðunar og hver ekki og þess áttar. Allavega okkur að þá endum við alltaf þannig að við vitum af sjónarhornum hvors annars og skiljum af hverju viðkomandi tekur þá kannski aðra ákvörðun eða ekki og bara virðum það við hvort annað. Þannig að það hefur gengið alveg rosalega vel núna allavega á þessu kjörtímabili og síðasta kjörtímabili líka og
svona alltaf svona slípun sem þarf alltaf að eiga sér stað sko að skilja hvaðan aðrir eru að koma og það er ofta ekkit voðalega auðvelt. En heldurðu kannski að sko hugmyndir þeirra sem ekki eru píratar það hvernig píratar hugsa sjálfa sig og heiminn sem sagt það sem frábrugðið hefur verið frábrugðið ykkar strúktúr og annara hefðbundina stjórnmálaflokka á Íslandi heldur að það kunni að hafa allams komið í veg fyrir mikla svona golgatagöngu fyrir 7 árum það stundum talað að Framsókn hafi ekki viljað leggja í samstarf með ykkur þegar vonir sumra stóðu til allt annars ríkisstjórnarsamstarfs en kom upp úr. Já, það kemur ekki óvart allavega að þetta snýst þessa sko gagnkvæmu virðingu þegar allt kemur til alls og gagnkvæm virðing næst í rauninni þegar þú skilur viðkomandi samstarfsaðila og í samstarfi til hans ríkisstjórnarsamstarfi eins og núna þar skilja þessir 3 leiðtogar ríkisstjórnarinnar eða skildu áður en að kannski Katrín hætti áður en á meðan allt líki lindi þannig séð skildu hvort annað mjög vel og vissu að þau hefðu í rauninni stuðning síns flokks og þurftu ekkert að skilja hina þingmennina hina samstarfsmennina neitt sérstaklega vel á meðan kannski í svona samstarfi þá þyrfti að skilja okkur öll þjóðuringi þyrfti að skilja allan þingflokk Pírata sem er kannski pínu flókið þannig að maður skilur alveg að þetta sé kannski svona meiri áhætta að einhverju leyti þegar þú áttar þig ekki á hvernig það er mikilvægt að starfa á svona breiðari velli að reyni kannski á þolinmæðina meira eða eitthvað þýmlíkt, ég veit það ekki en þetta alltaf að gerist ekkert sjálfkrafa í þessu þannig að mér finnst allavega betra að gera þetta svona á svona víðari samræði þó að það sé alltaf ákveðin togstreita líka innan Pírata hvort við eigum að vera með formann eða ekki að þá það samt það alveg galli hjá okkur að það sé ekki hægt að ganga bara í einhvern einn og segja, herðu, hvernig svarið við þessu og það alveg hlutverk sem að okkur vantar á vissan hátt án þess að því nauðsynlega fylgi kannski þau völd sem að þessi klassísku stjórnmálaleiðtogar hafa því að svona allavega okkar mati að þá hefur kannski það verið vandamálið í íslenskri pólitík einhvern veginn hvernig einn einstaklingur ræður svona miklu í þingbundnu lýðræði að sko það smitar rauninni svo mikið út frá sér á þann hátt að þessir einstaklingar verða yfirleitt ráðherrar og taka þá valdið með sér frá Alþingi til framkvæmdarvaldsins og þá ekki til lengur þessi aðskilnaður á milli framkvæmdarvalds og löggjafarvalds sem svona talað í fræðanum að séu rosalega hollur og góður gerir það verkum að þegar þingið á að sinna eftirliti með verkum ráðherra að þá þeir að sinna eftirliti með fólkinu sem það treystir til þess að ráða og ræður yfir því í rauninni í þeim skilningi málsins. Þessi aðskilnaður sem þú nefnir nánast illa séður í framkvæmd og heilu kjörtímabilin. Algjörlega. Og öllu snúið á haus. Já, það gerir það verkum að þegar við reynum að skoða, herðu, hérna ráðherra að gera eitthvað algjört rugl, getum við skoða nánar, bara samkvæmt, forskriftinni sem að eftirlitsvald Alþingis á að starfa eftir. Og þá fáum við bara nei frá meirihlutanum. Já, en sko þessi vít að gera og skera, að aðhafast, gera hlutina hratt, taka stóra ákvarðanir, the show must go on sko þetta eitthvað svona ef að kalla þetta vertíðar hyggju að það eitthvað sko sem svona drífandi í íslenskri þjóðarsál og það eitthvað sem að fær fólk til þess að staldra við þegar þið komið, foringjalaus í ákveðnu skilningi og við eigum kannski auðveldar með að trúa því að þið verðið aldrei stjórntæk heldur en aðrir flokkar. Ég held að þvert á móti við séum stjórntækari þegar kemur til alls. Ég skil alveg hvað það kemur. Ég kallaði þetta stundum, við vinnum daldið eins og hérna sé einhvað svona hvalreka hagkerfi. Það bara kemur á fjörur okkar einhver hvalreki og við bara hellum okkur í það verkefni.
með engri sko svona fyrirhyggju. Ferðamanniðinaðurinn, síldarævintýri, bankanir og allt þetta er bara svona tækifæri sem við bara dýfum okkur á bólakaf og pælum ekkert í afleiðingunum sem að gætu verið af svoleiðis svona græðgi í rauninni þegar allt kemur til alls. Hömluleysi. Algjört hömluleysi. Og þetta er hömluleysi sem að einstakir aðilar geta drifið áfram á svo rosalega skaðlegan hátt. Að geta komið jákvætt, þú veist, að geta gripið tækifærið, getur sjálfsögðu verið jákvætt líka. Spilað á markaleysi eigin þjóðar eins og hörpu. Nákvæmlega. Þannig að breiddin sem að við bjóðum upp á er svona ákveðin varúðarbreytt og það þarf samt sko, það þarf þess að dýnamík á milli þess að geta tekið frumkvæðið og vaðið rauninni í góð tækifæri en það er líka svona forsjálfuna og fyrirhyggjuna að fylgja þar á eftir. Og ég til að við bjóðum upp á það framar öllum öðrum flokkum. Það er þetta eftirlit með spillingu til dæmis sem að er svo rosalega ofalega ábæði hjá okkur. Já, en ef ég held áfram að vera með svona leiðilega spurningar sko, frábæra spurningar, hvað talum? Ef þú ert aldrei í meirihluta, ef þú ert alltaf í minnihluta, hve mikil verða áhrifin? Hingað til höfum við náð alveg þó nokkuð miklum áhrifum. Það sjást kannski ekkert rosalega beint. Það eru svona mál hér og þar sem hafa komist lengra og ýmislegt svoleiðis út af því að við höfum verið að svona kvappa, má segja það kannski. En ég er allavega persónulega á þeirri skoðun að sem sagt, ég myndi vilja sjá annars konar stjórnarfar. Þá til dæmis minnihlutastjórn til þess að aðskilja mitt betur á milli framkvæmdarvalds og löggjafarvalds og eftirlits gagnvart framkvæmdarvaldinu og svo framvegis. Ég held bara að stjórnmálin sé ekki alveg tilbúin í það. Það þarf ákveðið traust til þess sem ég held að sé ekki til hvorki rauninni í samfélaginu né í pólitíkinni. Þannig að nauðsynlega til þess kannski að ná að breyta þessari menningu að þá þurfum við að fara í ríkisstjórn. Þá meirihluta ríkisstjórn. Rauninni til þess að kannski öðlast það traust. Stefnan tekin á það núna. Já, ég meina það, og það er ekkert mál fyrir okkur. Það er kannski meira mál fyrir samstarfsflokkana. En það er það sem ég sé sko í mununum á því hvernig við viljum starfa og hvernig til þess núverandi ríkisstjórn starfar. Er að það virðist ekki vera nein gagnkvæm virðing gagnvart mörkum hinna samstarfsaðilina. Ég lýsi þessu oft þannig að sko við erum með svona lögfræðingaflokk í svona hæstráðandi, hefur verið þessi risaflokkur hérna sem er bara lögfræðingaflokkur og samningateknin er það sem skiptir öllu máli, hvernig við gerum málamiðlanir og í málamiðlanum þá er samningateknin sem skiptir öllu máli. Og samningatekni í lögfræðinga er að taka sínar svona ítrustu kröfur fyrir sinn skjólstæðing. Þau kunna að vinna þannig. Ég bara, nú ætlum við að ná einhverju niðurstöðu, ég fer að gera mínu ítrustu kröfur. Og þú gerir þínar ítrustu kröfur og svo reynum við að svona kaupa eitthvað frá hverjum öðrum og mætust einhvers stærri miðinni. Hver dómari sker úr hvernig niðurstöðan er og svo framvegis. En þegar ég geri mínar ítrustu kröfur gagnvart þér, þá er ég að sýna þér ákveðna vanvirðingu. Ég er ekki að sýna þér skilning á því sem að þér finnst vera sársaukafullt. Ég tek kannski ákveðin bara mannréttindi, þú veist, í fangið hjá mér sem að þér er annt Ef að ég væri að vinna með þér í samstarfi, sem andstæðing væri þetta ekki mál, en í samstarfi, að þá væri ég bara einfallega móðga þig með því að taka þann valmöguleika á borðinu sem að þér finnst væntum og reyna einhvern veginn að nota það sem einhvers konar samningastöðu á móti til þess að fá eitthvað síðan á móti. Þannig að við viljum allavega starfa þannig að við sýnum samstarfsaðilum gagnkvæma virðingu. Og sko það mikilvæga í því er að sem sagt, við fáum niðurstöður núna og núverandi ríkisstjórn á öllum málum sem hefur verið að gera málamiðlanir er lægsti samnefnarinn. Það bara algjörlega, þetta var viðkennt á vinnumannsráðstefnu aðeins í núna daginn. Þar var félags- og vinnumarkaðsráðherra sem var að segja að hann hefði verið með frumvarp í smíðum einmitt þessi mál, vinnumannsalsmálin og ýmslega svoleiðis.
Og hann komst bara að því að það var ekki alveg sátt ákveðin atriði málsins. Þannig að hann tók öll atriðin sem að aðilar voru ósáttur við og bara tók það burt og lagði fram þá í rauninni berstrípað frumvarp sem að allir gátu verið sammála Þetta svona allir sammála pólitík einhvern veginn. Þessi ítrasta málamiðlun, það má enginn vera ósammála neinu. En hvar þá hugmyndafræðin þar? Hvar getur þessi eini sem bara nei, ég vil ekki þetta ákveði, sem rauninni leifir ákveðina hólu í svona, sem leifir þá vinnumannsal. Af hverju eigum við að hlusta á hann? Af hverju getum við ekki bara sagt, já, þú mátt vera ósammála þessu, en við verðum að gera þessa breytingu til þess að koma í veg fyrir vinnumannsal. En af því að eitt segir bara, nei, fyrirgefðu, ég á móti þessu, þá bara, ok, það bara eftirlátsemi, bara eftirgjöf, bara aumingjaskapur. Þetta náttúrulega einstaklega hættulegt ástand, ef raunverulega kalla að mjög brýnu verkefni sem að kalla á alvöru lausnir í stað þess að allt sé útþynnt, eins og þú nefnir. Algjörlega. Já, og við höfum einmitt fengið dálítið mörg stór mál núna undanfarið og ég held að ein ástæða þess að Íslendingar gefa þessari ríkisstjórn falleinkunn að það ekki samhljómur á milli þarfarinnar á að aðhafast með róttækum hætti á sumum sviðum sem sagt vilji almennings eða hugmyndir almennings róttækar umbætur þær stranda á skeri af því að við erum með stefnulaust tríó, þannig að rekald í stað þess að leiða þjóðin áfram og í stað þess að taka á því sem að þarf að taka. Þetta búið að vera sérstaklega núna síðustu 3 ár. Þetta ekki bara leiðilegt, þetta manni líður eins og allt sé einhvern veginn að sigla niður og bara spurningin mun almenningur líta svo á sem þið séu svarið að einhverju leyti. Við höfum ekki séð svona kannski, þið eruð ekki einn af þessum stemningsflokkum, ef að segja að stemningsflokkarnir séu 3, það Samfylking, Miðflokkur og Viðreisn. Ég veit ekki hvort Viðreisn er þarna en við erum allavega að sjá Samfylking og Miðflokk svona mikla stemningu í kringum þessa flokka. Í skoðanakönnunum allavega. Í skoðanakönnunum og maður sér að áran í kringum þessa flokka, til dæmis, svo ég bara horfi við mitt svið fjölmiðlunina, maður sér að það er skrifað miklu meiri mildu Miðflokkin núna, heldur en var bara fyrir nokkrum mánuðum. Það er eins og að kollegar mínir í blaðamann og fjölmiðlastétt séu búin að átta sig á því að Miðflokkurinn er sennilega, eða mögulega að verða alvöru stofnun í íslensku samfélagi. Sem er ótrúlegt. Ég ætla bara að vera sammálaður með það. Þessi flokkur hefur rauninni verið í ríkisstjórn áður. Þá voru loftárásir fjölmiðla mikið í umfjöllun þess formanns. Já, og saga þessara 2 einstaklinga sem skipa þingflokkin náttúrulega bara, hún bara þannig að maður spyr sig trúveruleikann. En það sem er að reyna að koma að með þessum langa formála, það er hvernig munið þið einhvern veginn fitta inn í kosningamengið við vitum það að við gætum farið í kosningar skömmu eftir áramót. Hver barbabrellan þín? Já, góð spurning. Við erum alvarlegur flokkur. Þannig er erfiðar að vera stemningsflokkur kannski á þann hátt. Við tökum aðgerðum ráðherra alvarlega og gerum alvarlegar ábendingar þar sem að við á. Það er ekkert rosalega gaman að vera, litli strákurinn í 9 fötum keisara sem bendir á að hann sé ekki í neinu fötum. Í ævintýrinu þá klappa allir fyrir litla stráknum sem að bendir á þetta, en einhvern veginn í raunveruleikanum þá sussa allir á hann. Og þetta er svona svo upplifun einhvern veginn sem ég næ einhvern veginn frá vinnu okkar. Við erum langsamlega vinnusamasti þingflokkurinn á
þingi. Ekki flokkur fólksins samt ansi vinnusamar? Þau gera ansi mörg frumvörp. Já, eru þau 70-80 frumvörp? Já, heilhellingar frumvörp. Það ekkert mál að gera endalaust mikið af frumvörpum. Þau gerir 10-12 frumvörp breytingar á almannatryggingalögum. Það getur alveg verið 1 frumvarp. Og kannski kannski vantaði flokk fólksins þegar fóru að ræða stemningu að þau hafa líka verið að sigla hérna. Já, svona eitthvað. Þau eru alveg að ákveðinni innlifun og svona kærleika og svoleiðis og það er mjög gaman að sjá þau starfa en þú veist samt mikill munur á innra starfinu, allavega svona í nefndarstarfinu og svo framvegis og á Pírötum og flokki fólksins finnst mér allavega, ég er náttúrulega hlutdrægur fólk verður bara að leggja mat á það eins og það gerir en sem sagt okkar áherslur með sko beint lýðræði með gagnsæið, með ábyrgðina með friðhelgi núna á tímum sjálfvirknivæðingar og gervigreindar og sko þetta eru rosalega mikilvæg mál sem að þarf að sinna núna næstunni. Við þurfum að sinna því hvernig við stundum stjórnmál betur og ég held að ég geti sagt að algjörlega skuldlaust að það yrði hvernig var það hérna mesta breytingin sem að væri hægt að ná í íslenskum stjórnmálum er að ef að Píratar eru stærri en Sjálfstæðisflokkurinn. Það myndi hafa rosalega áhrif og gríðarlega áhrif á stjórnmálinn og pólitíkinni í heild sinni. Hvað svona segir það? Af því að sko Sjálfstæðisflokkurinn er ákveðin stofnun í íslenskri pólitík og þau hafa alltaf farið fram með stærðar svona bullyisma í rauninni ákveðin átt og alltaf vísaði einhvern meirihlutan ræður og svo framvegis. Jú, Bjarni, það er alveg sama hvað hefur komið fyrir Bjarna núna undanfarið, alltaf vísar hann til þess að engin stjórnmálamaður hafi fleiri atkvæði á bak við sig. Svo það segir eitthvað, hann er líka með flest mótatkvæði í öllum skoðanakönnunum og þá var allir í rauninni sem myndi segja ekki Bjarni á sama tíma. Hann vísar ekki það. Nei, hann vísar ekki það, það er ekki rosalega gaman að þeirri tölu. Nei. En mér finnst það svo rosalega augljóst allavega að ef að Píratar væru stærri en Sjálfstæðisflokkurinn þá þyrfti að fara fram í rauninni ákveðið bara uppgjör á því hvernig við stundum stjórnmál á Íslandi. Og með því að sko nulla út rauninni þennan lögfræðilega svona málamiðlunarferli sem að Sjálfstæðisflokkurinn stendur fyrir og að taka inn í þessa breiðari nálgun á það hvernig við sýnum bara fólki almennt séð virðingu fyrir skoðunum þeirra er eitthvað sem að Píratar einir gætu breytt í íslenskum stjórnmálum af minni reynslu. Já. Mér langar aðeins að nefna að hérna núna á Facebook gengur mynd sem menn hafa verið að túlka þannig að sko kjósendur Pírata séu meira til vinstri heldur en margur sá fyrir. Þú kannt nú betur að skýra þessa mynd, getur aðeins tekið við boltanum og sagt mér hérna hvað ég er að tala um. Já, hérna ég held að sósíalistar hafa verið þeir einu sem fóru meira í áttina að félagshyggju heldur en Píratar. Samfylkingin var rétt það bil á sama stað en kjósendahópur Samfylkingarinnar er líklega tiltölulega mikið svona öðruvísi núna heldur en 2021 þegar þessi könnun var gerð. Já. En það snýst það hvar á þessum pólitíska ás markaðshyggja og félagshyggja og svo frjálshyggja og stjórnlyndi í rauninni er. Og Píratar og Samfylkingi voru þarna alveg efst upp til vinstri frjálslyndustu og rauninni svona vinstri sinnustu eða félagshygnustu flokkanir. Já, kom það þér á óvart vegna þess að sko þið hafið hvorki vilja að skilgreina eitthvað beint til vinstra en ég hægir, er það ekki rétt hjá mér? Jú, alveg rétt. Í flestum svona mælingum sem ég séð áður þá hafa Píratar verið nær miðju. Og ekki endilega af því að sko svona eitthvað miðjumóð eitthvað þýmlít róttækur framsóknarflokkur. Já, róttækur framsóknarflokkur, framsóknar meira til hægri þó þið segi allavega heldur af því að sko við höfnum dálítið þessari hugmynd vinstri og hægri. Upprunalega að þá er þetta náttúrulega konungsinnar og
ríkisvaldssinnar, það að segja þeir franska þinginu sem að vildu þeir sem voru hægra megin vildu halda konungsvaldinu, þeir sem voru vinstra megin vildu losna við konungsvaldið og þeir unnu og þá eru þeir vinstri menn eru orðnir sko ríkissinnar og meðan einhvern veginn hægri menn þurftu þá að finna eitthvað nýtt og þá eru þeir andríkissinnar í staðan fyrir með konungsvaldi en merkilega nokkuð þá virðast þeir samt ennþá verið að lobbya fyrir konungsvaldi þegar allt kemur til alls. Núna þetta búið að þróast einhvern veginn í því að þessi markaðshyggja sem þá gegn ríkinu í rauninni og félagshyggja sem þá ríkisrekstur af þessu leyti og þó að við séum mjög fylgjandi velferðar ríkinu að það séu þessi svona þetta grunnfélagslega net að þá okkur raunni, þú veist, við erum ekkit endilega að lobbya fyrir ríkisreksti almennt. Nei. Heldur bara að þetta félagslega net sé rosalega örugt og við erum sko einhverjum umræðum jafnaðarstefnuna að jafnaðarstefnan væri raunni þegar allt kemur til alls eitthvað eins og skilyrðislaus grunnframfærsla eða borgaralaun þetta félagslega net er raunni án allar þessar skerðinga sem gerast krónu skerðingar að þegar þú ert með kannski barnabætur eða eitthvað svoleiðis farið það eins herri tekjur og þá skerðist alltaf móti þannig að þú festist í ákveðni svona fátæktara gildru í rauninni og ákveðnu tekjubili þú reynir að vinna meira en í rauninni fær skerðingar á móti þannig að allir peningur sem þú færð á að vinna meira er skertur og þú bara fastur við höfum verið að tala að nei, við höfum að fara í frekar módel þar sem að það er ekki skerðingar þú getur ekki búið til þessar fátæktargildrur og það er rauninni mesta jafnaðarstefnan allt kemur til alls, það komið býna óvart ég hafði ekki áttað mig á því þannig að kannski er það rétt hvað það varðar að við erum í rauninni mjög félagshyggju sinnuð á þann hátt en síðan erum við alveg líka þú veist markaðshyggjan á alveg rétt á sér á vissum stöðum en við ólíkt öðrum þá getum sagt í hverju tilfelli fyrir sig að þetta er bara eitthvað sem að markaðurinn glímir við eða hérna er samfélagslega ábyrgð við erum ekki gift því að það sé bara önnur hvor lausnin sem er rétta og eina lausnin í öllum málum hvort það ekki á rétt á sér Þið voru samt sko eins og ég hef fylgst með ykkar störfum og pólitík síðustu ár þá finnst mér eins og að þið hafi verið nánast naív í trú ykkar á tæknilausnir og internetið er sannarlega eitt af því sem að hefur valdið mörgum væga sagt vonbrigðum að við trúðum því fyrir 20-30 árum að internetið yrði ókeypis háskóli og við trúðum því fyrir alla, bursið frá efnahag og við trúðum því að það myndi valdefla litlamannin en reyndin er svo að nú er náttúrulega upplýsingum stýrt sem aldrei fyrir og þetta reynist töluvert hættulegri skepna heldur en kannski sum okkar sá fyrir að hvað miklu leyti finnst þér núna sko þegar þú sérð áhrif internetsins á skoðanamyndun og annað og hvernig auðhringir í rauninni eru farin að fikta í lífi okkar með að minnstakosti siðlausum hætti ég veit Já, að hvað miklu leyti finnst þér sko eins og að þegar þú skoðar málflutning Pírata aftur í tíman og svona ykkar trú á þessar lausnir ef þú teiðarlega við mig að hvað miklu leyti finnst þér að veruleikin hafi þróast í aðra átt heldur en þið sáu fyrir? Það þróaðist kannski í aðra átt heldur en við vorum að reyna að berjast fyrir. Við lögðum áherslur á sko jákvæðu hliðarnar á þessari tækni og vildum ná og beisla þessar jákvæðu svona eiginleika þessara tækni og það sama á við gervigreindina núna. Þetta er kjarnorku vopnið alveg upp á nýtt með alla sína sko gríðarlega sko jákvæðu möguleika, orku sköpun og ýmislegt svoleiðis með hvernig staðan var í heiminum þá en síðan þess að hann eyðileggingamátt líka. Þannig að ég myndi ekki segja sko
naiviteit við vissum algjörlega af slæmu áhrifunum og vildum í rauninni girða í rauninni fyrir þá en maður gerir það einna best með því að sko nýta jákvæðu hliðarnar sem mest og í rauninni einblína á þær en á sama tíma að þá verður maður alltaf að hafa það svona aftan í höfðinu hverjir eru hættunar því að ef þú hunsar þar algjörlega þá koma þær tímalist í baki að þér staðan einfallega svo að tæknin kemur til okkar hvort sem við viljum það eða ekki þannig að það eina sem við getum í rauninni að reyna að beisla hana á sem jákvæðastan hátt ef við hunsum hana að þá lendum við í vandamálum þá hún yfirleitt nýtt til hins versta og ef eitthvað að þá eru þau varúðar orð okkar þau heyrðust ekki það hlustaði enginn á það kannski kemur það svona í ljós í spurningunni þinni að það var bara hitt sem sást En þeir voru líka sko ef ég man þetta rétt sko en ekki með þetta fyrir fram að mig rökstutt en sem sagt þið töluðu náttúrulega fyrir ákveðnu frelsi og það þetta frelsi sem að maður spyr sig svolítið upplýsingafrelsi, gagnafrelsi friðhelgi líka sérstaklega sko tjónleikafrelsið En korporist frelsi til þess að vaða yfir allt og alla Nei Þið voru ekki þar Nei, við vorum ekki þar, við erum ekki á sama stað og bandarækjamenn að fyrirtæki séu einhvers svona einstaklingar þegar að fólk hérna á Íslandi kemur með sem sagt einhvers svona rök ég sé nokkur mál þar sem að vera að gera upp ákveðna skuldir sem sagt fyrirtækja í fjölmiðlum og þá koma forstöðumenn þessara fyrirtækja og bera fyrir sig einhverja friðhelgi það bara bölvaðalega skeftaði fyrirtæki nýtur ekki friðhelgi þannig að það eru svoleiðis atriði sem að eru skipta rosalega miklu máli að viðhalda ég var til dæmis með mál sem sagt frjálsa birtingu ársreikninga það eitt af þeim málum sem ég hef komið í gegnum þingið og fengið samþykkt og þetta gerir það verkum að við getum öll farið á sko farið á netu og fengið ársreikninga allra félaga bara frítt. Þetta kostaði sko fjölmiðla áður 10.000 bara fyrir kannski eina blaðagrein að reyna að komast að þessum upplýsingum. Og ég hef verið að vinna svona aðeins meira að því að fá meiri upplýsingar. Þórdís Kolbrún sem var þá sem sagt iðnaðarráðherra bætti við hvað var það? Fyrirtækjaskráni í þennan ókeypis aðgang það var þingmál sem ég var með en samt kom það líka sem ríkisstjórnarmál fínt, frábært og það eitt að hluthafaskráin eftir og hluthafaskráin á þann hátt að hún sé stöðugt uppfærð við sjáum ekki bara einu sinni ári hverju hluthafar hvers fyrirtækis heldur sjáum við alltaf þegar það eru breytingar Þetta þarf að gera sko bara opinbert og aðgengilegt þannig að við sjáum allar þessar hreyfingar á svona þessari stóru peningaeign sem að allstaðar í samfélaginu þessi vefur eitthvað sem við viljum greiða úr og gera opin og aðgengilegan öllum því að fyrirtæki eru ekki með friðhelgi Þú nefndir sjálfur áðan orðið spillingu Já Við kunnum ekki orðið spillingu hérna á Íslandi held að við sjáum fyrir okkur ranga mynd það bara alltaf einhver brún pappisumslög sem verið að læða undir borðið eitthvað svoleiðis sko. Já og það margt sem bendir til þess að það sé rétt hjá þér en sko svona mín tilfinning svo ég hef ekki orðræðu greint að ekki talið í hvað þingræðum orðið spilling kemur fyrir en svona mín tilfinning svo að þið Píratar ásamt Flokki fólksins þið ávarpið spillingu oftast á Alþingi. Ertu sammála því? Ég sammála því. Já. Á mismunandi hátt. Á mismunandi hátt. Já, við nálgum spillingu aðeins mismunandi hátt við á Flokki fólksins. Já. Ein ráðgátan svo að sko eins og þú íðar að hérna þá bendir margt til þess að það sem spilling að við nálgumst það ekki sem spillingu. Og að hve miklu leyti þetta verkefni stjórnmálana að hve miklu leyti skiptir þetta máli þegar næsta ríkisstjórn verður sett saman
hve miklu máli skiptir í fyrsta lagi umræða að breyta samfélaginu með þessum hætti afhjúpanir og svo þá raunveruleg framkvæmd í kjölfarið? Rosalega góð spurning, sko. Ég hef oft heyrt því svona varpað fram að það get ekki verið spilling nema þessi ásetningur. Það einfaldlega rangt. Spilling getur gerst af afskiptaleysi. Mjög oft. Mjög oft, einmitt. Og þá, sko, vandinn við það, svo tökum nýlegt og augljóst dæmi, sölu Íslandsbanka, er að framkvæmdavaldið hefur ákveðnum skildum að gegna. Það á að sinna ákveðnum, sko, svona bara tékklista í rauninni. Bara, ég hæfur til þess að taka þessa ákvörðun eða ekki? Er spurning sem að ráðherra þarf alltaf að spyrja þegar hann er að taka ákvarðanir, þegar hann er að selja banka. Af því að við vitum ekki hvort að, til dæmis þegar að einhverju fjölskyldumeðlimir eru þarna innan borðs, hvort að einhver óformleg samskipti hafa átt sér stað. Þannig að sem sagt, í málum eins og hagsmunaárekstrum að þá verður að sinna frumkvæðisskyldu. Þú verður að sýna fram á það fyrirfram að engir mögulegir hagsmunaárekstrar séu í gangi. Þannig að í svona tilfellum, það sem að kæmi upp að, ráðherra ætlar að fara að selja hérna Íslandsbanka, er eitt fjölskyldumeðlimur hérna á kaupendalistan, þá verður hann bara að segja sér frá því punktur. Af því að við vitum ekki hvaða upplýsingar hafa borist með einhverjum óformlegum leiðum eftir leiðum sem að fjölskyldumeðlimir geta auðvitað komið á milli sín. Þetta er ófrávíkjanleg, sko, krafa. Þannig að það er ekki hægt að bera það fyrir sig að ég bara vissi ekki að fjölskyldumeðlimurinn væri að kaupa í bankanum. Þannig að ásetningur, sem sagt, það er að segja að þarna hafi ekki verið ásetningur. Ég skal alveg trúa því meira að segja. Það skiptir bara ekki máli. Nei. Hitt er, sko, varðandi það sem við þurfum að gera í rauninni í ríkisstjórnum framtíðarinnar með Pírötum er að sinna pólitískri ábyrgð betur. Þarna er eins skýrt dæmi í Íslandsbankamálinu spillingu hægt er að hafa það. Hver alvarleikin er síðan annað mál. Skulum hérna leggja það til hliðar. Þetta mál geti verið á alvarleika þess að í alvörunni hafi þetta verið óvart sem að ásamtaki vera eða ásetningur sem er þá miklu alvarlegra. Þrátt fyrir að þetta þessi skólabókardæmi spillingu þá er ekkert gert. Þetta ætti með öllum réttum bara lagareglum að fara fyrir landsdóm. Það er ekkert flókið við það. Og raunir ætti ráðherra vilja fá það fyrir landsdóm til þess að raunir fá bara nafn sitt hreinsað ef að þetta var í alvörunni svona mikið óvilja verk og einhverjum öðrum að kenna og alls konar svoleiðis. Og við þurfum þannig ábyrgð. Umboðsmaður Alþingis talaði rosalega mikið þetta sem svona er pólitísk ábyrgð og pólitísk afskipti sem að verðist vera rosalega mikil ruglingur á hérna á Íslandi. Við erum með merkilega mikið af pólitískum afskiptum eða einhverju sem er talið vera pólitísk ábyrgð eins og til dæmis núna þegar verið að skipta sér af máli blaðamannanna hérna fyrir á Norðausturlandi. Það er alltaf ráðherra ekki að gera neitt og það er ákveðin pólitísk afskipti. Það sem það ætti að sýna pólitíska ábyrgð. Þannig verið að ganga á fjölmiðlafrelsi á mjög skrýtnum forsendum og það þarf að spyrja af hverju var í 2,5 ár verið að ganga fjölmiðlafrelsi sem að varð síðan ekkert úr. Átti til dæmis lögreglustjórinn á Norðurlandi Eystra að segja af sér í kjölfarið á þessu máli eins og það hefur verið borið upp? Mögulega er það eina niðurstöðunum af því að þarna sko þegar það verið að ganga á svona stór og mikilvæg atriði lýðræði samfélag eins og fjölmiðlafrelsið þá þarf að gera það af gríðarlegri ábyrgð. Gefum okkur að vísbendingarnar hafi verið mjög góðar og það fáum við einungis með rannsókn á þessu. Þá er það kannski fyrirgefanlegt. En samt í 2,5 ár þá er erfitt að einhvern veginn sjá fyrir sér að það geti verið
málið. Já, en sjáðu hvað stefnu þetta að taka. Við erum hérna að tala um draumaheimin okkar, betri heim, batnandi heim, og þú nefnir landsdóm. Manni það ekki rétt að við kynningu á málum í vetur var það forsætisráðherra? Jú, það er komið fram núna í breytingum tillögur á breytingum á stjórnarskrá frá forsætisráðherra að leggja niður landsdóm. Þannig að úrræði sem þú ert að tala en þá að færa það yfir til Hæstaréttar sem svo sem allt í lagi. En það samt ekki, þú segir allt í lagi, en það samt ekki, var ekki ákveðin þungi í þessu, samanber söguna, við vitum að þessu tæki hefur verið beitt. Við vitum að menn eru brjálaðir, þeir eru svo móðgæðir, að þeir eru enn eru til stjórnar andstöðu þingmenn á þeim frá þessum tíma sem eru að skrifa bréf og biðjast afsökunar. Já, sem fyrst alveg fáránlegt. Veistu af hverju? Af því að þeir fá lítið að gera í samfélaginu. Einmitt. Já, kannski það sem að þarf að biðjast afsökunar á þarna að þeir raunir fleiri ráðherrar hafi ekki verið sendir fyrir landsdóm. Í þessari atkvæðagreiðslu sem að fór þarna úr öllum böndum víst, að þá var því hafnað að senda nokkra aðra ráðherra fyrir landsdóm. Sem að ég held að hefði verið betra að gera. Allir sammála það held ég. Til þessi raunin þá fá bara þá sýknu sem að virtist vera að þeir ráðherrar hefðu fengið. Það hefði verið betra fyrir þá einstaklinga líka. Þannig að það var engum greiði gerður með því að koma rauninni á þennan pólitíska hátt einhvern veginn að losa þau undan þeim málaferlum. Nei. Þannig að það afsökunin sem við þurfum eiginlega að gera að þetta hefði ekki verið betur gert. Niðurstaða landsdóms var eins og niðurstaða landsdóms var. Ég held að hengin kvartu undan því að það hefði einhver verið illa gert. Ég held að allir segi bara að það hefur verið bara mjög vel unnin niðurstaða. Þegar allt kemur til alls. En þegar við erum með flokk sem alfa og omega alls þjóðfélagsins áratugum saman, þá verður hégóminn og þá verður orðsporið og þá verður ímyndin, menn verða svo rosalega viðkvæmir. Menn fá alls konar ranghugmyndir sína eigin stöðu og samfélagsins og maður sá í þessu landsdómsmáli og hefur verið að sjá síðar, en nú hillir sennilega undir breytingar af því að Sjálfstæðisflokkurinn að minnka svo mikið. En sem sagt þessi orðspors vít að enginn megi vamsitt vita að þetta vandamál sem hefur í rauninni leitt til alls konar snúninga á alls konar málum, kannski getum við spáð því að þetta vandamál sé að minnka og kannski verða á sögunni ef þessar risastærðir verða útþynnast og við endum með töluvert fleiri flokka náttúrulega heldur en við hafa haft áður, en engan þeirra í svona rosalega dominerandi í yfirstærð. Þetta ástæðan fyrir því að segja að í rauninni engin annar flokkur en Píratar geta rifið upp þetta pólitíska hagsmunakerfi. Það bara einfaldlega þannig og ég held að fólk skoði það bara einlæglega og heiðarlega að þá komist það að sömu niðurstöðu. Björn Leví, við erum svona næstu í búinu með tímanum. Mér langar að segja þér frá því að þegar ég fekk ykkur Brynjar Níelsson til að setjast við borðið daginn og þið rifust ekki neitt, þá var ég svolítið hissa vegna þess að þetta nú bara svona léttund úr í lokin að það hefur nú stundu viss sem að sá ágæti maður hafið þig svo gjörsamlega á heilanum að bara nafnið þitt hafi komið fyrir í hverjum einasta pistli 15-20 pistla í röð. Hvað það sem að hvaða spenna þetta á milli, hún raunveruleg á milli þín og Brynjars eða þetta bara eitthvað svona leikrit? Hann Brynjar vinur minn ágætis lyklaborðsritari, við vorum það þannig. Og ég held að það færi aldrei í taugunar á honum hversu mikið hann kannski myndi vilja vera í mínum sporum frekar. Já. Það að segja í þeirri svona gagnrýni sem að við Píratar höfum verið í, eins og ég fekk hann til að viðurkenna að vera nú meiri Pírati heldur en miðflokksmaður, að það í rauninni eitthvað sem að hann myndi held ég frekar staðan sem hann myndi vilja vera í.
Já, en nú búin að segja sér varaþingmennsku þið munið ekki hittast það sem eftir lifir þessa þings hefur þetta verið svona ástarhatur samband fannstu fyrir sársöka í brjóstinu þegar þú last að hann væri búin að segja þessu sem varaþingmann það kom stuttu áður en það var í rauninni tilkynnt, þar að segja á milli þess að maður sá hann var að segja af sér varaþingmennsku og áður en hann var tilkynntur sem sagt stjórnarmeðlumur í mannréttindastofnun að þá kom eitt starfsmaður Flokks fólksins og hvíslaði því að mér ég held að hann sé að fara í mannréttindastofnun og ég hló eins og ég veit ekki hvað það var gríðarlega komískt Var hann búin að skrifa gegn því apparati? Jú, nefnilega gegn því endalega þetta held ég lykilatriði kannski, förum aðeins í svona stóru myndina hvað þetta varðar að ég sé oft svona mjög mikið sameiginlegt með okkur og sjálfstæðismönnum og svona sjálfstæðisstefnunni kannski fyrir utan hversu rosalega markaðshyggjuleg hún en þú veist þessi frelsis og svona ákveðin öryggistefna og svo framvegis að munurinn á samt Pírötum og sjálfstæðisflokknum þegar allt kemur til alls á þeim vettvangi að sjálfstæðisflokkurinn alltaf að leggja til eftirlitsheimildir, valdheimildir sem að snúast að eftirliti með borgurunum. Það efla valdheimildir lögreglu gegn borgurum og meðan við viljum efla valdheimildir gegn valdhöfum. Það að segja lögreglan og réttarkerfið og ýmislegt svoleiðis á að passa upp á það að þau sem eru í alvörinu með völd þurfi að axla ábyrgð og það stóri munurinn á okkur sjálfstæðismönnum allavega svona hvað svona frelsisapparatið varðar. Já, einmitt. En Brynjar á sér ágætis hliðar líka og allt í lagi nefna það að hann til dæmis heimild í bókinni minni spillingu sem að koma út á næstu dögum. Spennandi. Og hann má eiga það að hann sem sagt þáði það þegar ég leitaði eftir því að fá hans hlið á alls konar spillingamálum og hans bara viðhóttu spillingar. Hann sagði já og við hittumst. En það allavega jafna mjög erfitt að fá sjálfstæðismenn til þess að ræða spillingu. Það mjög erfitt að fá framsóknarmenn. En það flokkurinn og flokkarnir þarna í kjarnamálsins yfirleitt allstaðar. Pólitísk spilling, pólitíska ráðningar og svoleiðis eru rosalega algengar í þessum flokkum. Mjög erfitt að fá framsóknarflokkin til þess að ræða spillingu. Mér finnst ekki auðvelt að sjá fyrir mér að ég geti kallað Kristrúnu Frostadóttur og að ég ætla að eiga langt mál við hana spillingu. Ég ekki viss að það myndi enda með einhverju stórkostlegu og ég held að hún myndi bara fara undan í flæmingi. Viðreisn mögulega þetta mál mögulega segi ég en ekki endilega að það því frjó umræða sem kemur út úr því. Spilling mál sem við sem gegnum sýrir samfélagið frá móti kvölds kostar okkur alveg gríðarlega peninga og veikir samtakamátt íslensku þjóðarinnar fyrir þessu utan að það töluverður fjöldi fólk sem rekst hérna frá þessu samfélagi okkar bara út í heim vegna spillingar en á sama tíma þá bara mjög erfitt að fá pólitískt kjörna fulltrúa til þess að ræða þetta mál. Var ekki hvaða frægsetning frá þingmanni fyrir tíðar varðhundar valdsins? Jú. Rísa upp á afturlappinnar í hvert sinn sem það í eða því að einhver spilling sé í gangi. Jú. Og það bara ennþá satt. Já. Heyrðu, en Björn Leví Gunnarsson, kæra þakkir fyrir spjall hugmyndafræði Pírata að hluta til. Það sem að gerast og það sem hefur gerst þú í hópi þeirra sem að þú nánast alltaf til að tala við almenning í gegnum fjölmiðla og það fólk okkur verðmætt þannig að takk fyrir það. Takk sem leiðis. Og við förum yfir í aðra sóma. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum.
Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minn eru komin góðir gestir beint af sýningu á kvikmyndahátíðinni RIFF. Hvað er aftur RIFF skammstöðum fyrir? Alþjóðleg kvikmyndahátíð Reykjavík eða Reykjavík International Film Festival. Alveg rétt og hún er í fullum gangi og í gær var sýnd frönsk heimildamynd svona Ísland á vegi lýðræðis þessa tilraun búsáhaldabyltinguna og hvað varð hana og eiginlega gegnum svona þjóðfundi og ýmislegt stjórnlega þing og hvað varð nýju stjórnarskrána. Það var svolítið langur tími í þessari heimildamynd og ég heiti þetta mjög góða gesti sem að voru til í að stökkva inn í stúdíu og aðeins að rappa þessa mynd en kannski ekki síst bara svona nota tækifærið og líta aðeins öxl og pæla í búsáhaldabyltingunni og hvað gerðist stjórnlega þingi og því. Þetta er Sölvi Halldórsson, rithöfundur og kynningafulltrúi RIFF. Þórhildur Þorleifsdóttir, leikstjóri. Kristín Vala Ragnarsdóttir, prófessor emerita. Valur Gunnarsson, sakfræðingur og rithöfundur. Þetta er eiginlega bara stórskotalið og Þórhildur sat nú í stjórnlega ráði og þú kemur þarna fyrir í myndinni mitt og fannst mér áhugavert, einna svona áhugaverðast eiginlega í myndinni, það sem þú sagðir aðferðafræðina sem að þú einhvern veginn eins og það var svona maður skynjaði að það hefði átt sér stað svona einhvers konar þakklátt yfirfærsla þekkingar og reynslu þekkingar líka að það var þessi aðferð sem að þið notuð í kvennalistanum sem að þú eins og lagðir á borð með inn í stjórnarskrármálið. Getur við kannski byrjað að segja okkur bara frá þessu? Já, það var nú bara, sem ég sagði þetta í myndinni, við heldum nokkru óformlega fundi áður en formulega starf hófst og það var á einu þeirra, ég man að það var 12. desember, ég man alltaf í Neskirkju og Örn Bárður var í stjórnarráðinu og lánaði húsnæði, að þá talaði ég að við yrðum að hyggja því hvernig við ætluðum að fara að þessu vegna þess að við erum að hafa í huga að hvað svo sem við skrifum þá kæmi þetta kasta Alþingis að fjalla það og taka ákvarðanir og það væri alveg meiningarlaust ef að 25 skoðanir kæmu fram í stjórnarskráni og maður hafði séð í þegar að stjórnarskrárnefndin sem starfaði eftir þjóðfundin, hún skilaði með 2 álitum og þá ertu leiðbúin að gefa upp svona veikleika í starfinu og ég bara sagði að við yrðum að koma okkur saman það að vinna eftir svo kallari konsensus aðferð, það er að segja að komast að sameiginlegri niðurstöðu þannig að það kæmi ein skoðun til Alþingis en ekki 25 og þetta var aðferðis við notuðum alltaf í kvennalistanum og þetta getur verið tímafrekt en þetta er afskaplega gagnlegt ferli líka vegna þess að það er ekki bara já og nei og svo er bara rétt upp hönd og ég stendur mína skoðun og þú stendur við þína skoðun heldur þroskast skoðanir ég þarf að útskýra fyrir þér af hverju mér finnst þetta þú þarft að reyna að sannfæra mig eitthvað annað og við skiptum og þannig verður til ferli sem oftar en ekki leiðir til þriðju skoðunarinnar og ég nota hann bara oft skal ég segja þér tilvitnin í UNESCO leikritahöfundin sem að sagði það eru 2 hliðar á hverju máli en það er svo 3. sem skiptir máli og það er eitthvað sem gerist oft í svona konsensferðli það koma upp nýjar skoðanir, nýjir fletir og allt í einu bara alveg morgunljóst auðvitað á þetta að vera svona en ekki eins og ég sagði áðan þetta þýðir auðvitað að allir þurfa að láta aðeins af sínu get ekki alltaf fengið allt sitt fram allir 25 voru óánægðir með eitthvað það er á meðal og ég ætla ekki að fara að tíunda hvað ég var óánægð með en það skiptir bara ekki máli við búum í samfélagi sem samanstendur af einstaklingum sem hafa mismunandi skoðanir en það er alveg svo bara í hverju fjölskyldu við þurfum að ná konsensus í fjölskyldum það þýðir ekkert að setja 2 börn upp á móti öðrum 2 og segja svo bara stál í stál þú verður að finna komast að niðurstöðu en stundur náttúrulega eins og í fjölskyldum þá kemur einhver svona hvað er það yfirlætisleg sátt eða svona sátt sem að einhver kannski sá sem er frekastur bara ákveður að þetta sé sátt og þar á sér stað kannski ákveður þöggun en þú ert leikstjóri sem að
þú þekkir þetta úr hérna leikranferðlega það sem að gefur um svolítið langur tími eða ekki í spekulasjóninu og í þetta óræða samræðaferðli. Nákvæmlega, það ég held að sé nefnilega gaman sko benda á þessa tengingu því að þetta náttúrulega, þegar maður er að leikstýra það hefur ekkert upp á sig að koma ofan frá skipaleikurunum og gera þetta og hitt vegna þess að ef það er ekki þeirra þá er þeir bara vondir og þannig að það verður alltaf að sko það verða, fólk verður að finna sjálft áralagi, þú ert kannski með kortið og segir við ætlum að reyna að komast þarna á þessa eyju þarna og þú ert með kortið og svo setjast allir undir árar og það er kannski róið í sitt hvora áttina og mikill buslugangur og læti og menn missa árarnar og allt gengur á en ef að vel til text þá endar það með því að allir hafa fundið sama árarlag og lært á síðan eigin ár sem rær eins og hinnar og þannig nær fólk landi og það er rauninni alveg saman svo gerist í konsensus. Það var það kannski, fannst mín áhugaverðast við þessa mynd líka var, eða áhugaverðast, það var allavega mjög áhugavert, þessi svona áherslu á aðferðafræði. Nú kemur þú til landsins eftir áralanga dvöl erlendis og ég kom nú líka og við hittumst einmitt í þessu, þetta var svolítið skemmtilegt, mér finnst það kannski ekki komið nógu vel fram í myndir hvað mikið af listafólki og fólki sem hafiði raunverulega ekkert verið í að starfa í pólitík, fræðafólki líka, eftir hrun, það varð svona einhvern veginn þetta ákall að allir í bátana og hugsa upp þessar aðferðir. Hann lýsir í þarna Lárus Ýmir maur og þúfu aðferðinni sem var not við þjóðfundin, þar sem einmitt er sett fram einhver sýn, menn koma sér saman sýn og fara eiginlega aftur á bak frá sýninni. Sem sagt ekki að byrja að þjarka aðferðirnar. Hvernig fannst þér svona, ef þú rifjar bara upp, hvernig það var að koma til? Já, ég sem sagt kem tilbaka til Íslands eftir 30 ára dvör erlendis árið 2008, bara beint inn í hrunið. Og hafði mjög mikinn áhuga á þeirri vinnu sem fór á stað í sambandi við þjóðfundin og var með því að þjálfa svona borðstjóra og var þarna, hafði yfirleitt yfir 8 eða 12 borðum á meðan á fundinum stóð. Og ég hef í minni vinnu í sambandi við sjálfbarni leitt alls konar vinnustofur, einmitt það sem byrjaðar á framtíðarsýn og síðan finnum maður skrefin þangað. Og mér fannst þetta mjög vel útfært hjá þeim sem að stjórnuðu þessu og ég veit að Lárus Ýmir og fleiri voru þar lykil fólk og það sem að mér fannst svo sorglegast í lokin var það að þarna var þessar frábæru niðurstöður sem þjóðin kom sér saman en svo var ekkert gert með þetta. Það var engin eftirfylgni, en það var þetta kannski frekar svona, þetta var kannski svolítið, ég er ekki að líta úr því, en munið það var svona prentað á bolla heiðarleiki, var það ekki orð, svona aðalorði sem kom út í, en vantaði svo kannski mitt svolítið leiðirnar til þess að fara. Nei, já, fólki vildi heiðarleika, það var það sem það komið sér saman en svo voru þeir sem að sátu við stjórnvöldin, þeir voru ekkert að pæla neitt mikið í þessu. Fannst mér. Það er mjög aðtegnast og þessum fundi var heldur ekki ætlað að benda á leiðir heldur einmitt bara að koma sér saman hvaða gildi vilja Íslendingar saminast, hvað viljum við hafa að leiðarljósi en ekki strategíska leiðir endilega að markinu. Nei. Svo kemur þetta, svo kemur nú fram í myndinni að það er mikill kraftur þarna í að hugsa aðferðafræðina, að hugsa lýðræðið og endurnýja það. Fólkið einhvern veginn kemur saman og alls konar. Þetta var náttúrulega margbreytilegra en er sýnt í myndinni en síðan koma svona ákveðin vonbrigði sem birtast í myndir. Hvernig fannst þér hvað fannst þér svona dramað í þessari mynd ef við aðeins? Sko, þessi mynd miklu frekar bara áhugaverðari sem bara eitthvað að tala umræðupunktur það fyrsta mynd höfundar en hann byrjar að leggst í gerina eftir Charlie Hebdo eftir að hann vegið að líðran í Frakklandi þegar það verið að myrða fjölmiðlafólk og Ísland hefur verið þetta svona skínandi ljós heimsins við fangelsuðum bankamenn og við byggum til nýja stjórnarskrá sjálf og
við minnum að greipa eins og það komur rosalega mikið spánverjum sem voru að sækjum sko 2009 af því þá vildi allir taka þátt í þessari miklu lýðræðisbyltingu sem var að verða á Íslandi og kallaði hann ekki eitthvað Borealis effektin, þar sem að menn sæju bara Íslandi í ykkur og Norðurlöndin í ykkur norðurljósa bjarma. Ekki orientalismi heldur Borealismi. En svona var þetta og hann kemur held ég vantilega til þess að fjalla þetta sem einhvers konar fyrirmynd en síðan kemst hann alltaf fljótlega að því að það var stjórnarskrafin var aldrei lögtekin þannig að og þar með segja og niðurstað hans Ísland bara eins og önnur lönd sem öll að díla við alls konar vandamál og þannig að já við erum ekki því miður kannski þessi skínandi fyrirmynd en mann alltaf lítur að velta því fyrir sér hvað fór úrskeiðis af því að það alltaf niðurstaðan á þessu þetta tókst ekki og þetta var náttúrulega gríðarlega áhugaverð tilraun og þarna stóð þjóðin á ákveðnum krossgötum stóð á krossgötum og mistókst að beygja en þetta var tækifæri til þess að velta fyrir sér þetta voru ógeðandi tímar en þetta voru líka tímar vonar þar sem að verða að hugsa allt upp á nýtt og bara spá í hvernig þjóðfélag viljum við búa til og bara samræður fólks á milli og alls konar hugmyndir að gerast en ég held að það sem hafi gerst var úrskeiðis það meira umverulega lýsa með einu orði og það ICEF og það kemur ekki fram þessari mynd en öll þessi mikla umræða lýðræðisumbætur og framtíðina hún kapnaði alveg bara í ICEF því ICEF var það sem allir voru að deilum og allir voru að tala og skipti þjóðinni í fylkingar og þannig allar aðrar hugmyndir urðu undir þeim valtara og til þess held ég svolítið að sá leikur hafi verið gerður að þeir sem hafa komið illa út úr hruninu pólitískt eins og Ólafur Ragnar eða Davíð Oddsson, þeir fóru bara að keyra á ICEF og svona vondu útlendingunum og það tók yfir alltaf umræðu. Verða bjargvættir aftur? Já, og við erum óumdeildur sigurvegari hrunsins til skemmri tíma og kannski lengri tíma litið Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sem að vinnur glæstan kosningasigur 2013 þar sem Framsóknarflokkurinn stærri eða jafn stór og Sjálfstæðisflokkurinn og mögulega mynda síðustu 2 flokka ríkisstjórn í sögu lýðveldisins en hann náði tökum á umræðinni og við semst í miður líka séð þetta allstaðar annar staðar að niðurstöður hrunsins hugmyndafræðilega ekki einhvers konar lýðræðisvakning eða vangaveltur framtíðin eða þjóðlösubygginguna niðurstöður hrunsins voru útlendingaandúð, reiði sem var beint og hatur oft og ótti við framtíðina og það og ég held að við séum ennþá að díla við það af því að þarna brast einhver heimsmynd en það kom engin í staðinn talandi heimsmyndir og leikmyndir að við vorum að tala þetta leikstjórin sem að gefa tíma til þess að leyfa mismunandi heimsmyndum og leikmyndum og að koma upp en þarna ryðjast einhverju raunverulega framfyrir og ákveða og koma með niðurstöðu eða hvað og síðan hefur ekkert verið mjög mikið svona tómarúm gefið virðist vera til þess að ræða málin en kannski höldum aðeins áfram með þá pólitísku pælingu eftir mér langar til að heyri þér Sölva því að þú stjórnaðir svona spurningum og svona samræðu og eftir sýningun í gær komið margar áhugaverðar spurningar en mér langar að spyrja þig sko persónulega þú ert svona yngstur á okkur og hvernig horfði þessi mynd við þér, voru þetta einhver ný tíðindi? Já, ég hef náttúrulega bara að horfa á heimildamyndum sögulega atburði á Íslandi snemma á 20. stundinni. Ég er 25 ára, ég var 9 ára og 10 ára þegar þetta var að gerast á Akureyri. Manstu eitthvað eftir þessu? Voða lítið, ég man bara þetta var mjög alvarlegt en síðan ég bara mjög þakkláttur Steve Wilhelm að gera svona heimildamynd og til að geta einmitt séð þetta og akkurat sérstaklega að utanfrá bæði með þessu franska sjónarhorni en líka í rauninni að hann að taka hann upp 2017 og svo það að vinna hana síðan þá þannig að þetta líka einhvern veginn ferlega tíma á þessa atbyrði því að það er alls konar kastljós á netinu og YouTube hægt að horfa á fréttaskýringar hann verið að taka púlsinn setna þannig að mér finnst það alltaf skemmtilegt að sjá sko en einmitt og já, sem vorum að ræða þetta eftir á myndina og tala einhvern veginn ég var að taka hann upp 2017 og þá voru ég einmitt valur ósamáli ég sagði, já, hann bara svo margt búið að gerast líka síðan 2017
þá kannski ekki alveg satt, það kannski ekkert voru sem allt búið að gerast í stjórnarskrármálinu sín 2017 en ég var að hugsa svona þess að menningarlegu nærveru á stjórnarskránni. Ég einhvern veginn keypti hana af sögukennarunum mínum eftir að ég útskriftur Emma 2019, þannig söguleg bók, en já, ég fór að hugsa bara eins og Ólafur Ólafsson og Líbia Castro sem að tóku þetta til umfyllunar mjög mikið og fengu myndlistarverðlaunin fyrir og maður svona finnur alveg fyrir fjarveru íslensku stjórnarskrárinnar og þó hún hafi ekki verið tekin í gildi þá einhvern veginn hún svona já, kannski þetta að hugsa þetta bara sem kannski alls ekki að gera það hvort þetta sé svona gjörningur sem hjálp mann að hugsa lýðræðið eða bara hugsa þetta sem eitthvað svona minnisverða listaverk svona skúltúr. Já, það getur verið jákvæmt að líta þannig og einmitt hugsa þá þetta mikilvægt að minna á söguna og minna á hana til að bara gleymist ekki. En ég held að kannski fyrir mörgum var þetta, margir lögðu mikla vinnu í þetta og svona og urðu fyrir held ég alveg gríðalegum vonbrigðum og það hefur verið reynt og þannig kemur Katrín Jakobsdóttir fyrir í myndinni og hún sem sagt afgreiðir málið það ekki eins og tekur málið tóldi annan farveg á sínum tíma og síðan var einhvern veginn ekkert úr því heldur þannig að þetta er búið að vera svona Þórhildur ekki búið að vera svolítið svona vonbriða ferli eða hvað? Þú getur ekki bara eins og Sölvi sagt þetta sé svona áhugavert listrænt ferli. Það er sko vonbriði þannig að ég verð nú að viðurkenna að ég gerði mér aldrei mikla vonir og það er kannski vegna þess að ég hef bara enga trú á þessu alþingi okkar. Og mér finnst þessi mynd náttúrulega varpa miklu sterku ljósi á ótrúlega firringu íslenskra stjórnmálamanna sem virðast sko múra sig inn í þessu húsi og hafa ekki grænan grunn hvað er að gerast eða vilja ekki vita það og ef vitið það þá vil ég ekki gera neitt með það og ég held að ég er ekki alveg sammála þér var að þetta sé að gerast allstaðar vegna þess að ég held að íslensk stjórnvöld hafi sýnt fádæma ósvífni. Þarna kemur þjóðin á Austurvöll og lætur sko 20.000 saman, lætur ljósi skoðun, það er haldið þjóðfundur, það er kosið stjórnlagaráð, það er samin stjórnarskrá og það er þjóðaratkvæði helstu niðurstöðu stjórnarskrárinnar og þeir skella við skollaeyrum og láta sér vita ekki neina þessu, þetta bara kemur þeim ekki við að því að við ráðum og við erum íhaldssamir og þröngsýnir og erum sko og alveg augljós hvernig ganga erinda auðstéttarinnar hræðsla við nýja stjórnarskrá ég held að hún hafi fyrst og fremst verið vegna auðlindaákvæðisins að leyfa ekki þjóðin að fá aðgangað eigin auðlindu það var held ég bara aðalmáli og segir náttúrulega mikið það hverra hagsmuna er gætt á alþingi og svo held ég að hef líka verið hrættir að þeirra völd myndi skerðast því það voru náttúrulega ákvæði sko, þjóðaratkvæði og ýmislegt svona sem losaði og líka að draga úr valdi framkvæmdavaldsins og auka vægi alþingis en láta það nú allt vera en ég held að þetta sé dapurlegur vitnisburður bara þröngsýna ósvifni og firringu íslenska stjórnmálafólks svo ég bara tæki stórt upp í mig. Það er nú samtilega það sem meina er að óánægja með stjórnmálamenn er ekki sér íslenskt fyrirbæri. Það veit ég. Það er eitthvað sem er bara eitt helsta einkenni samtímans. En veistu eitthvað dæmi það sem hefur verið gengið í þessu lýðræðisríki, það sem hefur verið gengið svona í berhaug með eitthvað vilja sem þó hefur verið leitað eftir hjá þjóðinni eða hún sýnt. Við skulum bara taka Brexit sem dæmi. Hverjir voru ánægðir með það? Það munaði 1%. Þetta eftir engum í Bretlandi í hug annar að fara eftir þó að eiginlega allir hafi verið óánægðir með niðurstöðuna og séu það enn. Já, nei, ég var bara að segja að sko almenn óánægja, það var hinn stóra arfleið hrunsins en ekki bjartsýni nýja stjórnarhætti sem var þarna í smá tíma. Og það ég held að og allt gott það að segja sko. En mér langar aðeins til þess að minnast á það sem ég hef gert mig grein fyrir bara nokkur nýlega að frá því ég fór að stúdera hvernig nýfrjálshyggjan var innleidd í Bandaríkjunum og Bretlandi og síðan á Íslandi lærði ég þegar ég las Eimreiðin eftir Þorvald Logason að það var sett fram ákveðin aðferðafræði af bandarískum lögfræðindi sem hét Powell The Powell Memorandum árið 1971 hvernig ætti að innleiða
þessa iðnaðar markaðshyggju hugsun taka yfir háskólana, sérstaklega hagfræði og viðskiptadeildirnar, taka jafnvel yfir menntaskólana eða high school, þar sem að börnin lærðu hvað væri mikilvægt að vera frjálshyggjumaður og taka síðan yfir miðlana, taka yfir hæstarétt og réttarkerfið, taka yfir bara almennt alla hugsun í landinu og það einmitt það sem að Hannes Holmsteinn með Davíð Oddssyni tókst að gera á Íslandi og það eru þessi öfl undir niðri sem að halda þessari nýju stjórnarskrá ofan í skúffu. Ég alveg viss það. En þarna þetta lýsa svo markvissri aðferðafræði að sko aðferðafræðin sem var verið að þróa þarna, semst eftir hrunið sem við vorum að lýsa, hvort sem það hét Maur og þú, það var alls konar aðferðir reyndar, svona lýðræðislegar nýjar grasrótar aðferðir, þá spyr maður sig bara, eru það nógu öflugar? Sko, það eru öflugar kannski til að ná fram einhverju sín, en hvað hefði eiginlega þurft að taka þá við, sko, til þess að þetta náttúrulega engin smávegis skákmaður, mótherji. Þetta hið eilífa dílema, ég meina að einhvern veginn að vilji fólks sé einhvern veginn eitthvað ráðandi, heldur að almenningur vilji stríð? Nei, almenningur vill ekki stríð. Þeir eru teymdir út í það af svo hvernig fórustu sauðum sem að, svo hann sagði, konar í útvarpinu jarma tóma villisu og þarna og fólk talið trúum og svo framvegis, þannig að sko þessi gildi sem komið fram á þjóðfundinu, þau eru nefnilega mjög algild og held ég að séu ríki hugum sko flest venjulegs fólks, en það er alltaf verið að afvega leiða þeim sem að völdin og peningana hafa og geta að hafa öll meðul til þess að manipulera með fólk og hugmyndir. En það er svolítið sant, það sem ég var kannski eins og ég er ekki að gagnrýna orðin eins og heiðarleiki, það er auðvitað bara mjög gott, en maður hugsa, akkur ekki réttlæti. Það var líka. En ég er að meina, það er eins og samt, mann er verið stundum eins og kapitalismin einmitt eða frjálshyggjan hafi svona auðvitað geta raunverulega keypt upp eða svona tekið yfir þessar pælingar og einhvern veginn náða fólk hafi verið ánægt bara með að hafa tekið þátt í að gera eitthvað. Ég held að það sé alveg svona líka verður spurning sem að er ekki fjallað myndinni en sem að maður kemst ekki alveg undan, sem það að þjóðin kaus stjórnarskrá, en kosningaþátttakan var 37% sem er óbóðslega lítið í landi þar sem að kosningaþátttakan almennt 70-80% og það verður bara að segja þess að þrátt fyrir athygli til að byrja með, þá virtist sjóðir bara að stofnhlutin ekki hafa neitt til mikinn áhuga á þessu máli. Á sama tíma allir var að rífast æsir. En það var líka farið í áráður gegn því að fólk væri að kjósa. Nákvæmlega. Og fjölmiðlar voru alveg ótrúlega áhuga lausir stjórnarskrána, alveg ótrúlega áhuga lausir og þá sjaldan þeir sko lögðu eitthvað til málana, það var yfirleitt bara vitleysan tóm. Já, en það er samt, fólk hafði kosningar rétt og það kýs í alþingiskosningum og það má spyrja sig hvort það sé önnur atriði eins og var aðeins farið í myndinni, eins og til dæmis það að landið eitt og eitt kjördæmi sem manni finnst sanngjarnt, en kannski fannst stundum á landsbyggðinni sem að þetta kæmi sér ekki alveg við að sem mætti. Kannski var eitthvað, eftirmæli hrunsins eru fyrst og fremst andúð á elítum, hvort sem það eru efnahagselítur eða menningarelítur. Jafnvel, og það má kannski hugsa hvort að mörgum hafi fundið þetta að vera, þarna er einhver svona miðbæjar elítarsvöldið sem var reyndar það fólk sem hafi mest gagnrýnt góðærið en eigi að síður Ég hugsa að það hafi aðeins, að til þess að kemur þetta fram í því sem Katrín Oddsdóttir segir að hún er bara útskýra skiljanlega hafi, en maður vantar svolítið samhengið inn í samræðinu fyrst mér í myndinni og hún er að svara einhverju spurningu og hún segir, já, augljóslega eru fleiri kannski svona fleira frægt og þekkt fólk í stjórnlagaráði heldur en sko, þú veist, maður skilur það er betra að hafa einhvern þekktar einstakling heldur en einhvern óþekktar rútubílstjóra að austan. Já, og líka vinna bara með hennan oknar stóra kjörlista þá einhvern veginn verður það er ekkert óeðlilegt að það Mér finnst líka erfitt einhvern veginn átta mig sko á því ára heimildamyndina og sem einhver sem var ekki viðstættur að horfa á mig, nei, að gera sér grein fyrir umfangi þessu verkefnis
hann, Steve, leiksturinn, sagði í spurtasvara eftir á hann hefði reynt að ná sambandi við sjálfstæðisflokkin eða einhverjum þaðan og það hann í svona pínu setti fram the conservative forces þarna í lokin sem stóra mótstaðan einhvern veginn, alveg með stóru sé conservative, en við fengum ekki að heyra í þeim í myndinni einhvern veginn og það voru allir nokkurn veginn sammála af viðmælendunum út á götu og í Sundi, við vorum á Austurstræti og í Vesturbæjarlaug. Það var ekki mikið stærri rættu, þeir reynda tókuði rúntinu upp á Laugar í Þingeyjarsýslu. En já, maður hugsaði með sér, þú veist, já, hversu víðtæk var þessi umræða? Hvað var þetta sannlega og allra voru, það var hvað, 30% kosningaþáttaka. Hvort hann hefði bara rampað á helst eldhöguna eða þú veist, já. Er ekki samt þetta mál svona sem að við getum með tala það, hvort það var áróður eða hvað það var, hvort fólk var búin, en svona það hefur nú komið fram í umræðu samræðu fólk sem svona duglegast að halda stjórnarskráni á endurbætum á lofti að þetta er umverulega áframhaldandi starf. Það þarf náttúrulega rosalega mikið að vinna áfram í því og ekki og hver ætlar að gera það sko? Já, það verðist nú kosningar alltaf næstur, það verðist engin flokkur sérstaklega að vera að berjast fyrir stjórnarskráni eða Katrín gerði einhverja málumilnum að þetta ætti að vera tekið gildið 2025 með grunn að það verði nú ekki það mun nú fljótt gleymast, þannig að ég er algjörlega sammála Þórhildi með það að það er auðlinda ákvæði sem að held ég sem finnst ókveikjandi sem að hafa mikil völd, en ég held líka að ný stjórnarskrá, ef hún hefði komið 2010, 11, 12 það hefði verið bara svo mikil tákgræn aðgerð. Nú gamla danska stjórnarskráin frá 1874 hefur mikil lengur konungsveldi núna nýtt lýðveldi, ég held tákgræn gildinar hefur verið óbóðslegt þá, það er miklu minna núna en síðan þetta með auðlinda ákvæði sem er náttúrulega bara mikilvægt og það að auðlegð þjóðarinnar sem fyrst og fremst fiskurinn í sjónum en orkan og allt þetta að það sé eigu þjóðarinnar ekki ákveðna aðila og alltaf þegar mögulega engangi Evrópusambandið myndi gera það verkum að þetta eru tekið og fara á höndum og nýja stjórnarskráin alltaf tilhörnir í þáttina hann alltaf reyndi að stoppa þær en það þýðir ekki að það sé ómögulegt, það er bara erfitt. Það var fundur haldinn í fyrra, ég fór þangað og tók einmitt kipti fólki sem var í salnum inn í samræði bara í Háskólanum í Reykjavík. Þar voru fólk úr stjórnlega opaslega fyrir vonbrigðu, það var heldur Katrín að kynna niðurstöður vinnuhóps og það var ekki gefið það var eiginlega ekki gefið færi á neinum samræðum. Þannig að það sem að manni finnst svolítið skrítið að það er einmitt risastór málefni sem augljóslega skipta okkur bara höfuðmáli í framtíðinni eins og auðlindamálin að þau séu ekki eins og til umræðu, að það sé bara einhvern veginn annarkvort eftir á móti nýju stjórnarskráni eða ekki, að þetta skuli ekki vera boðið upp í samræðu við sérfræðinga. Hvað finnst þér það, Kristín Vala? Men hefur þér eitthvað verið boðið, er þessu máli svona haldið vakandi? Nei, mér hefur ekkert verið boðið inn að samræður og það ég held að það er ekki bara auðlinda ákveði, það er líka náttúruvendar ákveðin sem eru held ég standa í fólki og náttúrun hefur enga rödd á Íslandi, það má bara vaða hér yfir með fiskeldi í hverjum firði og nú eru að planleggja vindorku upp á hverjum hrygg, þannig að vitalega myndi þessi ákveði skipta máli ef að nýja stjórnarskráin hefði verið innleidd. Já, svo sannlega það. Og það er ekkert orðið seint, ég meina það er alveg hægt að gera þetta vettalega. Það þarf einhvern veginn að þrýstu og það þarf gjörningafólk, það þarf mjög marga til að gera þetta. Á þessu tíma þegar við varum að semja stjórnarskrána þá var þetta ekki orðið svona ljóst að náttúrulega þyrfti sín málsvara. Eins og núna það er miklu meira ásókn, en þetta er náttúrulega bara undirstrikað sem ég var að segja á það, að það er þeir sem hafa hér völd og peninga sem ráða ferðin inn á Alþingi og þeirra hagsmuna er gætt. Ekki náttúrunar, ekki almennings, ekki lýðræðis, en aftur á móti að tala litla þáttökuvalur að Íslendingar voru og eru afskaplega lítið meðvitaðir stjórnarskrá yfir höfuð. Henni var aldrei haldið, heyrðu við eitthvað stjórnarskrá þegar við vorum í skóla.
Ekki lærði ég neitt. Ekki ég heldur. Ég mun eftir. Nei, ekki. Kannski kom það einhvern tíma í einhverju félagsfræði, einhvern tíma í menntaskóla, ég veit það ekki. Jú, eitthvað smávegis. En þetta var ekkert sem að þjóðin var meðvituð að væri svona eitthvað sem skipta okkur máli. Ég tek bara svo í Þýskalandi, þá fá öll börn í Þýskalandi fá stjórnarskrána í hendurnar. Í Svíþjóð skils mér líka bara í barnaskóla. Já, þannig að það er ekkit, að Íslendingar hafa bara, ég vildi ekkit svo verið mikið að hugleiða gildi eða nauðsyn góðra stjórnarskrár. Ég held að það sem er alveg rétt. Ég líka var í barnaskóla í Noregi og þar fannst mér miklu meiri svona lýðræðismenntun og maður lærði þrískiptingu valds og frönsku byltingun og allt þetta. Jú, það er náttúrulega bara að góma hér líka. Jú, mann fannst þetta Já, það var nú fyrst löglegt á Vestfjörðum hérna 90 eitthvað sami maður gæti ekki handtekið og dæmdi þannig að það hefur nú ekki alltaf verið í hávegum haft. En já, fólk kannski tekur hérna lýðræðinu sem of gefnum hlutstundum, en þarna var tækifæri til þess einmitt að ræða þetta og var reynt og það er bara sorglegt að það skulle ekki hafa komið meira úr því að mann hefur sagt að þetta verið svona hvað ef saga hrunsins, þarna hefði verið að fara einhvern bjartari og betri leið með nýri stjórnarskrá, með einhvern veginn betri umræðum hérna og þú veist, og kannski ekki ISF hérna deilu, en við fórum bara í vitlaus átt þarna og þú veist, einhvern veginn verið að komast tilbaka En hvað með í þinni menntun og nú var lýðræðið sett inn sem stöpull í mennta dagskráni hjá menntamálaráðherra þegar Katrín var það, þá kom inn sjálfbærni og sem ég var mjög ánægð með og tók eitthvað þátt í að tala og svo var það lýðræðið. Lærið þú eitthvað lýðræðið? Algjörlega, já, ég líf eftir við því, það var alveg góð og þetta var bara maður það var ekkert rosalega spennandi hendur þegar maður var látið að lesa. Ekki spennandi hvað er stjórnarskrána? Maður lærið náttúrulega margt sem að maður ekkert Já, en ég meina stjórnarskrá maður ætti að setja á maður stjórnarskrá Íslands En jú, algjörlega En einmitt, en kannski þú veist, það hefur náttúrulega algjörlega áhrif að það séu svona reisastór þjóðarverkefni í gangi sem síðan bara að fara upp í, kannski ekki skúfu, en upp í hillu og einhvern veginn og þetta er svona rosa mikið svona, þetta er ekki mikið traust í samfélaginu þessu tíma, kannski kaldhæðnislegt að vera að fá eitthvað svona mega lýðræðismenntun á svona tímum einhvern veginn, þegar traustið er ekki neitt og maður veit ekki hvað sjálfstæðisflokkurinn en maður veit ekki meir Geir og Niðmi Davíð og öll þessi slagorð þannig það er líka Já, en það er lýðræði þarf að vera lifandi fólk þarf að taka þátt ef fólk tekur ekki þátt þá endur við með eitthvað ömulegt fólk á Alþingi sem gerir bara nákvæmlega það sem er síðnist ef við erum ekkert með þrýstihópa og halda þeim við efnið Hún var mjög sterk rödd þarna, Sólveig Pálsdóttir kom þarna sem var vegfarandi á göttinu og sagði bara að þetta væri gott að þeir var að spyrja þessara spurninga og hún vildi bara segja að þeir var að pæla í lýðræði á Íslandi, það væri nú bara ekkert lýðræði og svona, þetta væri bara glansmynd allt saman. Þetta er allt bara sölutryggs, þetta væri Já, ég heldur svolítið held, þetta var frábæri búndar hjá hann, en svolítið held að við svona afskrifum alveg Já, ég er alveg sammála því, þetta er full Já, ég get nú ekki, þetta var mjög sterkt hvernig það kom út úr henni Mjög snöfurleg þessi stúlka og margt gott sem kom út úr henni, en aftur á móti held ég að hluti af andstöðunni við stjórnarskrána var akkurat það að það var að finna alls konar ákvæði sem gáttu kalla þjóðina til ábyrgðar og virkni og það kæra stjórnmálamenn sig ekki þeir kæra sig ekki að við séum að þvælast fyrir þeim Þú ert fyrirverandi þingmaður og þekkir þetta kerfi bara utan frá sem innan Já ég get nú ekki sagt að ég hafi verið yfir mig imponeruð af þingi því ég var þar og sérstaklega svona því ég talaði svona eirangrum, ég fannst aldrei fyndið að hvað fólk margir þar virtust uppteknir af því að halda
að sko þjóðin gerði ekkert annað heldur en að fylgjast með hverju einasta orði sem þarna hryti að vörumanna og þarna því það var alltaf við að hnippa í mann og segja, ætlar ekki að svara eitthvað svona, kannski maður hélt eitthvað að ræðum eitthvað og svo kom eitthvað kallar alltaf og hafði eitthvað aðra skoðun og þá var alltaf verið að koma og hnippa í mann og segja, ætlar ekki að svara menn, ég er búin að segja það sem ég þarf að segja já, en þá er þess að ég held að það væri allir að sko fylgjast með bara og ætlar hún ekki eiga síðasta orðið af því að allir væri að fylgja mér fannst þetta allt svo broslega sjálfhverft og einhvern veginn asnalegt því ég held að bara almenningur sé ekkert rosalega mikið að fylgjast með því sem að svona sko frá orðið til orðs því sem gerist inn á þingi, ég held ekki Nei, þetta er spurningin en að það tókst heldur betur að móbilisera þjóðina með og móti IceSave það er nú ríkast til, já en það er engin flokkur núna að mér vitandi sem að er að setja stjórnarskálmálið á oddin fyrir næstu kosningar er einhver þannig að þetta virðist ekki duga til þess að móbilisera fólk eitt glúmst samt áráðusbragð er það þegar samfylkingin ákvaða sko það væri ekki lengur svona kosningamál stjórnarskráin ekki frekar en Evrópubandarlagið og hvað var eitt enn eitthvað vinna ekki með sjálfstæðisflokknum var eitt hvað séu vinna ekki með sjálfstæðisflokknum já var allavega svona sem maður ætti sko voru ekki að segja það væri ekki á stefnuskránni en væri ekki svona í frontinum að þá þetta er atriði sem að sko andstæðingar þá svona hinum megin er alltaf að tíunda enda samfylkingin hefur tekið það af dagskrá svo, þú veist, þeir nýta tækja þetta að segja, jafnvel þeir sko samfylkingin búin að missa trú á stjórnarskráni en er það ekki bara spurning hvort að þurfi þessi vettvangur þjóðarinnar sem sagt og umræðuna sem er þá sem sagt, allir koma saman eins og þarna fræðafólk, listafólk almenningur, allur, bara fólk úr öllum þessu mismunandi áttum blaðamenn sko þurfa að koma saman fyrir utan það er ekki þetta treyst, það er ekki þetta bíða eftir því einhver flokkur gerir þetta að kosninga, það verður einhvern veginn að ræðum þetta og bara eiginlega þröngva, er það ekki flokkurum til þess að taka afstöðu til þess, eða hvað, er það ekki þeir eru bara búnir að því en haldið þessi ekki von það er ennþá hægt að segja mynda einhvern hóp sem að segja ég ætla að kjósa þann flokk sem að setja stjórnarskrána á dagskrá það er alveg hægt ég held að það myndi bara því miður ekki skila miklu en hvað finnst ykkur núna svona, finnst ykkur ekkert vera svona blikur á lofta finnst ykkur ekki einhver svona hrun stemning vera komin aftur það er svona dansin er að hefjast aftur finnst mér hrun að dansin er hafinn held ég og haldið að við verðum svona við munum með mitt taka okkur saman og halda áfram með búsaldabildinguna værið þú til að vera til í svoleiðis Sölvi? Ég er svona gýrast alltaf upp að segja myndefni en ég var líka alltaf smikur eins og þeir sé efni úr búsaldabildingunni jú, kannski er þetta mynd sem býr til svona FOMO hjá yngri kynslóðinni og ræsir hana út Já, vil ég vera í næstu mynd það er náttúrulega alltaf allir tilbúnir í síðasta stríð sko við sem að munum eftir hruninu við erum alltaf undirbúin undir næsta hrun því síðasta kom eitthvað svo rosalega mikið óvart og bílda en það næsta getur líka verið eitthvað allt öðruvísi en það sem maður faktisk óttast er að ef að eitthvað svona álíka óhremdar ástand gerist sem að myndi þá líklega sannlega hrunið byrja í Bandaríkjunum og breiðast út þaðan að það verði ekki enda jafn krútlegt eins og búsaldabildingin þrátt fyrir allt var og það var nú kannski bara lítið kraftaverk Af hverju? Vegna þess að ég óttast að bara þjóðir sé að klofna það mikið að samt þrátt fyrir allt og má ekki gleyma því að búsaldabildingin var krútleg, hún var svolítið samstilt það voru bæði mótmælendur og lögreglur fylgdu ákveðnum leikreglum og það var svona samþykki ráðum að ganga ekki of langt af því það hefði mjög auðvitað geta farið mun verð og tíma þá þegar lögreglumenn voru bara búnir á því þá gengu mótmælendur í störf þeirra og tóku það sér að verja Alþingishúsið og þetta var þarna saman að þetta er strátt fyrir allt ein þjóð sem að gæti mögulega að koma sér saman nýja stjórnarskrá vildi. Ég verð að segja, ég saknaði þess úr þessari mynd fyrir ekki, þetta var bara mynd sem var upp þetta ferli og þetta langa tímaspann en maður hugsaði, það auðvitað hafa verið gerðar góðar myndir og það var gaman að safna þeim saman nánar búsaldabildinguna og hvað var í gangi, þetta fulltrúar úr, það var ekki bara þú frá kvennalistanum, það fólk úr
hinsegin baráttunni. Ég var ekki fulltrúi kvennalistans. Nei, ég að meina sko sem kemur með sína þekkingu sem hafa verið berjast eins og Hörður Torfason búin að vera að berjast fyrir rétti samkynhneigðir í mörg ár, hann kemur þarna sterkir, það koma margir sem hafa verið að berjast á öðrum vettvangi og taka höndum saman. Mér fannst eitthvað svona, ég hugsa að það væri gaman að sjá svoleiðismynd en fyrir ekki, Nei, því það alltaf verið að berjast söguna og söguskilningin og sem að verið að setja sem bara svona harmleikur auðmanna á hvað það var vegið að þeim og aðrir hafa, vil ég meina að búslumbyltinguna hafi verið, ég veit ekki, maður hefur átt hugtakið atvinnumótmælendur, ég veit ekki alveg hvað það eða hverjir það eru sem að eiga að borga fyrir það, að fá borga fyrir það. Það líka, það í gangi alltaf, þessi lúmski áróður sem svo merkilegur, það hefur tekist að koma óorði á það að vera yfirleitt á móti nokkur sköpuðum hlut. Það heitir að vera bitur, leiðinlegur, þú átt að vera svo jákvæður, þú átt að jarma alltaf með, annars ertu svo leiðinlegur og í alvöru, þessi áróður lúmst alltaf í gangi. Við erum búin að breyta samfélag með þessi afþreyingarsamfélag. Allir eiga alltaf að vera að skemmta sér. Og þú átt ekki að taka þér einan tíma, hvorki sem einstaklingur í hóp til þess að pæla í fleiri möguleikum, sko. Og svo náttúrulega líka svolítið ofvaxin einstaklingshyggja. Það eiga allir bara að vera að hugsa sig og hvernig ég lifi sem lengst og sem búa til vinningar og gæða stundir. Jákvæðnis stund. En þú veit, einmitt bara ég og þarna og við sjáum þetta alltaf í listunum, miklu áherslu á ég en lítil samfélagssýn og þetta allt saman svona liður í því að deyfa okkur þannig að við séum ekkert að skipta okkur að miklu utan okkar litla en það nú heilmikið af skrifum frekar nýlegum og úr mörgum áttum frá mannfræðingum til taugalífeðlisfræðinga og allt þar á milli að við höfum þróast til þess að vera saman, standa saman en ekki bara sem ég einn og ég bestur eins og hefur verið ríkjandi undanfarna áratugi. Það var eins og þú segir Valur, þetta kannski magnaði kraftur sem var hérna í samstöðinni verður síðan að einhverju minningu annarkvort einhverju bara lélegum brandar eða krúttlegri búsvöldabyltingu og verðum við ekki að læra þá að því að ef við erum í samstöðinni þá allavega verðum að passa okkur að láta ekki skipta okkur síðan niður í flokka eða þú ert því æsseif, þá skiptist fólk svolítið í flokka og það getur orðið aftur þannig ef við ætlum að reyna að taka upp tala um auðlindir, tala um náttúruvernd, tala um lýðræði réttlæti þá auðvelt að þekkjum við þessa hugmyndafræði eins og sér áróður en þá munum við fá eitthvað þá verður sett eitthvað á dagskrá sem að tekur hug okkar allan. Og þú veist, það alveg eðlilegt að fólk hafi skipta skoðanir og bara aftur á búsvöldabyltingu. Fólk hefur ekki skipta skoðanir auðlindirnar nefnilega. Nei, því það nefnilega, ég held að spurningin þurfa að vera miklu skýrari varðandi það. Þannig að þegar fólk, og það svona kannski í staðinn fyrir að vera endalaust að tala nýja stjórnarskrá sem að sér ekki ná fram að ganga, þá ætti mitt bara að taka þetta ákvæði og bara einblína á það, þannig að fólk skilji hvað það snýst og þá þetta skipta sér í dilka eftir það en þá er þetta alltaf orðin umræða eitthvað nauðsynlegt og haldbært og þannig að ég held að það geti kannski verið leiðin fram á við. En var það ekki sem Katrín var að reyna að gera einhver leiti sko? Búrdasaumur. Já og þá komum við stoppa upp í stjórnarskrá. Það þarf svolítið að gera þetta, við þyrftum kannski að gera þetta svolítið upp svona og vita hvað er næst í nýja byltingu. Verður ekki sagt að sé mikið ákall úr samfélaginu. Nei, þessi stjórnarskrá verður aldrei inn. Nei, hún verður aldrei. Hún var búið að grafa honum í skuffu en við þurfum hins vegar að breyta stjórnarskrá. Og það hefur þurft að gera það í áratugir og það voða hlægileg þessi umræði sko, það má nú ekki rasum ráð fram og það má ekki breyta á miklu og eitthvað svona þegar sko, þegar maður fekk nú alls konar svona upplýsingar með þessu stjórnlagaráð og til dæmis meða líftími stjórnarskrá með sko milli breytinga ekki náttúrulega algjörlega milli breytinga eru 5 ár og þú veist, mann reykur í rógastansi sko, við erum náttúrulega með stjórnarskrá sem sko, komið á annað 100 ár og varla breytt orði og svo bara koma svona lögspekingar og stjórnmálafræðingar sem voru alltaf afsarlega svektir að þeim fengi að gera, það finnst þeir að gera þetta og þetta verður þeirra engamál
þarna, já það má ekki sko vera breyta öllu og ekki á mikið og ekki á hratt og eitthvað svona og allir segja já það er alveg rétt Nei, en öll lögfræðingastéttin sem að virðist nú vera svolítið valdamikið hér á landi hún setti sig á móti þessu Ég veit því að þeir fengi ekki að skrifa Ég veit það sem ég að segja Þeir fannst þetta og stjórnmál það var mjög athyglisvert og héldu heilu ráðstefnunar upp í háskóla með þarna stjórnmálafræðingum og lögfræðingum sem að voru sko á móti þessu og þeir kölluðu ekkert aðra til Nei, bara við hérna tala við sjálfa sig og gera það ljóst að það eru við sem ráðum og eigum að hafa valdið af því við höfum mest vita á þessu En auðlindirnar halda áfram að vera til og auðnum heldur áfram að vera misskipt þannig að það vandamál Við erum bara að nota þar allar Já, ég er alltaf ennþá til eins og komið þannig að það er kannski spurningum að fara að reyna að hugsa það meðan það er ábyggilega Ef ekki bara hvetja þá hlustendur og áhörfundur til að fara á þessa mynd, hún ekki sýnd? Jú, hún er sýnd annað kvöld eða þriðdaginn kl. 5 í Háskólabyggðum eftir og hún er hluti af flokknum Við erum mótmælir allir sem er hugmyndir einmitt að gera nákvæmlega þetta, að taka púlsinn á lýðræðinu, efla til samræðina, við erum með 5 myndir og við erum að taka púlsinn bæði á Vesturbakkanum, Palestínu, Úkraínu, Serbíu og ein aðgerið sinna í París, umhverfisaktivistar, harðsvíraðir. Ég fór líka á myndina í gær hérna Palestínu og ég er ennþá lömuð eftir að horfa á hana. Nó aður land, landlaus, já. klukkan 9:30 í gærkvöldi. Hún hefur verið hræðileg. Hún var hræðileg, já. En góð mynd í sjálfu sér. Ég bara vil hvetja alla til að fara að sjá þessa mynd. Ég veit ekki hvernig það verður sýnd næst. En þú getur kannski flettið upp. Ég get flettið upp og ég segi það í mikrofónu. Og sérstaklega bara alla alþingismenn. Þeir ættu að fara að sjá maður. Fara þarna og hérna verða kjaftstopp. Og hugsa sig Já, þeir finna eitthvað skýringar. Ég held að sko bara svo með þessi mynd sem við vorum öll að horfa á þarna stjórnarskram, mér finnst hún vera svona þau uppi staði fyrst og fremst bara áfættisdómur yfir íslensku stjórnmálastéttinni. Ef hann var bara sem lokaorðin hérna. En hún stendur ekki í lappirnar. Þessi stjórnmálastétt. Hún stendur einmitt í lappirnar. Já, en ekki fyrir okkur. Nei, já, það er allt annað. Hún stendur mjög vel í lappirnar. Fyrir þá sem fyrir sjálfa sig. Fyrir sjálfa sig og fyrir valdið og penningan í landinu. En lýðræðið er of mikilvægt þegar stílið alfarið eftir í höndum stjórnmálamanna. Við verðum alltaf að taka... Það er nefnilega það. Alveg sammála því. Hvernig, ég hef nú alltaf veik fyrir því að þegar ég kjósa alþingi bara, þegar ég bara vera slembiúrtak úr þjóðskrá. Mjög svag fyrir svona mér finnst að það var einhvers konar miklu nær lýðræðinu en ég bara hugsa mér ekki hægt að endurvekja einhvers konar þjóðfundi sem kæmi eitthvað svona slembiúrstak á þjóðinni valið eftir svona því þetta passa landshlutan og kynin og eitthvað svona og aldur sem kæmi saman einu sinni í mánuði og í rauninni héldi alþingi allan veturinn, allt árið héldi þing og fjallaði líka þau mál sem eru til umfjallar á alþingi þannig að við hefðum svona sýn inn að gæsa almennings á það sem að stjórnmálin er að fást við borgaralegu vettvangur samræðunar við byrjum nú hérna við rauðaborðið samstöðinu en við þurfum að vera svona þetta er bara heyr ég held að geta verið mjög athyglisverð lýðræðis væðing vegna þess að ég held að þegar fólk er kallað til ábyrgðar þá rís það undir ábyrgð en þegar við leifum öllum að vera í ábyrgðarleysi af því að þeir þurfa ekki að gera bara kjósa einu svona 4 ára fresti að þá finnir fólk ekki til eigin ábyrgðar á samfélaginu, rekstriðs og lýðræðinu. En kalli kemur ekki frá stjórnvöldum þannig að kalli verður að koma frá okkur sjálfum. Já, við erum að kalla hvort annað, minna hvort annað á. Ertu nokkuð með tíman á Palestínumyndinni? Mér syns þetta vera seinni sýningin í gær. Það sem gæti gerst er náttúrulega að verðlaunamyndirnar verða sýndar í lokvík. En eins og er ekki önnur sýning að það skrá. Þetta var það er hérna Árif. Hvað hétt flokkurinn segiru? Við erum mótmælum allir. Við erum mótmælum allir, þá flottur hérna
mótmælum öll, eða allir, já. Sölvi Halldórsson, rithöfundur og kynningafulltrúi RIF, Þórhildur Þorleifsdóttir, leikstjóri, Kristín Vala Ragnarsdóttir, prófessor emerita og Valur Gunnarsson, sagnfræðingur og rithöfundur. Þakka ykkur hjartanlega fyrir að koma að rauðaborðinu og ræða myndina Ísland á vegi lýðræðisins, franska heimildamynd á RIF, og mér heyrist nú vera bara nokkuð augljóst að við þurfum að halda samræðin áfram og kalla fleiri til. Kæra þakkir hlustendur og áhorfendur og við höldum áfram að ræða málin við rauðaborðið eftir smá stund. Þarft hann að tala borgarfulltrúa? Frá 15. júlí til 12. ágúst verður hægt að hringja í síma 850 65 50 á mánudögum milli 10 og 2. Við viljum gjarnan heyra frá ykkur. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Í dag svokallaður dagur þýðenda og við vorum svo heppin að fá eitt svona helsta eiginlega frumkvöðul þýðenda eða þýðingafræða á Íslandi til okkar í spjall. Það Gauti Kristmannsson, prófessor í þýðingafræði við Háskóla Íslands. Vertu velkomin. Takk fyrir að koma. Takk sömuleiðis. Geturðu byrjað að segja okkur bara frá þessum degi? Akkur haldið sérstaklega upp á dag þýðenda? Það var nú, þessi dagur, þetta raun og veru kemur frá katólsku kirkjunni að þetta dagur heilags Hírónýmusar sem var þýðandinn sem þýddi hina svo kalluðu Vulgötu biblíu á 4. öld eftir Krist og eiginlega setti biblíuna í það form sem að hún hefur haft svona einhverju leyti síðan og þýddi hann á latínu sem þá var Vulgata eða sem var þjóðmál margra þjóða þarna í Suður-Evrópu og hún var ríkjandi í 1000 ár sú biblía og svo náttúrulega á síðustu öld þá það urðu þýðingar svo mikilvægar í alþjóðasamskiptum það var sama hvort það var bara heimsbókmenntunum á öllum sviðum samfélagsins vegna þess að það svo miklu meiri samskipti heldur en nokkuð tíma áður kemur náttúrulega bara strax bara á 19. öld með telegraf, skeitasendingum og svoleiðis og þá var ákveðið í Evrópu að halda upp á dag þýðenda 30. september sem líka dagur heilags Hírónýmusar hjá kirkjunni en hann algjörlega veraldlegur sem dagur þýðenda því að það farið að halda upp á honum allan heim hvort sem það í Kína eða í Bosníu-Hersegóvínu eða hér eða eitthvað hér hefur bandalag þýðenda og túlku oft staðið fyrir dagskrá á þessum degi til þess að fagna þessum degi og þetta áminningadagur eins og margir, hvað ykkar helstu svona baráttumál eða hvað þarf að minna fólk á? Auðvitað bara góðir þýðendur skipta mjög miklu mál og þeir eru dálítið í skugganum oft. Þeir nú getið yfirleitt en þeir eru ekki svona með þetta höfundaglóríu. Já, þetta í bókmenntunum þeir eru svona fótgönguliðar heimsbókmyndana stundum litið á sem slíka en heimsbókmynda myndi ekki eiga sér stað án þeirra og það vita náttúrulega mjög margir höfundar og svo framvegis og texti þýðenda jafn höfundaréttavarinn og texti frumhöfundar en það samt sem áður svo mikið af því sem við erum að neita að lesa alla daga sem engin veita þýðingar, ég meina ef þú lest erlendar fréttir það alltaf einhver búin að þýða eitthvað það er alveg saman þó að íslensku fréttamaður sé að segja það, hann búin að fá texta einhverjum erlendis frá, hann búin að endurrita hann á íslensku það fer fram þýðing nú ég meina öll lög og reglugerðir á Íslandi þetta kemur alltaf frá Evrópusambandinu, þetta þýtt stór hópur þýðenda sem að búa til nýja íslensku á hverjum degi þarna í utanríkisráðuneytinu og svo þegar við heyrum þingmenn segja við erum að skoða hvernig eða ráðherra, við erum að skoða hvernig þetta gert á hinum Norðurlöndunum þá þýðir það einhverjum í ráðuneyt að þýða úr dönsku eða sænsku eða norsku á íslensku. Við erum í raun og veru þjóð sem þrífst á þýðingum að við getum ekki búið til þetta allt sjálf hvað sem við getum búið til pínlítið skáldskap og það gengur ekki einu sinni alveg upp í leikhúsunum, þar eiginlega meiri hlutin þýðingar. Við þurfum á þýðingum að halda til þess að geta haldið uppi þessu þjóðfélagi
Og fyrir utan að við þurfum náttúrulega, ef við ætlum að til dæmis rithöfundar og leikskáld og einmitt líka stjórnmálafólk þarf virkilega að á þýðendum að halda ef allar að höfða til fleiri en verið í stærri samræðum bara við íslenska það þarf yfirleitt eitthvað sko og náttúrulega líka ef við viljum komast í samtali við útlönd sko menn tala oft hérna það sem ég kalla broken English svona eins og Marianne Faithfull söngum það en þarna sko en það samt sem áður til þess að útrás íslenska rithöfunda fer minnst fram á hennu enskumælandi málsvæði. Hún fer fram í Þýskalandi, í Frakklandi, í þarna Ungverjalandi og svo framvegis. Þar verið að þýða bækur af íslensku, svona sem dæmi og þetta talsamband við hinn framandi heim í gegnum þýðingar algjörlega lífsnauðsynlegt bæði fyrir okkur til þess að kynna okkur og líka til þess að fá eitthvað utan. Ég hef ég starfað sem rithöfundur aðeins og sko kynnst þýðendum í gegnum þýðingar og það náttúrulega ekki það að kemur eitthvað sérstaklega óvart og þó hvað auðvitað mikil vinna og margar spurningar sem vakna og hvað samræðan við þýðendurna sko áhugaverð og bara eiginlega opnar fyrir manni svo margt, ekki bara í eigin texta, eigin menningu, heldur líka, sem sagt, annað, þar að maður hugsa stundum að þetta einhver svona svolítið lúksus að fá að vera að sjá eða hitta þessa þýðendur sem að þýða verkin þín til að mynda. Já, eða sem að, og kannski bara hittur það, gildur bara að skrifast á og þetta þess að ég segi, þetta svona frekar ósýnileg stjætt að mörgu veiti. Oft talað ósýnilega þýðandans. Sko þessi stjætt eða þessi hópur náttúrulega ofta að vinna sko í þágu textans og fyrir þágu einhvers verkefni sko og verður þess að það alltaf fullt á öðrum ósýnilegum stjættum sem sko vinna, ég meina, þú veist, á spítalunum, hjúkrunarfræðingarnir sem og svo framvegis. Það við getum borið saman við ýmsa stjættir sko fólk sem að vinna að einhverju verkefni fyrir aðra. En þarna nú kannski sérstaklega mikið vegna þess að það oft gerð krafa að það sjáist ekki á textanum að hann sé þýddur, erlendur og þarna hann flæða vel og það má ekki vera svona skrítið orðalag og allt það. Jafnvel þó það sé í frumtextanum sko. En það nú stundum þannig sko frumtextar ekki allir það sem þeir eru séðir sko. Það nú, sko, ég var að lesa nýlega bókum eða þess að sé ævisögu dagbókar Önnu Frank, ekki ævisögu Önnu Frank, heldur ævisögu dagbókarinnar. Og það bók sem segir frá því, sko, hvernig þessari dagbók stúlkunar upp á háaloftinu var svona, hún var meðhöndluð í bæði þýðingu og frumteksta allskyns ritstjórn og tekið út það sem að hún var kannski eitthvað að tala dónalega við vinkonu sína að því þeir eru náttúrulega á táningsaldri það var þá klift út og bætt og svo framvegis og það sem sé orðið til eitthvað sem heitir óstöðugu frumteksti þetta á við fleiri, ég menna Emily Dickinson ljóðskáldi fræga og svo framvegis, þarna ég var mitt að lesa núna fyrir Vísjá sko þarna Gabriel García Márquez þarna Sjáumst í ágúst sem gefin út eftir dauðans, löng eftir dauðans og hann hafði ekki ætlað að gefa út en nú búið að eiga við þann texta og þýðan á íslensku og það mjög áhugavert sko en þarna sem sé þýðingin oft dýfsti lestur sem nokkur höfundur getur fengið. Ég gleymi því aldrei einhvern tíma að var ég á svona seminar í Þýskaland þar sem að ungur þýskur höfundur orðin allfrægur fekk að hitta svona 10 þýðendur sína á önnur tungumál í Evrópu og þetta var eitthvað svona sem var styrt af því að þeir gátu mætt þarna 10 saman á eitt stað, Strahlen heitir það bær í Þýskalandi sem svona þýðendahús og svo sátu þau bara í 2 sólarhringa eða 2 daga heila og fóru í gegnum bókin hans og þarna og þýðendur spurðu og þetta var ægilegu töffæri þessi náungi sko. Þjóðverið af tyrkneskum uppruna í kápáistígulum og öllu sko. Það var alveg stereotypan en hann kom bara mjög bljúgur upp úr kjallarannum af því þá voru þið búin að segja heyrðu, býttu við þetta stemmir ekki hérna hjá þér það hefur nöfnruglast ýmsar staðreindir býttu við
það þurfti hjálpa, hann situr alltaf upp með frumteksta sem meingallaður af því þýðendur hans bara voru búin að lesa tekstan eins og maður segir í drasl. Já. En ég meina það var allt í leið, þeir löguðu það bara og þá var það í þýðingu. En maður hugsaði einmitt stundum það hvort að þýðingar sé ekki stundum bara betri heldur en frumtekstinn. Ég allavega upplifði það stundum með þýðindu hvað þeir eru ofbáslega glöggir og lesa djúpt og einmitt koma auga á einhver algjöra rugl. Já. Eitthvað rugl. En svo það líka þetta einmitt þýðindur þurfa að vera mjög klókir og klárir og góðir lesarar. Þeir verða að skila höfundar einkennum og í vísindalegu nákvæmni að vera svo lestextar. En þeir verða samt að þeir verða mega samt einmitt ekki setja sitt mark á textanum of. Já, það fer svona svolítið eftir textanum og hvert markmiði og allt það er alveg hægt að gera það. Ég meina, ég til dæmis lesi nýlegar þýðingar á óvíð og þarna öðrum fortextum eftir feminista. Það sem til dæmis þeir taka óvíð og afbyggja gjörsamlega í þýðingu að þetta náttúrulega bara saga af ofbeldi og nauðgunum. Þetta er ekkit einhver svona, þú veist, ekki svona þessi klassísku gleru og guð, þetta er svo fallega skrifað og allt það er fallega skrifað en á endanum það bara þannig, kristni gerði svolítið svipað með þarna blóðhópni. Þannig, og það er það sem ég myndi kalla innanmálsþýðing, það er þýtt innanmáls. Og þannig að það getur alveg verið, en svo náttúrulega ef þið getur líka tekið þann pól í hæðina, því langar til að skila orðfæri, orðsnild, þekkingu og stílsnild höfundar. Það náttúrulega leggur þið fram það og þá kannski kemur þessi. Þetta er spurning, það er oft í talað í þýðingum, það er mjög móralsk hugtök í notkun. Það er tryggð, trúnaður og svona ég meina höfundur getur logið eins og hann vill, en ef þýðandi segir ekki satt frumtextan með þýðingunni sinni, þá er hann bara fordæmdur. Þannig að þeir hafa svona, við höfum sem þýðendur svona eitthvað dýpri skildur heldur en rithöfundar sem eru bara svona út að skemmta sér, Já, bulla bara eitthvað og svo verður þýðandina En þetta er öfumlega allt til umræð. Það er þú sem dregur upp öll þessi spursmál að þetta sé ekki bara sjálfsagt. Góð þýðing er ekki sjálfsögð. Nei. Og þannig að þú er eiginlega byggir þýðingafræðin á þessu, er það ekki? Þú ert að, fyrir hverju er þýðingafræðin? Þýðingafræðin er fyrir bara alla sem vilja vinna í þýðingu. Það er bæði hjá mér nemendur sem er að vinna bara tækni, texta, skýrslur og annað og náttúrulega Evrópusambandsteksta og eitthvað svoleiðis. Það er líka nemendur sem vilja helst bara þýðaljóð og skáldsögur og allt þarna á milli og þarna þessi ég er ekkert að kenna þeim hvorki bókmyndafræðin í tungumál. Þau þurfa að koma með þekkingu með sér til þess að geta lært að takast á við mismunandi þýðingar. Það eru mismunandi aðferði til og það eru mismunandi markmiði til og markmiðið getur breytt þarna aðferðinni. Þannig að það getur verið mjög mismunandi. En þú sjálfur hefur verið svolítið að það nú nokkri sem hafa náttúrulega þýtt og skrifað þýðingar en þú hefur, er það ekki þýtt sjálfur og haft og gefið út þýðingar er ekki það sem einmitt frumtekstin er tvímála svona og það sem þú ert einhvern veginn eins og svolítið að benda manni á að pæla í þýðingunni og pæla í spursmálunum, er það ekki svona? Það hef ég gert svona sem ritstjóri þarna upp í háskóla. Við höfum gefið út ýmsar bækur, Jarma, Kafka, Melville og fleiri. Walser Robert Walser var reyndar einmálaþýðing. Robert Walser og Max Frisch. Það voru einmálaþýðingar. En við höfum gefið út svona ýmsar bækur og stundum tvímála og það er náttúrulega líka fyrir lesendur sem kunna erlendamálið getur það verið skemmtilegt eða sem að læra erlendamálið. Þetta var nú kannski aðeins pedagógisk hugsun þar. Og þarna það má líka velta fyrir sér það er til ýmsar leiðir til þess að fylla upp í þýðingu ef ég má orða það svo það er að segja að við notum fylgiteksta eða hliðarteksta það er formáli það er náttúrulega sem ekki er vel liðið í skáldskap bara neðanmálsgreinar
reyndar eru sumskáð, Vladimir Nabokov var mjög hrifinn af neðamálsgreinum en þarna, það svona þetta fyrir eftir, það eru fæstir sem vilja hafa neðamálsgreinar í skáldskap, ég sé það þó samt í svona þessum klassísku þýðingu sem við höfum fengið undanferðin ár, það eru oft svona smá skýring, það er oftast nær einhvers konar góðfræðileg skýring eða eitthvað svoleiðis sko, en það er hægt að vera með sko eftirmála, það sem er útskýrt markmiðið með þýðingunni, hversna þessum stílbröðu voru tekin og annað. Og þetta getur verið mjög áhugavert sko, hefur oft verið gert sko. Stundum eru þessi formálar reyndar bara svona einhvers konar afsökunarbeðni. Þú veist, ég kann ekkert í tungumálinu og þekki þennan höfund ekki neitt, en ég þýtti þetta nú samt. Þá maður búin að viðurkenna vanmátt sinn og þá getur enginn gagnrýnt mann fyrir það sem maður gerði sko, en venjulega eru þessi formálar eftirmálar einhvers konar útskýring, það er viðbót við þýðinguna og raun og veru að mínum að þetta er hluti af þýðingunni. Þú skilur textan betur ef þú lest eftirmálunum, við sjáum þetta náttúrulega í lærdómslistarritunum þarna hjá bókmyndafélaginu, það er alltaf eftirmáli og þýðinguna og allskins fylgitekstar og bæði viðfangsefnið og hvernig vinnan er gerð og unnin og svo framvegis. Þú sjálfur hefur nú þýtt. Já. Tölvert. Hvernig ertu núna þegar þú ert að kenna, hefur svona tíma til að þýða líka? Já, lítið. Ég er að þýða Tárafjalli eftir Tómas Mann núna. Ég er alveg að verða búin með þá bók. Hún er náttúrulega alveg ofboðslega stóri. Ég er búin að vera í 4 ára að pjakki þessu og þarna, það er stórfenglegt verk að vinna, sko, en hún er mjög, sko, fyrir íslenska stílvenjur er hún mjög annarleg og verður fróðlegt að vita hvernig þarna verður tekið á móti. Ég reyndi að taka svolítið pól í hæðina að flytja Íslendinga til höfundarins eins og Slægjamakka kallaði það, sko, að annarkvort er að flytja lesandan til höfundarins eða höfundin til lesandans og í þessu tilfelli er ég að hugsa að reyna að koma lesendum til Þýskalands frekar en að láta eða Sviss. Já, ekki íslenskan. Já. En það er náttúrulega, samt sem áður, þarna er þetta þýðing og allt það. Og ég hef þýtt líka ljóð og ég byrjaði á einhverjum reyfara þegar ég var 19 ára, sko. Og þannig ég er búin að þýða svona alla ævi eitthvað annars slagið, en ég er náttúrulega búin að vera í 24 ár að kenna þýðingafræði við háskólan, þannig að Þú ert að framleiða líka, ekki framleiða, þetta svona, maður verður að gera þess að vera í sambandi við þetta, sko. Þetta er bara eins og ritlistakennarir þurfa að skrifa. En hvernig er þessi svona tilfinning, hver verður þýðandi finnst þér? Hvaða fólk velst þarna til? Þetta er svona, þetta fólk sem að er með, alltaf höfundar eru þekkti fyrir að vera með svolítið stór ego og þýðendur svona, er nú oft með miklu hlédrægari og svona Þetta er alveg rétt aðtöða hjá þér. Ég meina, oft kemur í þetta starf fólk sem hefur svona kannski ekki stórt ego en það hefur mikla hæfileika. En treysti sér kannski ekki út á burtreiðavöllin í ego annars, sko. En hefur kannski mikla ástriði fyrir bókmenntum og unir sér vel við það í staðan fyrir að skrifa svona miðlungsgóða bækur á Íslandi að skrifa þá bara, eða þýða þá bara einhver stórvirki, svo ég svona, ég meina, en það er líka fólk sem ég meina, það er mjög margir höfundarreyndar á Íslandi sem þýða. Þórarinn Eldjárn, Gyrðir Elíasson og ég get haldið áfram að telja, sko, fjöldi höfunda sem þýðir mikið. Sumir segja að til að fá salt í grautin, ég veit það ekki. Guðbergur Bergsson sagðist hafa þýtt García Márquez til þess að verða ekki eins og hann, sem var svona svolítið Guðbergt svar, sko. En þarna... Þekki óvinnin. Já, en hann sagði líka einhvern tíma við mig þarna þegar seinni útgáfan af Don Quixote kom út, og ég spurði hann bara fyrir fram að nefndu, af hverju þýttur bókina aftur? Hann lagði mikla áslanu að þýtt hana aftur, ekki bara endur skoða gömlu þýðingar. Ég með hefst fyrir þýðingin bara ekki nóg góð, sagði hann. Svo hann bara þýtt hana aftur. Það er alltaf alveg stórkostlegt, sko. En sem sé, þetta er, típan er náttúrulega stundum svolítið svona, það sem kallað er á þýsku Mauerblümchen eða blóm sem hverfur inn í bakgrunnin, sko. En samt sem áður, náttúrulega við eigum þýðendur sem hafa, ég meina, Matthías Jochumsson var stórþýðandi. Svo höfum við náttúrulega Helga Hálfdanarson, það var náttúrulega aðalega þýðandi. Ég meina, hvernig verður íslenskt leikhús ef hans hefði ekki notið á 20. öld? Ég meina, ég held að sko
að það séu flest leikarit sem leikin hafa verið á Íslandi séu úr hans penna. Þú veist, þó að það sé Shakespeare hafi verið höfundurinn þá þýddi hann, ég man ekki þessi heldur komin 50 sýningar. En kannski það einhver sko fordómar að hugsa stundum hugsa með sér þegar einhverjir virkilega góðir þýðendur sem eru ekki höfundar sem þýða, heldur eru þýðendur. Ef þeir gera vel þá einhvern veginn kemur upp í mann svo þrá að sjá þá skrifa. En það kannski mynd bara einhver þessi fordómar. Finnst þér þetta svona stigveldi höfundin og svo þýðandan, er það ennþá við líði og er dagur þýðenda til dæmis hluta til verða svona lyfta þýðendunum upp sem ekki upp í eitthvað ego en bara svona í virðingu. Finnst þér virðing þýðenda vera nóg? Nei, ekki nægileg, finnst mér. Það hefur nú samt breyst sko undanförnum árum. Það náttúrulega miklu fleira fólk sem hefur þekking á þessu sviði og þarna að vinna að þessu heldur en áður. Og það náttúrulega, þú veist, það þarf ekkert stórt ego til að bera virðingu fyrir sjálfum sér sko. Og svo hafa náttúrulega miklu fleiri íslenskir höfundar kynnst því hvaða dýrmætt að fá þýðingu á sínum verkum. Og það breytir viðhorfum þeirra til þýðingana og ég hef heyrt náttúrulega einhver svona fyrirlitningar orðfæri þýðendur gegnum tíðina sko en þú veist alltaf hvernig þú þarft á einum að halda sko og þessum degi einmitt ætlað að auka virðingu þýðenda og ég svona verið að berjast fyrir því að allum sem áskáld utan á bókum í þýðingu það komi nafn þýðenda fram, ég setja nú framan á Angústur allast gott dæmi þetta þegar nafn þýðendans alltaf framan á bókinni og þá náttúrulega verður ábyrgð þýðendans meiri, þá skynjar þýðandinn betur hvert hlutverk hans eða hennar sko í því sambandi. Og það nýbúið að stofna þýðendaverðlaunin það ekki? Jú, sko íslensku þýðingaverðlaunum voru stofnuð 2004-05 ég man ekki alveg hvort árið en við stofnuðum bandalag þýðenda og túlka 2004. Það var svona reglífa samtök fyrir alla þýðendur og túlka líka. Og þarna síðan fórum við og settum upp þessi þýðingaverðlaun í samvinnu við forsetaembættið og Gljúfrastein. Og þau hafa verið veitt síðan árlega og þarna ég held að þau hafa svona vakið töluverða athygli á bókmenntaþýðingum í gegnum árin og það margir mjög merkir þýðendur fengið þau verðlaun. Byrjuðum held ég á Ingibjörgu Haralds fyrir fávitan fjárhundsspilarann segi ég og svo framvegis þannig að það hefur reynst mjög vel og held ég var alveg hárrétt ákvörðun að bandaleginu að standa fyrir því. En það ekki skammakrókur eða svona hauskúpa sett hvað gerist ef einhver uppvísa að því að bara skáldi eyðurnar og breyta textanum svona það náttúrulega sko það má ekki bara, það eru siðareglur já, bæði siðareglur líka bara í samningum yfirleitt sko, ef við erum að tala um bókmenntaþýðingar þá eru siðareglur sko bara lögum það má ekki það gerð krafa að þetta sé endurspeglun frumtextans svo náttúrulega svona áhöldum það hvað það alltaf sko það ekkit auðveldar heldur en að taka eina þýðing og tæta hann í sig það alveg sama hversu vel hún gerð það alltaf hægt að finna á henni árásaflöt en þarna sem sé það eitt mál sko en hvað ég vildi svona sagt hafa. Já, það náttúrulega bara túlkun, tungumál alltaf túlkunar atriði. En svo náttúrulega hægt að svindla, ég meina þessuna til dæmis löggiltir dómtúlkar og skjalaþýðendur. Það fólk sem hefur svarið nánast trúnað við það að þýða alveg hárrétt fyrir dómskerfið og þýðingar þess þar þurfa að vera algjörlega, þær eru lagðar í raun og fram eins og frumtextar. Samningur, hjúskapasamningur eða eitthvað svoleiðis erfðaskrá og þarna þetta getur skipt fólk miklu máli að þetta sé rétt þýtt. Það eitt sko. En svo náttúrulega eitt gamalt trikk sko sem í bókmyndunum það var sko að skrifa bók og segja þessi þýðing.
til þess að losna við ábyrðina eða sem sé áhættuna af því að hafa skrifað kannski hræðilega bók eða ég meina Don Quixote segir þar segir Cervantes að þetta sé þýðing eftir einhvern text einhvers araba sem að keypti á einhverju torgi í Marokko held ég eitthvað svoleiðis eða ég allavega keypti bara eitthvað handritið og svo er þetta bara þýtt nú það fræg Ossians þýðing James McPherson sem stundum verið kölluð gerfið þýðing sko, þar safnaði hann saman þjóðkvæðum í hálöndum Skotlands og steypti svo saman í mikinn epos og skáldaði inn í og bætti við og tók út og setti bara 18. aldar viðkvæmni á allt heila klappið. Nú fræg bók eftir Hugh Walpole, þarna The Castle of Otranto, stundum kölluð fyrsta gotneska skáldsagan. Hún átti að vera þýddur í ítölsku og svo framvegis, menn hafa oft gert þetta til þess að stundum, það er til kenning fræðimaður sem heitir Gideon Toury sem heldur því fram að þetta sé oft gert til þess að kynna eitthvað algjörlega nýtt í bókmenntunum eins og James Ossians kvæði James McPhersons þetta var ljóðrædd prósi á episku kvæði, áður höfðum við bara alltaf haft rím og hrynjandi og alveg bundið mál en þarna var eitthvað sem hafði verið bundið mál greinilega sett fram sem prósi en samt sem áður þú veist, rosalega ljóðrædd prósi og sama er með Castle of Otranto fyrsta svona gotneska skuggasagan sko og þá tókum við ekkert svona áhættu á því strax að setja þetta undir eigin nafni sko og þetta er mjög fróðlegt það er hægt að finna tölversta bókum sem hafa verið gerðar svona gerfi þýðingar sko menn ljúga hluti skálskaparins er að þetta sé ekki frumteksti. Þetta er náttúrulega sko þarna er leikur og þarna er ákveðin verið að taka áhættu og mikil samræða við bókmyndahefðina og þetta er en þegar þú segir gerfi þýðingar þá náttúrulega verður við að nefna gerfi greindina og svo umræð hefur nú verið doldið er ekki ríkjandi núna varðandi þýðingar hvort að sem sagt gervigreindin geti og þýðingar forrið alls konar geti bara list þess að stjætta hólmi hvað segir þú á Gauti Kristmannsson, prófessor í þýðingafræði Háskóla Íslands á degi þýðenda, hvað segir þú gervigreindina? Ég sem að fara bara heim núna og hætta nei, alls ekki sko, í fyrsta lagi, ég get nú sagt það sögu að sko, fyrst, ég keypti held ég fyrstu tölvuna mitt að þýða einmitt einhverja bók 1986 skömmu síðar hitti ég einhvern verkfræðing sem sagði mér í óspurðum fréttum að þetta væri búið eftir 3 ár og ég er búin að heyra þetta á 3 ára fresti síðan sko, svo kom hérna núna í haust fyrra þetta þessi hávað eins og ég kalla hæpa á ensku gervigreindina. Ég benti nú kurteislega á það það var nú kannski líklegra að bæði bókhaldarar og verkfræðingar og allskins fólk sem er að vinna bara með svona konkrétt tölur og að það myndi kannski fyrst missa vinnuna því að ef tölur kunna eitthvað þá kunna það rekna en það er búið að vera að reyna að nota þær í 80 ár til þess að vinna með tungumálið og það er að hinga til ekki náði og þessi tungumálalíkun jú, það er náttúrulega bara tungumál massífur upplýsingar af tungumál og þau nota sem sé tölfræðilega líkindi á að eitthvað komið saman en sko það er alltaf sem við verið bent á sko ef það verður ekki þýtt neitt meira þá er það gagnasafnið alltaf það sama sko það úreldist á einu ári sko þannig að það þarf alltaf einhverja mannesku til þess að búa til þetta hið nýja sama með geta rithöfundir hugga sig við það getur vel verið að það verið hægt að láta gervigreind skrifa 17 ný Shakespeare-leikrit en það skrifaði hann sín leikrit upp úr öðrum hann var mest í ritþjóð og sögunar en það yrði bara ekkert nýtt sko það yrði bara einhvers konar Rómíó og Júlía Mark 2 eða eitthvað sko En núna er nú kannski sumir sem segja að okkur myndi kannski bara vera alveg sama þetta væri ekki nýtt eða kemur bara svona smá nýjunga því að til dæmis eins og mikið af bókmenntum er orðið að svona ég ætla ekki að segja eitthvað í svona miklum hroka en kannski orðið svo til svona endurframleiðsla en það hefur alltaf verið sko það hefur alltaf verið mjög mikið þarna endurframleiðsla sko þá bara gegnum af fólki ég meina hvað lásum við í 700 ár hér í þessu landi? Rímur við lásum ekki nema rímur
mikið að það var náttúrulega með erlenda fyrirmyndir, Tristram og Ísond og svo framvegis. En ég menn í 700 ár lit þessi mikla bókmyndaþjóð sér rímur næja til þess að lesa. Ég myndur ekki verið að gera lítið úr rímum. Nei, ég er ekkert að gera lítið úr þeim. Ég er bara að segja. Það var bara mjög en það voru... góðar á köflum. Já, góðar á köflum. Það voru náttúrulega endurritanir. Alltaf að vera að skrifa upp sömu sögurnar á nýjan hátt og kannski dáðist fólk mest að bara tækni skáldsins, svona hvernig hann vann með tungumálið en þarna sko leið og endurtekningi fyrir að verða yfirþyrmandi. Guð hjálpi þér. Þá hættir fólk að nenna þessu og þarna, þetta mun kannski skerpa skilin milli þess sem við köllum gæða bókmenntir, hvort sem þeir eru í þýðingu eða nýjar, eða einhvers nýmælis og þetta getur verið á miklu fleiri sviðum sko. Því að gagnagrunnurinn verður að endurnýjast í gegnum mennska viðbætur held ég. Ef hann á ekki að staðna bara í einhverju, þú veist, sem okkur sko læknisfræði, eða verið hægt að skrifa nýjar greinar læknisfræði. Og svo eftir 20 ár þá verið gervigreindin að vinna, hún hefði bara upp úr þessu gamla að vinna. Það væri ekki komna neina framfærir. Svona einfaldað sagt sko. Og það sama á við þýðingar og frumrit, en það mun örugglega verða reynda framleiða og það verður fullt af drasli borið á borð sem er gervigreinda þýðingu, gervigreinda skrif og ég veit ekki, þeir eru farnir að taka raddir leikara og búa til einhverja ódýra sjónvarpsþætti og annað, en sko það má ekki gleyma að við manneskjurnar, við gerum kröfur. Ég meina, viljum við sjá eitthvað svona, þú veist, einhvern avatar af frægum leikurum, viljum við fara að sjá Marilyn Monroe og Clark Gable koma aftur í bíó bara þú veist, af því það eitthvað gervigreind getur gert þau að stjörnum í nýri kvikmynd eða hvað, sem væri ekki ný kvikmynd því hún yrði byggð á einhverju öðru. Jú, ef það væri kannski gert á skemmtilegan hátt eða væri einhver leikur í því. Já, við getum kannski haft gaman að því sem slíku, en myndum við vilja henda allir hinnu fyrir það, ég veit það ekki, auðvitað getur það orðið, sko. En þetta er ekki svo sem einmitt annarkvort eða þar að segja, það er nokkuð ljóst að gervigreindin er ekki fara að leysa þýðendur af, sérstaklega ekki þýðendur flóknari texta. En enga síður þá fólk nota mikið sko Google Translate sko líka í samskiptum sín á milli bara með síman og þannig og ekkert náttúrulega bara mjög jákvætt það er ekki því. Já, þannig að en það sko það gleymist sko þýðingafræðin er búin að tala um þetta í 30 ár sko og það kom náttúrulega strax upp á 10. áratögnum sko að það voru komið svona einhver forrit sem þó það verið ekki komið á netið sem voru farin að vinna með þarna þýðingar, en það voru tölvurinn fundnar upp til þess að þýða sko. Og þarna þá komist menn að það niðurstuð skoðu þetta sko, það er til tvenns konar textar sem gróft séð sko. Það er textar sem við ætlum að vita hvað stendur í og ekkert annað, við þurfum bara upplýsingarnar og svo eru textar sem við ætlum að dreifa í okkar eigin nafni. Textin sem við vitum, sko, þetta þýtti það gat einhver forstjóri í fyrirtæki í Bandaríkjunum sem talaði ekkert nema ensku, hann gat látið setja rússneskan texta í gegnum vilþýðinguna og skilið, þetta var hans sviðið, þá gat viðkomandi skilið alveg sko hvað var að ræða. En hann ætlaði aldrei að fara að birta þetta neins staðar. En svo ef hann myndi skrifa sem sé skýrslu þennan hlut, sko, þá myndi hann skrifa hana sjálfur. Þetta er kallað á einsku assimilation og dissemination sem sé þarna, upptaka og dreifing og þetta var reyndar til þess sko, að mjög mikið meira var þýtt af manneskjum vegna þess að þessi rússneski text er svolítið óleysi, ég ætla að fá hérna almennilega þýðingu á þessu. Já, vegna þess að það er mjög oft þegar maður notar eitthvað svona, þá maður veit, það er engin formáli sem fylgir, það er enga forsendur sem fylgja með í formáli og eftirmála, þannig að maður veit ekki alveg hvar skekkjan liggur en skynjar að það er eitthvað skakt og mikil vinna að greina það í sundur, Já, af því að nú er sko líka, sko það er eitt sem gervigreindin hefur gert, textarnir eru svo áferðarfallegir, þetta er ekki einhver Nígeríubréf sko, það sem maður fær svona, þú veist, kæra vinur eða eitthvað sko, bara þú veist, það sem villurnar koma bara í hverju orði heldur sko þetta, þegar þú rennir yfir þetta er allt rétt málfræðilega
rennur smúðli, en svo bara einhver grundvallar villa inn í þessu, einhvern algjört bull, eins og við höfum náttúrulega komið staða þegar að gervigreindin allavega hinga til finnur ekki lausnina, þá býr hún eitthvað til en hún býr ekki til eitthvað sniðugt og frumlegt, hún býr bara til bull eða hinga til. Kannski getur einhver lært að forrita þetta, hann hún gerir eitthvað frumlegt en þarna, og ég hef lesið viðtöl við þess að menn eins og þennan Hinton sem bara segja heimurinn að farast sko, og allt það, þetta mun bara taka yfir heiminn, og ég held að það sé dálítið orðumöki sko, og þetta sé svona kannski meira heimur ferst sko, sem hefur verið talað í 3000 ára. Já, við munum svona nýta okkur það besta úr þessari tekni og sjá hérna og leggja því lið, en sko hefur þú ekkert prófað að setja töfrafjallið hans Tómasar Mann bara henda því inn í? Jú, ég prófaði það. Er það? Já. Og hvernig var útkoman? Já, ég var alveg rólegur skulum við segja. Það var alveg skelfilegt. Og þarna, þú veist, ég hafði það þarf ekki að hafa neinar að gera því. Það getur vel verið að einfaldari textar geti farið yfir, en þarna, ég geti ímyndað mig jafnvel að það væri sko verðið til svona, þú veist, þetta var þýtt af lifandi mannesku. Þetta miklu meira spennandi heldur vélhroðin sko. Jú, en svo náttúrulega líka hefur verið pólitískt svolítið þessi draumur að hérna tungumál eigi að vera svo einfalt að það búi ekki til eitt miskilning og finnast raunverulega samskipti, flókin samskipti eitthvað sem getur undir upp á sig að finnast að vera veser og það náttúrulega oft kannski hefur verið til marksum alræðis svona tilburði þegar það reynt að smætta tungumál niður í bara einhver kvótakerfi Gleichschaltung eins og Goebbels kallaði það, setja allir í sama gír sko. Það er þægilegt en það er svona, hvað ekki það er vermir, ég man ekki alltaf skamvinnur vermir. Skamgóður vermir. En sko málið er tungumálið þú veist, það lætur ekkert að stjórn sko. Það er hægt að reyna að stjórna því en það kemur alltaf eitthvað sko. Ég meina það sást náttúrulega í Sovjetinu að það verið til allskins svona neðanjarðar hlutir og önnur orði við hlutina, það sést í undirheimum líka að menn eru farnir að tala önnur lingó sko heldur en þú veist, það hefur áhrif á hvernig menn vinna með tungumálið og við búum eitthvað til sko, unglingarnir, hvað gera þegar þau eru ég man hvernig maður talaði 12-15 ára, ég meina þetta var okkar tungumál sko. Það er ekki dulmál. Já, og þarna þannig lærðum við kannski að vita að tungumálið getur skapað okkar heim sko. Og það er ekki eitthvað sem gervigreind getur ekki gert sko. Hún getur hermt eftir einhverjum heimi sem var, þú veist, ef hann var skrásettur á því fyrir en ekki skapað þennan nýja heim sko. Og ég held að við munum alltaf finna munin á þessu. Ég vona það. Dagur þýðenda í dag er svona kannski líka hvað þá, áminning og ákall að við munum eftir þessu muni mitt, því sem á hennu mennska og hennu vélræna. Já, þessu bara sem velgert og lagt sig eftir menn. Já, ég vona það að Dagur þýðenda minni fólk á þetta. Ég var að segja það gott í bili, þetta er stórt svið, mann langar bara eiginlega til þess að skrá sig í alla kúrsana strax og Þú ert velkomin eins og allir. Já, þakka þér fyrir. Gauti Kristmannsson, prófessor í þýðingafræði við Háskóla Íslands, kæra þakki fyrir að koma og ræða Dag þýðenda sem í dag og þökkum hlustendum og áhorfundum kærlega fyrir að fylgja okkur eftir og hingra eftir áframhaldi samræðunar hérna við Rauðaborðið. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, við ætlum hér á eftir að ræða almannasamgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Fréttir í dag hafa svolítið litast af því að það sé búið að úthýsa einkabílnum en við ætlum nú að vera með annað sjónarhorn á það en það er deilt fleiri samgöngur en bílaumferð á höfuðborgarsvæðinu. Það er ekki langt síðan ég ræddi við Ólínu Freysteinsdóttur íbúa á Akureyri
sem sagði hennar farir ekki sléttar af innanlandsfluginu, ræddi þar okur og litla mennsku hjá Icelandair sem sinnir innanlandsfluginu að mestu leyti hér á landi og hún taldi að þróunin hefði verið mjög til verri vegar á síðari árum hvað varðar fluglegginn Akureyri Reykjavík. Og nú ætlum við að heyra í fólki á Austurlandi, allavega einum ágætum manni sem heitir Unnar Erlingsson. Hann líka með skoðun á þessu innanlandsflugi í Icelandair. Komdu blessaður, Unnar. Sælir. Heyrðir þú viðtalið sem ég nefndi við Ólínu hérna daginn? Já, ég gerði það. Og það kemur ekkert óvart sem að þar kom fram. Ég skil, einmitt. Sjónarhorn ykkar fyrir austan auk þess sem við Ólína ræddum, það beinist að einhverju leyti því að nú líka verið að rukka fyrir bílastæði á svæðum sem áður voru gjaldfrí eða hvað? Jú. Það svona, maður upplifði svo litið eins og það var í korni sem fyllti mælinn með öllum þessum hækkunum sem hafa komið undanfarið og bara fólk finnur virkilega fyrir að þá var ákveðið að skella á bílastæðagjöldum fyrir utan flugstöðina sem að upphaflega var mjög há, voru gjaldskyldi eftir 15 mínútna dvöl, þannig að það var eiginlega þannig sett upp að það var varla hægt að keyra fólk á flugvöllina og þess að greiða fyrir það. Jaha. Að þá reis upp bara svona einhvern veginn óánægju alda og hún í rauninni ennþá í gangi og það ennþá verið að reyna að halda þessu máli á lofti. Bara almennt verið að reyna að segja skoðun sína og tjá óánægju með þessa ákvörðun. Já. Hvað kostar mig ef ég þarna 17 mínútur að skuttla einhverjum og hvað eru myndavélar sem að sjá þetta eða eitthvað? Já, þetta bara svona eins og allstaðar að gerast. Það bara myndavélar sem að vakta svæðið og taka myndaðir þegar þú keyrir inn á svæðið og aðra sem að þegar þú keyrir út. Já. Og ef þú ert lengur en tilsettan tíma þá bara ert þú rukkaður sjálfkrafa sem eigandi bílnúmersins nema þú hafir sett inn app til þess að til þess að gjaldfæra sjálfkrafa af kortinu þínu. Já, og er þetta nokkur 1000 króna í öllu falli eða hvað? Já, þetta náttúrulega lágmarksgjaldið, nú man ég ekki nákvæmlega tölum, 1700 krónur eða eitthvað svoleiðis minni mig. Og svo bara að tala á hverju klukkutíma, það reyndar ódýrara fyrst og svo verður það dýrara eftir því sem að lengra líður og eftir alveg bara mjög mikla baráttu, verð ég að segja, og meðal annars hjá sveitarstjórn og fólki hér að þá var þetta lækkað. Þetta fór úr 15 mínútum, sem sagt lágmarkstíminn, í 14 klukkustundir sem var tekið þannig fyrir að það átt að duga fyrir fólk eða flýgur sem það í einhverjum einum erindagjörðum til Reykjavíkur og svo beint tilbaka, þá á þessu 14 klukkutíma rammi að duga fyrir þessu erindi. Já. En leið og eitthvað lengur og þá bara borgar þetta gjaldskyldu og eðlilega. Og hluti svona óánægjunar var að þetta var tilkynnt sem ykkur aukið þjónusta, þetta átt að bæta ferðaupplifun og bara hér á Egilsstöðum eru ómalbygguð vatnslögð snæviþakin bílastæði allt árið óupplýst og svoleiðis og það var ekki til þess að bæta geðið hjá fólki þegar að tala aukna þjónustu og við að nýta okkur þessa þjónustu til þess að borga meira. En ég vil líka segja að þetta snerist ekki endilega, allavega í mínum huga og margra, þá snerist þetta nú ekki endilega þessar krónur sem þetta kostaði, heldur bara að almennt skulle vera litið svo á að það sé hægt að sækja meiri aura í vasa þeirra sem á þessari þjónustu bara, þurfa að halda og reiða sig á jafnvel. Ég til dæmis sjúklingur og þarf ofta að sækja heilbrigðisþjónustu Reykjavíkur. Ég hef líka reynt að benda reglulega á það að það fleira heldur en það lífsnauðsynlegasta sem að ég sem íbúi Austurlands greiði fyrir með mínu skattfé. Og ég nota eins og Þjóðleikhúsið og Þjóðarbókhlöðuna og Þjóðminjasafnið og
og hvað heitir allt þetta þjóð hérna, sem að við erum saman að byggja í Reykjavík, og ég meina ef ég ætli í Þjóðleikhúsið þá kostar það mig auka kannski svona cirka 50.000 krónur hérna ofan á verð miðans inn í Þjóðleikhúsið eða ef ég ætla á landsleik eða ef ég ætla á hvaða heitir sem við hérna stöndum alveg saman fyrir sem samfélag. En þetta er bara svona, þetta er hérna ofmörð og já, getur svo tengt þessu hérna baráttun okkar fyrir loftbrúnni sem var sett á hérna árið 2020. Já, hefur hún ekki verið til góða? Heldur betur og bara alveg stórkostleg búbót fyrir okkur sem að þurfum á þess að treysta en það er ennþá, það verða svona, hvað maður segja, af því að það eru takmarkanir á henni, af því að þetta virka bara fyrir ákveðin fjölda ferða aftur, af því eins og ég er sjúklingur og þá hérna borga sjúkratryggingar bara 2 ferðir, reyndar nýbúið að hækka það upp í 3 ferðir á ári til læknisheimsókna nema með einhverjum sérstökum hérna undantekningum og það er einhvern veginn alltaf þannig að maður svona sækja allt sérstaklega. Loftbrúin hún er 3 ferðir og þá með 40% afslætti. En við erum ennþá alltaf við markaðsverð og hérna flugfélagsins. Og nú er ég til dæmis börn í íþróttum og allar þessar flugferðir fara meira og minna bara í keppnisferðir. Þannig að þegar ég raunverulega þarf á þeim að halda, þá er ég bara að borga fullt gjald. Eða þú getur náttúrulega snúið þessu við að ég þarf þá annars alltaf að borga fullt gjald þegar ég er að ferðast með börnunum í keppnisíþróttir eða eitthvað slíkt. Þannig að þetta er bara álag. Þetta er álögur á okkur sem að búum hér. Já, og ykkur fannst nóg komið með þeirri þjónustuskerðingu sem að margir hafa rætt undanfarið að það er verið að steypa saman flugáætlun virðist sumpart ekki alltaf halda, verðið hefur rokið upp. Ykkur fannst nóg komið fyrir þótt ekki væri þessi auka ögrun með að rukka fyrir bílastæði á svæði sem að virðist ekki frá gengið. Nei og hér er náttúrulega þetta mjög víðfemt. Ég meina þetta er kannski minnst máli fyrir okkur sem að búum á Egilsstöðum. Við getum fengið eitthvað til þess að skutla okkur út á völl eða jafnvel labba þangað. En þetta er náttúrulega gríðarlega stórt svæði hérna eins og öll Fjarðabyggðin og hérna kringum okkur að þá er náttúrulega engin leið fyrir að skutlast á völlin. Þá þarf fólk að stoppa og leggja og þá er þetta bara, þetta er bara viðbót á annars mjög dýran flugmiða. Og ég segi almennt að því að það er nú eitt af því sem að maður rífst reglulega hvað er dýrt. Já, nú fer ég fyrir hópið þarna á Facebook sem heitir dýrt innanlandsflug, þín upplifun. Og það er eiginlega alltaf þannig að þegar að til dæmis eins og hún Ólína Afreis, ég deildi nú einmitt þeirri frétt sem að þú settir inn á vef samstæðarinnar. Og svo eru svona það bil helmingur ummælina við fréttinni. Já, ég er löngu hættur að keyra. Löngu hættur að fljúga. Þá bara keyra. Ég legg frekar á mig 20 tíma keyslu heldur en að púkka undir þetta flugfélag og svo framvegis. Og þetta bara virðist vera mjög stór hluti fólk sem er komið með þetta viðhorf og forðast bara að fljúga og það er bara að gera allt annað frekar. Og það náttúrulega verður til þess að það verður minni nýting, það verður minni tíðni og þá bara versnar innan við sem að við erum að treysta á. Það er náttúrulega bara, það verður alltaf verra og verra eftir því sem að verður að málum staðið og færri fljúga. Og það var svona von okkar sem að virkilega reyndum að koma þessum flugbrúnni á loftbrúnni að þetta yrði til þess að það lækka flug það mikið að fólk fara að nýta sér þetta í miklu meiri mæli sem að yrði þá mögulega til þess að flugfélagi gæti raunverulega lækkað fargjöldin, fjölgað flugferðum og auki þannig þjónustuna, en það virðist ekki hafa gengið eftir. Einmitt, eins og þú lýsir þessu þá er kannski komin upp nánast einhver vítahringur og ég kannast alveg við það hjá öllum góðum vinum mínum út á landi að það er gremja gagnvart Icelandair og náttúrulega líka gagnvart íslensku stjórnvöldum í huga þínum og þeirra sem þú heyrist oftar í þá mætti skilgreina allavega ákveðin hluta af innanlandsfluginu sem
almanna samgöngur, ekki satt? Jú, það hefur bara verið svona, ég sé okkar barátta, það ég held að það sé dálítið stór hópur hér sem að bara að reyna að fá það almennilega í gegn að þetta sé skilgrein almenningssamgöngur, hluti af almenningssamgöngukerfinu og eigi bara hreinlega eða ætti að reyna að líta þetta bara sem landsbyggðarstrætó. Við búum ekki við strætósamgöngur hingað og sem eru líka að samanskapi alls ekki góðar, ekki hvorki tíðni eða verð. Þannig að það er alltaf, þetta er bara svona einhvern veginn allt hálf ónýtt, ekki alveg nógu gott. Og þegar að og nú fer ég aftur til 2016 þegar við stofnum nú þennan hóp á Facebook. Það er nú yfir ætla að sé ekki komið á 10.000 mann sem í honum og við byrjum svona að upphaflega hugmyndin var einfaldlega bara að reyna að beita Icelandair þrýstingi til þess að sjá tækifæri í því að lækka verð og auka þjónustu frekar heldur en öfugt. Og það var náttúrulega alltaf og er ennþá alltaf verið að tala þetta mun lagast með samkeppni. En einu dæmin samkeppni, það er náttúrulega engin dæmi síðan 2016. Þegar ég flytti austur 2005 þá var annað flugfélag og þá var ódýrt að fljúga á milli. En það var vissulega náttúrulega þegar það var verið að byggja bæði Kárahnjúkana og svo álverið á Reyðarfirði, þannig að það var náttúrulega allt annað landslag, það var mikið meira fólki sem að ferðaðist inn á milli held ég. En það var kannski svona, þegar við breyttum svona dálítið úr kurs, við héldum málþing á Egilsstöðum, það sem meðal annars kom nú framkvæmdastjóri innanlandsflugsins eða Flugfélags Íslands og þá hér. Og hann var að segja okkur frá þessu öllu saman að þá er forstjóri Alcoa sem að, nú er það stólið mig hvað hún heitir, en hún var finnsk og hún náttúrulega byrjaði á því að niðurgreiða allt flug fyrir starfsfólk Alcoa. Og sagði að þetta væri bara nauðsynlegt fyrir Alcoa til þess að ná í hæft starfsfólk. Og það var svona kviknaði alltaf á perun okkur sem stóðum að hópnum og hugsaðu bara, við ef að lang stærsti vinnustaður Austurlands sér ekki fært annað en að niðurgreiða flug til þess eins að viðhalda og halda í starfsfólk. Af hverju óskóðum ætti það ekki að gilda Austurland allt. Einmitt. Og þá eiginlega fórum við svona aðeins að horfa á þetta svona aðeins víðar, segja bara að við þurfum að líta á þetta einhvern veginn öðrum augum og hún einmitt sagði alltaf að Austurland er ekkert langt í burtu frá Reykjavík. Það er ekki 8 eða 10 klukkutíma ferð, það er bara 45 mínútur. En farartálminn er verði, ekki vegalinn. Og þá svona fórum við að leita leiða fórum við að leita að fleiri leiðum til þess að virka innanlandsflug öðrum hætti. Og ég held að það hefur verið Jón Árný, sem að þá var framkvæmdastjóri Austurbrúar, sem að fann skoskuleiðina og þar væri bara fullmótað dæmi hvernig það væri hægt að gera þetta á Íslandi. Lækka fargjöldin með niðurgreiðslu til íbúa en ekki til allra, af því að það var mikið talað að þetta yrði að vera móta aukinni ferðaþjónustu og fleira. Og þannig komst nú eiginlega sá bolti af stað og við vorum náttúrulega gríðarlega þakklátt þegar það gekk eftir 2020 eða 2021 þegar loftbrúin sett á og þessi niðurgreiðsla var gerð fyrir okkur. En við sjáum bara leið þetta fer af stað að hættunar sem að voru allar skráðar. Ég á þetta alltaf mann skrifa bara í hópnum, þetta er bara í skjölum í hópnum. Við vöruðum við þessari hættu að flugfélög myndu bara hætta og meðal annars vegna þess að það var varað við þessu í skoska módelinu sem að við vísum til. Já. Hvert er svívirðilegasta dæmið verð á einni flugferð milli Egilsstaða og Akureyrar sem þú þekkir? Ég held að önnur leiðin sé komin upp undir 70.000 krónur sem sagt í allra dýrasta. En það er náttúrulega engin verðskrá, þetta er bara fljótandi markaðsverð, þetta er ekki, og þegar þú ert að leita eitthvað fram í tíman þá er þetta allt saman hóflegt í samanburði. En ég sem markaðsmaður veit náttúrulega líka hvernig verðlagning er sett. Það er verið að setja akkeri, það er verið að venja fólk að hátt verð og svo kaupir það alltaf allt á afslætti og þá líður mann eins og maður sé að græða eitthvað á því. Þetta eru allt á há verð. Ef þú ert að hugsa þetta sem þjónustu, fyrir, og það er einmitt eitt af þessu sem er alltaf erfitt að útskýra, sérstaklega fyrir fólki
bara annar staðar af á landinu eða skulum við segja á höfuðborgarsvæðinu. Þegar við erum að nota innanlandsflugi þá það ekki vegna þess að okkur langar til Reykjavík. Það ekki vegna þess að við erum að velta fyrir okkur að fara í frí í sólina eða skreppa í kringlum. Við erum oftar en ekki að sinna bara nauðsynlegum erindagjörðum sem til dæmis vegna þess að þjónustan sem að ríkið veitir, hún ekki til staðar í þessum landshluta. Og það verður til þess að við þurfum að fara til Reykjavík. Og síðan það náttúrulega bara þannig að það veit allir sem að búa til landi. Það nú fyrir utan þéttbýli. Þú skipuleggur alla hluti. Þú notar bæjarferðina til þess að þú bara fylgtu í eyðurnar. Þú safnar svona erindum og Janne Sigursson sem að forstjóri Alcoa fyrsti. Hún hefði sagði bara mikilvægi fjölskyldunar. Þetta snerist ekki það að fá fólk til Reyðarfjarðar. Þetta snerist að fá fólk frá fjölskyldum og viðhalda tengslu. Og nú til dæmis bara einn nýlegu póstur inn á hópnum, Facebook-hópnum varðandi fólk sem að fjölskyldi sem býr á einhverjum staðnum á landinu og barnið þarf að vera mánuð eða viku eða hvernig sem að það að þegar þú þarft að fljúga með barnið á milli þá segjum 12 sinnum á ári og þú hefur loftbrúna í 3 ferðir og síðan eru bara allir hinar ferðirnar á fullu verði. Það bara dýrt fyrir viðkomandi fjölskyldu. 70.000 fyrir 40-45 mínútna flug og í sumum tilvikum ódýrara að fljúga til Englands, millilenda þar og fara þannig til Reykjavíkur heldur en að fara beint. Þetta náttúrulega svo sturlað að það hálfa væri nóg. Hvernig gengur að ná athygli forráðamanna Icelandair og stjórnmálafólks að þetta sé óboðlegt ástand eins og þið sjáið það? Já, það bara gengur ekki neitt. Við náttúrulega erum ekki skipulagðir þrýstuhópur, við erum ekki lobbyistar sem erum að reyna að ná í þetta fólk svona reglulega, en það var reyndar það kom dálítið skipulag á þetta þegar við svona eigðum þessa lausn með loftbrúna og ég náði til dæmis bæði fundi með honum Sigurði Inga og svo var nú hann Njáll Trausti Friðbjörnsson, alþingismaður, hann hefur náttúrulega talað mikið þessu mál og barist fyrir þessu líka. Ég var einmitt formaður hóps sem var settur þessa tillögu. Þannig að þetta er alveg til og framsóknarkonan á Norðurlandi hún var alveg stólið á mér. Ingibjörg Ísaksen mögulega. Akkurat hún. Að hún hefur látið þessi mál sem varða og það er náttúrulega bara, við þökkum allir á athygli að þetta eigi vonandi og við höfum verið að svona benda á það sem að þarf að koma svona í næsta fasa til dæmis að eins og þetta með íþróttaiðkun barna bara að fá hana alla inn í eitthvað svona afsláttafyrirkomulag. Það er alveg óheyrlegur kostnaður sem að fylgir íþróttaiðkun barna þegar alla keppni þarf að sækja til Reykjavíkur á suðvesturhornið. Það var svona eitt lítið dæmi, ég á 9 ára dóttur sem í 5 leiknum og það eru 3 ferðir á ári sem að við rauninni foreldrarnir skrifum upp á að fara með henni. Þannig að bara margfald tvöfalt flugferð og hugsanlega ná í bíl og gistingu og allt þetta sem að fylgir. Þetta er náttúrulega bara, þetta skiptir 100.000 á ári fyrir ofan á náttúrulega æfingagjöld og allt annað sem að fylgir. Þetta er mjög stórt hagsmunamál. Og svo langt mér líka bara að benda á því, ég aðeins skrifaði það, við eigum alveg frábært svona fordæmi hjá Vestmannaeyingum. Þeir reka, ég held að Herjólfur sé í eigu ríkisins, en nei, ég nú ætlum að vera óöruggur, ég segi nú örgulega rétt frá, en allavega þá var að Herjólfur er rekinn, þannig að það eru 7 ferðir daglega í Landeyjahöfn og
fargjaldið, ef ég mann rétt, 2.400 krónur fyrir mannin og 3.600 fyrir bílinn. Þannig að þú veist, þetta bara svona eðlilegar samgöngur fyrir Vestmannaeyinga. Þeirra vísum geta ekki flogið, eða mjög lítið. Það bara tekst ekki að halda upp í flugi, líklega vegna þess að það svo margfalt dýrar heldur en þessa. Og þegar aðgengi þetta gott, þá er þetta náttúrulega, þú veist, þá er þetta náttúrulega ekki val í rauninni. Nei. En eitthvað svona, og ef ég náði ykkur tali, ég talaði til dæmis við þjónustustjóra Íslandi einu sinni, varðandi aðgengi að flugi. Og ég var að leggja áherslu á það, mér finnst svo skrítið hvað þetta, fyrsta lagi þá er náttúrulega þetta markaðsvirði á fargjöldum. Það er náttúrulega bara, það brá ekki við í almenningssamgöngum. Það þarf að vera hægt að ganga að einhverju einu verði alltaf og sæmilegri tíðni, bara alveg eins og krafan varðandi strætó. Hvað þetta svo almenna verð náttúrulega það sem verður náttúrulega stóra bitbeinið. En ég held að það séu langflestir og við höfum gert nokkrar kannanir í hópnum meðal allra þessara 1000 einstaklinga sem þar eru. Að það, allavega upplifunin svo að stór meirihluti vilji frekar hafa eitthvað eitt fast verð sem þá sæmilega lágt heldur en að vera hringla svona með þetta. Já. Og samtal mitt aftur við þennan þjónustustjóra líka réðist að þessu að gera aðgengið einfaldara, alveg eins og þegar við göngum upp í strætó. Þessi bara greitt með appi, við greiðum bara þegar við komum og svo bara, og ég meina saman með Herjólf, en ef Iceland og ég meina í flugi almennt, það getur verið að það séu einhverja reglur sem að þurfum alltaf eitthvað að gera við, en að maður þurfi að gefa ákvaða með löngum fyrirvara, jafnvel, þú veist, vikna fyrirvara, það maður ætlar að taka með þessir þungan farangur, hversu margar töskur, og síðan það maður að fylla út náttúrulega nafn og kennitöluna og allt þetta sem að fylgir, alveg eins og maður sé að ferðast til Alibaba að þetta er bara svo skrítið fyrirkomulag fyrir eins og þú segir 45 mínútna hopp á milli tveggja staða innanlands. Já. En svona rétt í lokin ef við víkjum aftur að upphafinu og þessari gremju með bílastæðin, þennan auka kostnað sem við ræddum, þar við Isavia að etja frekar en Icelandair XZ. Jú, og svona, já, það náttúrulega bara, það annað, það ekki einhver fyrirtæki, eða það svona opinbert einhverfélag að ræða. Já. Og síðan náttúrulega erum við að, hneykslunum dálítið þessi. Það ekki hægt að malbika og gera góð bílastæði nema að byrja að rukka fyrir. Ég veit ekki til þess og ég hef aldrei nokkuð tímann heyrt nokkuð mann biðja malbikuð eða upplýst bílastæði. Þannig að þú veist, aðgerðin virðist hafa verið, þú veist, til þess að því einhverjum fannst að það ætti að gera það, eða þá að, og ég reyndar held að það sé raunin, það bara allt og mikið af bílum lagt þarna til sem eru látnir bara vera og enginn hefur afskipti af. Persónulega held ég að það sé fleiri leiðir og aðrar og einfaldari til þess að losna við bíla að bílastæði heldur en að rukka alla fyrir það og gera það alla brjálað út í þetta. En það er kannski önnur það. En svo það hitt að því að Isavia innanlandsflugvellir ekki Isavia Keflavík eða Isavia eitthvað annað, að þá ekki hægt að gera þetta öðruvísi og hjá okkur að þá held ég 2 ár síðan að flugbrautin var malbikuð hér og ég man ekki hvort hún kostaði 1,5 milljarð svo malbikun og maður hugsaði bara af hverju malbikuð ekki bílastæðin í leiðinni fyrir kannski 1/10 eða 1/50 eða 20 eða hvað það Þannig að maður svona bara skilur ekki þessa ákvörðunartöku og hún algjörlega líka gerð bara án þess að, þú veist, eins og ég, það eru allir brjálæðir og fólk rosalega ósátt með og ég bara af hverju að taka svona ákvörðunni algjörlega í svona, hvað maður segja, gegn vilja fólks og í ósátt. Unnar Erlingsson, stundum þarf reiða fólkið að fá að tala og það margt sem bendir til þess að það sé ekki verið að standa að málum sem skyldi. Ég mun halda áfram að reyna að fá forsvarsmenn Icelandair og annara sem við að eiga til þess að koma hér og ræða málin, en einhverju hluta vegna hefur þetta fólk verið frekar tregt til þess að svara fyrir þessi mál. En Unnar, við þökkum þér
kærlega fyrir spjallið og biðjum fyrir bestu kveðjur austur á land. Jæra þakkir, gangi ykkur vel. Og við höfum ekki sagt skilið við samgöngur. Við ætlum næst að fara úr háloftunum og niður á jörð, öllu heldur hingað í bílakraðakið á höfuðborgarsvæðinu. Ekki fara langt. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við höfum síðustu vikur búið til nokkra þætti almenningssamgöngur hér á höfuðborgarsvæðinu og í rauninni það kaos sem í umferðinni, það allt of mikil bílaumferð. Bílum fjölgar dag frá degi á þess að það séu nokkrar lausnir til þess að greiða götu allra þessara bíla. Það stutt síðan ég ræddi við 4 Íslendinga sem að fara hjólandi eða gangandi til vinnu á hverjum degi og reyna að sinna öllum sínum erindum án þess að nota einkabílinn. Og í dag ætla ég að ræða við konu sem fer allra sinna ferða í strætó. Vertu velkomin, Una Margrét Jónsdóttir, dagskrárgerðarmaður á Rás 1, Ríkisútvarpinu. Þakka þér fyrir. Það kannski ekki rétt ég fari allra minna ferða í strætó, ég tek stökkur sinnum leigubíl. Já. Og gengum með það náttúrulega líka. Einmitt, en einkabíl notar þau semst aldrei. Nei, ég á ekki bíl, við erum ekki bíl við hjónin. Einmitt. Sko, þú sagði mér hérna fyrir þáttinn að það var meira þess að þannig að það var ekki einkabíl á hvað heimili foreldra þennan. Nei, þau áttu ekki bíl. Veistu hvað skýrði það svona einhverjum? Já, þau voru félitlir listamenn. Já. Faðir minn var rithöfundur og móðir mín myndlistakona og tekjur voru stundum ótryggar og þeim fannst bara betra að spara með því að vera ekki að reka bíl því það náttúrulega mjög dýrt og hvorugt þeirra hafði bílpróf. Já. Faðir minn hafði reynda lært á bíl en ég var alveg undrandi þegar ég komst að því. Já. Hverju voru foreldrar þínir? Já, faðir minn var Jón Óskar rithöfundur og móðir mín Kristín Jónsdóttir frá Munkaþverá, listakona. Já, já. Og hann dáinn en hún enn á lífi. Einmitt. Og þú áttir sjálf eftir að rata braut listana, ekki satt að einhverju liti? Jú, ég var í söngskólanum í nokkur ár og svo fekk ég vinnu hjá Ríkisútvarpinu árið 1990 á tónlistardeild sem dagskrárgerðarmaður. Já. Og hef með svona smá hlýi unnið þar síðan. Já, og mér fannst ég þekkja þig þegar við hittumst áðan þóttu við varum að hittast í fyrsta skipti af því að maður náttúrulega kannar svo vel við röddina þína. Þú sinnir helst klassískri tónlistir, ekki? Jú. Já, einmitt. Þú heyrði kannski inngangnum hjá mér að ég nefndi það að ástandi verður náttúrulega alltaf verra og verra hér á götum höfuðborgarsvæðisins. Er það eins með strætó? Á strætó orðið erfiðara með að komast sinna ferða líkt og einkabílinn og... Það getur komið fyrir, já, og ég lenti nú í nokkru sem ég skrifaði á fésbókarsíðuna mína og sagði fari mínar ekki sléttar því þá lenti ég nefnilega líka í því að vagnstjórinn var leiðinlegur og óleiðilegur og líka slæmt skipulag hjá strætó. Já. Og því ég tók strætó frá þeirri stöð sem nú næst Hlemmi og ætlaði svo að fara úr hjá Ráðhúsinu. Já. En í staðinn fyrir að beygja inn í Vonarstræti og stoppa hjá Ráðhúsinu þá hélt vagnin bara áfram eftir Fríkirkjuvegi. Og ég sá þegar hann fór fram hjá Vonarstræti að það voru framkvæmdir þar en það var maður hafði ekkert verið varað við því meira að segja koma upp á skjá í vagninum að næsta stopp væri Ráðhúsið. Og það hefði ekki verið hengt neinn spjöld þetta sem hefði náttúrulega átt að gera og var ekki einu sinni, ég sá það eftir að var ekki einu sinni viðvörun inn á vefsíðu strætó og svo ég talaði við vagnstjórann
kvarta yfir þessu. Hann var útlendur og var bara hálf önugur, sko. Þeir eru misjafnir, verður að segja. Það er náttúrulega mjög margir vakstjórar útlendir núna og getur verið óþægilegt þegar þeir skilji ekki til þess að veita manni upplýsingar. En sumir eru hjálphúsir og gera sitt besta, en svo eru sumir því miður sem að eru bara óliðlegir, og þessi var það. Hann var bara önugur, sagði eitthvað don't ask me eða eitthvað svo leiðis. Og við vorum komin á Tjarnabrúna og þá var svo mikil umferð að hann rétt mjakaðist áfram á Skothúsvegi, og ég spurði hann hvort hann gæti þá ekki bara hleypt mér út núna. Þá hefði ekki þurft að ganga nema 5 mínútur. Nei, það kom ekki til greina. Og svo heldur hann áfram og stoppar ekki fyrir á Grandavegi. Og þaðan er 20 mínútna gangur náttúrulega í Vonarstræti. Og ég var hálf hrellt yfir þessu því að ég hafði þjáðst af gigt. Og ákvað að ég skildi bara vera kyrr í vagnum, fara hringinn sem hann fer upp á Seltjarnarnes. En þar gleymdi ég að hugsa fyrir því að þetta var einmitt á mesta umferðartíma, tímanum þegar allir eru að koma úr vinnu. Og ég var 45 mínútur í vagninum, þennan hring sem á að taka miklu minni tíma, hann bara rétt mjakaðist áfram. Og svo var svo heitt í honum líka, ég ætla að opna glugga, en þá stóð bara við handfangið inn í emergency press, þannig bara í neyðartilveiki íti á þennan takka, og þetta var nú ekki neyðartilveik, svo ég kunni þá ekki við að eiga meira við gluggan. Og það líka, svo voru 2 litlar telpur sem að spurðu vakstjóran, hann var orðið svo afskaplega heitt, hvort ekki verið að hætta sér til loftkælingu á, en hann sagði bara sit down. Og ég var nú svo reið að ég kvartaði undan þessu við strætó og þeir báðu mig afsökunar, og ég vona að þeir hafi gert eitthvað í þessum málum, því að það er greinilegt að líka sumum af vakstjórunum er ekki sagt hvernig þeir eigi að koma fram við farþega. Því miður sumir láta bara eins og farþegar séu óvinir þeirra. Og verða önugir ef maður spyr þá eitthvað, og til dæmis náttúrulega auðvitað eiga stundum erfitt með að skilja, en þeir gætu verið til dæmis með blað þá með stoppistöðunum til þess að sýna manni hvert þeir séu að fara ef þeir eiga erfitt með það öðruvísi. Mér bara finnst því miður að í sumum tilfellum séu þeir alls ekki nógu vel undirbúnir, og svo náttúrulega eins og menn eru misjafnir, þá eru þeir auðvitað misjafnir, en það náttúrulega myndi lagast ef þeim væri kennt starfið betur. Já, og þetta held ég að skipti máli hvað var þar viðhorf okkar til dæmis til borgarlínu framtíðarinnar. Það skipti vissulega miklu máli. Er það ekki? Já. Og manni dettur í hug, nú ber þess að geta að ég veit ekkert þessi mál, ég nálgast þau bara sem dagskrárgerðarmaður sem er að reyna að fá upplýsingar, en mig grunar að ein ástæða þess að það er skortur á skilningi og kannski skortur á leiðbeiningum til vakstjóra sem nú eru í ríkari mæli erlendir. Mig grunar að ástæðan sé svo að það fáist ekki Íslendingar í þessi störf. Já, það virðist vera. Það eiginlega hlýtur að vera þannig. Og þetta hlýtur náttúrulega að vera dálítið erfitt. Íslendingar flestir þekkja þó eitthvað borgina, en þarna ef þetta eru menn sem ekki hafa verið hér lengi, þá náttúrulega bætist það við það að læra nýtt starf, að þeir eru í borg sem þeir kannski þekki ekki svo vel. Já, og sko það er svolítið erfitt kannski að selja höfuðborgarbúum trúverðuleika borgarlínunar ef bara broti af þeim almenningssamgöngum sem nú eru í virkni er sinnt svo vel mætti vera. En sko af því að þú hefur aldrei átt bíl og aldrei ferðast á bíl og hefur þá í rauninni notað almenningssamgöngur allar götur,
hér á höfuðborgarsvæðinu, það ekki rétt skilja? Jú, frá því ég var 3 ára. Frá því ég var 3 ára. Hvenær, sko, það gott að hafa þig hér sem viðmælanda vegna þess að þú getur þá borið saman tíman að tvenna. Hvenær fannst þér eins og að svona, það færi kannski að síga örlítið á ógæfu hliðina í þessari þjónustu? Já, það er náttúrulega, það er kannski svolítið snúið að tala um það. Sko, það hefur verið, sko, vagnar voru á kortersfresti nema helgar, þá voru þeir á hálftímafresti. Svo það einhver tíman upp úr 1990, ég man nú ekki nákvæmlega hvenær, að þá færa þeir að hafa vagna bara á 20 mínútna fresti helgar. Nei, helgar, hvað örugglega? Á sumrin, ætlaði ég að segja. Sumrin? Já. Og mér fannst þetta þó nokkuð óþægilegt og svo þetta svona eitthvað 2 sumur. Ég man ég hugsaði, þegar var haustun nálgaðist, þá lagast þetta. Þá náttúrulega ákvaðu þeir að hafa þetta framvegis bara hafa vagnarna framvegis á 20 mínútna fresti, svo að lagaðist ekki. Og svo nokkur eftir það voru þeir bara á hálftímafresti og þá fannst manni að það hefði bara verið nokkuð gott að þeir voru á 20 mínútna fresti. En eitt hins vegar gerðist svipaleyti og þessi afturför varð. Það varð eitt reyndar sem var framför, að grænakortið kom, sem gerði strætóferðir miklu þægilegri og ódýrar fyrir þá sem þurfa að nota það mikið, sem sé kort þar sem að maður, bara mánaðarkort, þar sem maður getur nota strætó eins mikið og maður vill. Og þannig að það stundum sko bæði framför og afturför. Og svo sem betur fer, svo hefur vögnum farið fram hvað þetta varðar, að auðvitað var fólk mjög óanægt með þetta að hafa vagnana á hálftímafresti, svo að það var sem betur fer. Núna eru þeir á kortersfresti að minnsta kosti margir á álagstímum. Svo það munar mikið það. Og ég er alls ekki að segja að það sé allt ómögulegt hjá strætó, alls ekki, en það svona eru ýmsir gallar sem þyrfti að sinna. Nú auðvitað í sambandi við þetta, þó ég lendi svona illa í umferð daginn, þá getur strætó vissulega stundum komist hraðar áfram en einkabílar, því að stundum geta farið ákveðnar akreinar sem eru bara fyrir leigubíla og strætó. Og það náttúrulega getur flýtt fyrir. Já, og þannig borgarlínan hugsuð sem forgangsreinar. En sko, það mikið deilt það líka, sko, þetta heitt mál, en þetta eru svo miklir peningar undir. Þetta er svo kostnaðar samar framkvæmdir eða breytingar sem að virðast ætla að verða veruleika. Og menn að spyrja sig hvað fáum við fyrir allt þetta fáum við raunverulegar umbætur. Eitt af því sem tekst á það hverjir það eru í raun sem nota strætó eða munu nota strætó í framtíðinni. Við getum kannski ekki svarað því en þú getur sagt okkur hverjir það eru sem nota strætó í dag, því að þú hefur svo mikla þekkingu á því að fylgjast með fólkinu í vagninum. Hverjir nota strætó í dag? Hvaða fólk ég sé að það eru mikið útlendingar sem hafa flust hingað til landsins. Ég heyri það náttúrulega á talera og það náttúrulega sýnir tvennt, sko, að margir útlendingar sem flytja hingað eru í láglaunastöðum og nota þess vegna þessa ódýru samgönguleið og líka að útlendingar kannski leggja ekki eins mikið upp úr því að eiga bíl og Íslendingar. Og svo það gamalt fólk og unglingar dálítið og börn og svo bara náttúrulega einn svona eins og ég sem fellur ekki undir neina af þessum skilgreiningum, en þetta eru svona þeir hópar sem ég finnst algengast að sjá í strætisvögnum. Já, og það sem ég heyri þá, eða það sem dettur hafi breyst síðan ég byrjaði að nota strætó ég ólst nú upp fyrir norðan, flutti til höfuðborgarsvæðisins 1986 og þurfti að taka strætó frá Kópavogi í Háskóla Íslands, og þá finnst mér í endurminningunni að ungt fólk og mjög mikið stúdentar hafi verið
langstærsti hópurinn. Það ekki lengur þannig? Já, jú, ég sé vissulega, jú, það er dálítið af ungu fólki. Já. En hvort það stærsti hópurinn, sko ég nú kannski ekki alltaf flestir mæta nú í skóla held ég 8:00. Já. Og ég nú kannski aðeins seinna ofta á morgnana. Svo að ég nú kannski ekki endilega á þeim tímum sem mest af þeim. Nei. En það hefur stundum verið ég hef kannski ekki séð það svo mikið nýlega, en stundum hefur til dæmis vagnin alveg fylgst þegar stoppað hefur verið hjá MH og svoleiðis. Já. Og það eru yfirleitt alltaf einhverjir unglingar í vagnum. Já, en þessi svokölluðu jakkalakkar og drakta fólkið, menn með bindi og sem gegna miklum ábyrgðarstöðum í samfélaginu og konur í fínum dröktum. Eru þær sjaldgæfar? Já, maður sér kannski ekki oft fólk í strætó sem þannig búið. Það kannski, og kannski einhver eins og ég til dæmis sem oftast tek strætó, ef ég að fara eitthvað fínna í sparifötunum, þá tek ég oft leigubíl. Já, einmitt. Ert þú trúuð á þá hugmynd að með aukinni tíðni ferða og að við eigum öll auðveldara með að komast hér með almenningssamgöngum, að þá myndi snarbreytast þessi kúnnahópur í almenningssamgöngum, að strætó myndi fyllast af alls konar fólki frekar en að vera að það sé svona mest ákveðnir hópar eins og þú nefnir hér? Já, það getur verið. Ég vona að það myndi vera. Það náttúrulega líka eitt sem þarf að sigrast á, þetta viðhorfa allir verði að eiga bíl. Og margir eru orðnir bara svo vanir því að eiga bíl að þeim finnst það hræðileg tilhugsun að eiga hann ekki. Okkur hjónunum finnst að vera frelsi að eiga ekki bíl. Við þurfum ekki, það er náttúrulega ekki þessi dýrir ekstra kostnaður, við þurfum ekki að hugsa viðhald á bílnum og svoleiðis. Og ekki það á veturna að skafan eða komast úr snjóskafli, en auðvitað gæti einhver sagt á móti að í staðin þarf maður að bíða eftir strætisvagni eða ganga í kuldanum. En ég hef náttúrulega alltaf vanist þessu svo að mér finnst þetta þægilegu lífstíl. En það getur auðvitað verið erfiðara fyrir þá sem ekki eru vanir þessu að venja sig á þetta. Hefur þér á einhverjum tímapunkti fundist eins og það væri litið niður á þig fyrir að vera strætófarþegi? Ekki mig sérstaklega, en það sló mig dálítið illa, það nú dálítið síðan, en þá var einhver netmiðil sem hét Vef Þjóðviljinn og voru einhver ungir hægri menn og ég var stundum að skoða svona hvað væri á þessari síðu, að kynna mér málflutning þeirra, og mér var nokkuð athyglisvert hvað þeir hötuðust út í strætó og almenningssamgöngur. Og það var eins og þeim fyndist að almenningur sem ætti ekki peninga, hann væri ekki góður til að ganga bara. Og fólk sem ætti ekki bíl skipti engu máli. Það var satt að segja, það viðhorf sem mér fannst lýsa af þessu. Ég veit ekki, nú dálítið síðan þetta var, svona 10-15 ár. Ég veit ekki hvort þessi miðill ennþá eða hvort hann hefur eitthvað breyst. Rétt leysi hinna efnaminni að Já, mér fannst viðhorfið vera þannig. Það var undarlegt þetta, þeir voru sífellt að ilskast út í strætó og ég hugsaði, hvað vilja þeir eiginlega? Eiga þá bara allir að ganga og að leggja strætisvagnar niður? Og þeir sem ekki hafa efni á að eiga bíl skipta þeir þá engu máli. En kannski hafa þeir bara ekki trúaði að til væri fólk sem ætti ekki bíl. Nei, kannski ekki. En mín svona persónulega tilfinning og upplifun í seinni tíð er að það þyki, sem að slettin og svona unglingamáli kúlara
frá degi til dags að taka strætó, ekki síst ef þú ert fullorðin manneskja, að þú hjólir, að þú gangir, að þú skokkir, að semst að nota almenningssamgöngur og nota umhverfisvænan ferðamáta. Mér sýnir sem það sé mikil stemning fyrir því. Það farið að þykja ansi flott núna, ekki síst bara út frá náttúrulega loftslags vandamálum. Já, það er náttúrulega margt ungt fólk hugsar mikið þessar loftslagsbreytingar sem eiga náttúrulega fyrst og fremst eftir að bitna á ungu kynslóðinni. Það er nefnilega málið. Og mér finnst það mjög gott og mjög ánægjulegt að ungt fólk skuli hugsa út í þessi mál og við ættum bara að hlusta á unga fólkið sem að varar við því sem getur gerst ef við gerum ekki neitt. En það er stundum sagt að það sé erfitt að fá Íslendinga til að breyta hegðun sinni með einhverjum óljósum ávinningi til framtíðar sem að við getum ekki sett einhvern veginn strax í næstisboxið okkar. En það sem farið að býta okkur núna, okkur sem erum á einkabílnum, að við sitjum alltaf lengur og lengur föst. Jú, svo það. Í umferðarhnútum. Já, það er sagt. Og það eiginlega fátt sem að veldur eins miklu stressi hjá manni eins og að vera fastur í bíl, geta sig hvergi hrært, vera orðin á seinn, á fund eða í vinnu, vitandi það, ef þú værir gangandi eða hjólandi, þá væri ekkert mál að komast á leiðarenda vegna þess að ég sé ekki betur en að oftar skapist úr stað að þú sett bara beinlínis að spara þér tíma með því að nota til dæmis reiðhjól eða jafnvel í einhverjum tilvikum strætó miðað við það að vera föst í þínum eigin bíl. Hvað sýnist þér þetta? Jú, það er áræðilega rétt hjá þér. Nú náttúrulega þekki ég ekki svo mikið þessa tilfinningu sem þú lýsir. Nei, þú þekkir ekki þennan heim að vera í eigin bíl og vera Nei. En ég held að þetta sé rétt. Já, og þarna kann að vera svona eitthvað tækifæri til viðhorfsbreytingar og vitundarvakningar. En ég aðeins búin að minnast á borgarlínuna og hvert svona þú sem ert þaulvön í að nota strætó og þú sem ert notandi almenningssamgangna til margra áratuga, hvert þitt viðhorf til þess sem þú hefur kynnt þér og varðar borgarlínuna, þessar almenningssamgöngu framtíðarinnar á höfuðborgarsvæðinu? Ég hef ekki kynnt mér hugmyndur borgarlínu nema lítillega en mér sýnist að þetta sé sem sagt hugmynd betri og skjótvirkari almenningssamgöngur og ég er náttúrulega alltaf hlynnt þeim. Skipulagi treysti mér kannski ekki alveg til að dæma sko. Þar þurfa náttúrulega að koma þeir sem að þekkja sérlega vel til gatnamála og í umferðinni. Já, en mikil umræða þetta svona í þínum vina og kunningjahópi að við þurfum róttækari lausnir hér á umferðavandanum á höfuðborgarsvæðinu en Ég hef nú ekki heyrt mikið talað það satt að segja. Nei. En það getur verið að það sé samt. Ég er stundum bara annars hugar. Já, þú ert bara í þínu. En þessi strætókúltúr, þú segir að þetta ekki lýsandi, þetta vandamál sem þú talar áðan, þessi saga af Nei, þetta ekki dæmigert, þetta slæmt dæmi en ýmislegt svona slæmt getur samt komið fyrir. Já, og hvernig stressstigið í strætó? Er það vaxandi eins og í umferð einkabílsins? Nei, ég held það nú ekki, en þarna í þessu tilfelli var maður náttúrulega orðin býsna taugaspenntur. En nei, ég hef ekki orðið vörfið það að fólk sé almennt stressað í strætó því að í rauninni mér finnst ég slaka mjög vel á í strætó. Ég veit að það tekur hálftíma að komast upp í útvarpshús með strætó. Svo ég bara halla mér aftur og slaka á. Já. En maður sefjar getur maður jafnvel blundað svolítið. Já. Og svo fylgist ég bara lauslega með sko á hvaða stoppistöðvar við erum komin og ég er ekki stressuð því ég veit þetta tekur hálftíma. Já. Þannig að það er engin ástæða að hugsa eitthvað af hverju flýtir vagnar sér ekki.
ég hef ekki lent í svona slæmri umferðartöf á þessari leið eins og ég talaði hana áðan, því það var náttúrulega dálítið sérstakt. Einmitt. Og sko af því að maður heyrir svo oft eins og í mínu fæi, ég hef nú verið fréttamaður lengst af, maður heyrir svo margar frávikasögur. Sko fólk sem að lendir sem að upplifir einhverja martröð í strætó og það líklega til þess að segja manni þessa sögu og stundum finnst manni eins og það sé allt fullt af einhverju hryllingi inn í strætókerfinu því að sennilega heyrir maður flestar sögurnar þetta heyrir maður mikið það sem er jólagi. Já. En þín reynsla er sem sagt svona kannski bara heilt yfir að langt flesta daga gangi allt sæmilega og finnst þér halda áætlun sinni þokkalega? Oftast finnst mér það sko, oftast koma þeir nokkurn veginn á réttum tíma eða nokkrum mínútur senna, en það samt vissulega kemur stundum fyrir að þeir kom ekki fyrir en 10 mínútum eftir þann tíma sem þeir eiga að koma og þá er maður orðið alltið óþolinmóður og það kemur líka fyrir að hreinlega fellur úr ferð sem er náttúrulega mjög óþægilegt. Já. Og ertu með appið, klappið eða hvað það kallast? Já, ég er með klappkort. Klappkort. Og það reyndar sko, maðurinn minn það með það í símanum, en hann verður stundum dálítið argur þegar vagnin að koma og hann fyrir að flýta sér að finna þetta í símanum og stundum það lengi að koma, svo ég held að sé í rauninni, mér finnst þægilega að hafa það á korti. Já, en upplýsingar þegar götur eru lokaðar og eitthvað breytist, hafa þær verið að berast sem skildi? Já, það var nú einmitt það sem ég myndist á áðan, sko. Það var nú dæmi það sem að alls ekki voru neinar upplýsingar og það er náttúrulega mjög slæmt, þannig að það er nokkuð sem þeir þurfa bara að gera betur í. Já, þannig að það er ekki alveg einstætt tilvik. Það er ekki alveg einstætt, nei, maður hefur orðið fyrir því að þeir fara aðra leið og maður hefur ekkert verið varað við því, ég hef bara ekki lent svona illa í því, þannig nema í þetta skipti. Það sem líka náttúrulega vakstjórum vildi ekki hleypa mér út. Akkurat. En mér heyrist á þér að ég geti dreigað þannig saman að heilt yfir þessi þjónustu innan strætó nokkuð góð. Já, hún er alveg sæmileg, við getum sagt það. Já. Og alveg nógu góð til þess að ég finnst þetta er ekki svo mörg erfið frávik að það raski mínu lífi, sko, þau heyra frekar til undantekninga. Þetta gengur alveg ágætlega þessar strætóferðir hjá mér. Já, og þú ert stoltur strætóferði, þú ert stolt yfir því að vera ekki að hafa neikvæð áhrif á framtíðina með því að nota jarðefnaeldsneyti, brenna því. Það er vissulega ánægilegt en ég vil samt taka fram að ég tek við leigubíl þegar ég er að flýta mér í vinnuna, tek ég leigubíl ef ég hef kannski orðið sein fyrir eða ef ég er orðið mjög þreytt eftir vinnudaginn. Þannig að ég tek alltaf einhver tíman sko leigubíl í hverju viku. Já, en einkabílslaus lífstíll á höfuðborgarsvæðinu, hann gengur upp. Fullkomlega og það er náttúrulega líka þetta sem hefur verið bent á þetta, ég tek stökkur sinnum leigubíl, en það er miklu ódýrara en að reka bíl. Vitaskuld. Þannig að fólk kannski sem að hugsa bílausan lífstíl sem algjöran hrylling, það gleymir þessum möguleika líka. Maður getur þannig að þegar það er óþægilegt ef að taka strætó, þá getur maður stökkur sinnum tekið leigubíl. Akkurat, mjög góð lokaorð. Kæra þakki fyrir komuna, Una Margrét Jónsdóttir. Þakkaði fyrir. Við þökkum ykkur hlustendum og áhorfendum kærlega áhorfið í kvöld og samveruna. Minnum á það að inn á samstöðin.is er hnappur sem kallast áskrift og þið ykkar sem ekki eru nú þegar í okkar stuðningsmanna eða áskrifendahópi mættuð endilega athuga það hvort þið eruð aflögufær, kostar aðeins 2.500 krónur að fylgjast með öllum okkar þáttum sem hér eru framleiddir frá móti kvölds 7 daga í viku, fjölskrúðug þjóðmála umræða. Það er ekki skylda að vera að greiða gjald til þess að fylgjast með okkur eins og sum ykkar vitið. En
þið getið haft töluvert mikið með það að segja hvort við höldum áfram að þrífast og hver góð dagskrárgerðin og þýðingamikil hún með því hvort við fáum ykkar stuðning fjárhagslega eða ekki. En þátturinn verður ekki lengri í kvöld, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.